Ua tufa la le tupetoa, ua ifo foi ti'a sa i Ulupaga, pei o upu i le togialuluga ma tautiaga tupu ma ee o le atunuu. Ua liligo le tai o Alo, ua papa'u le tai o Atu, ae lologo le tai o Tigilau. Ua malie toa, ua malo tau, e pei o le fetalaiga i le Tualatala, auā ua lologo le tuli i le tātā. Ua logo lena ia tea, logo foi lena ia ama. Ua matagi sauoo le alofa o le Tapaau i le lagi, e pei o lenei aso a o feagai ai auauna totofi a le Atua ma le mamalu o le atunuu ma le ifoga i le Atua, se i to mai uaga o faamanuiaga mai le lagi e limataitaiina ai le savaliga a Samoa i lenei vaiaso. Faamalo le fai o le faiva. O lea foi ua tatou toe feiloai i le tatou polokalame i le Aso Sa mulimuli o Iuni, aso 26 2022. Talofa, talofa, talofa lava. Maota Samoa, viiga o le Atua ma ana auaunaga masani, tuusao atu Bedwill Lisini, Ausetalia, vaalua ma le K4 94.3, 88.0. Le auaunaga o lo o tautuaina so tatou tofi o Samoa, 7 aso o le vaiaso, 24 itula. Te maimoa mai ai tala o mea tupu o le a tupu tautupu mai Samoa. A o viiga o le Atua Soifua e pei ona lagiina i le tele o aufaipese mai Samoa, Niu Sila ma Ausetalia. Faatalofa atu ai auauna tofi a le Atua i so o se fata tapuai. Lau Afioga Patele Makusi, Patele ma Patele le paia o le ituaiga sa uma lava. Faatalofa atu foi i le Afioga i le Tamaitai Sa, Sister Akenese Faleono, aemaise le maualuga o le Ekalesia Katoliko. Faafeagaiga o le Maota Samoa, viiga o le Atua, Susuga ia Reverend Esau Leaana ma le faletua ia Upulasi. Lau Afioga i le Sea o le Ekalesia Metotisi, lau Susuga i le Tausi Matagaluega a Livapulu, Reverend Fagu Toomalatai ma le Peresetene o le Auuso, Susuga i Tausi Matagaluega ma Faletua, aemaise le maualuga o le Ekalesia Metotisi. Le Susuga i le Toeaina, le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota ma le maualuga o le Ekalesia Metotisi Samoa, Samoa Soofaatasi, Reverend Faaumomo Poleka ma le faletua ia Natia. Faatalofa i toeaiina o le Ekalesia EFKS ma o latou faletua, susuga i faafeagaiga ma faletua aemaise le maualuga o le Ekalesia EFKS, susuga i faafeagaiga Reverend Tele ma le faletua ia Matauaina Talosaga. Malo le soifua manuia i auauna ma faletua o le Ekalesia AOG i le Itupalagi ma Samoa ma le maualuga o le Ekalesia AOG. Faatalofa atu i lau susuga Pastor Visita Falevai Amosa ma le faletua ia Vae. Faatalofa i le Ekalesia Aso Fitu i le Itupalagi ma Samoa. Malo soifua manuia Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae. Ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata Ai, Molimau a Ieova, Emanuelu, Ekalesia Soofaatasi, Kanana Fou, o a uma Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga a Samoa i le Atua, malo le soifua manuia. Faatalofa atu le agaga faaaloalo i a outou susuga. Faatalofa i le saofaiga a tama ma tina malolo manumalo, Reverend Tavita Roma ma le faletua ia Tailua Roma, Reverend Savaiiloto ma le faletua ia Beryl Seloto, Pastor Papalii Namulauulu Samaoso, tina malolo manumalo ia Pevita Otua, maua i se aso Faumui, logotaeao Mulipola, Faleomanu Savainaea. Faatalofa i le aosinasina o le atunuu. Malo lava le soifua manuia, malo foi le onosai i le tiga o le soifua matua o lo o i ai outou. Ia, tatalo pea i le Atua maua le fiafia ia te outou matua matutua. Faatalofa i e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, taotaomia pea i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga, talo ma le faatauanau pea i le Atua, auauai mai le malosi ia te outou. Avea foi musika o lenei alaleo se faafiafia loto mo outou uma, aveese ai nisi tiga o le tino. Faatalofa i so tatou atunuu faapelepele o Samoa, o lo o i ai aiga uo ma e masani, lau Afioga i Le Ao Mamalu o si o tatou Malo, lau Afioga Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma lau Masiofo. Faatalofa i le paia o Aiga ma Tama o Tama ma Aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Aemaise le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio o Faatui Tootoo o Faleula le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. Oe ma le Tulafono i lau Afioga le Sao le Otusuatele Tufele, pea foi ia le Susuga ia Sua Vivian Tufele, manuia foi ia asiasiga, aemaise foi o faigamalologa i Kalifonia i Amerika, maua pea e oulua le malosi ma le fiafia mai le Atua. Faatalofa i le agaga faaaloalo i le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua, aemaise le mamalu o tupu ma ee o le atunuu o e o lo o tautuaina lea Vaega Faaupufai. Faafetai foi i le HRPP supporter, lagolago malosi mai lenei polokalame. Vaega Faaupufai e le Tautua Samoa i lau Afioga Polofesa Dr. Afualo Luagalau Wood Salele, aemaise le tupu ma ee o le atunuu o lo o lagolagoina le Tautua Samoa. Lau maimoa mai i luga o upega tafailagi, faafetai foi le fiafia e avea lenei polokalame ma auata faasolo. Manuia le aumau i nei atunuu ona o sailiga manuia mo aiga. Afioga i le Usoalii ma lana tapuaiga, lau Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, aemaise foi le Peresetene o le Ekalesia Sacred Heart i Katoliko Samoa i Meandruet, Futialo Lutena ma le faletua ia Ana Rosa Faamusu Faliono, Tuimaseve Apulu Vaai Sola Talai Toleafoa, Tama Matua ia Manaia Aena Falefa Faleono, Fuimaono Aleti Faamausili ma le faletua, Kavotoa ma Lusia, Afamasaga Laufili Tafiga Sauvao ma le faletua ia Olaitai, Semi Masera Nantun, Vaitovi Filemoni, pea foi le tausi ia Pua. Agaga faaaloalo e faatalofa atu i lau Susuga Felise Senio Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo. Afioga Laufili Arona Faigafa ma le faletua ma le nofo a alo. Ia faamanuia foi le Atua i lenei aso paia o le Atua. Alofi Popao ma le faletua ia Viena, fetalaiga ia Seumanu Matamua Falia ma le tausi ia Yasinta Pelasio Ili Fasotau ma le faletua ia Matau. Saipele Kome Saipele ma le faletua ia Anofale Saipele, Alesio Mulipola, Alosi Kori Leota ma le faletua, Faaseu Kava Faaseu ma le faletua, Telesia Sekola Tika, Olomanu Usini ma le faletua, Miti Edwards, Ailini Tipa Ropeti, Neta Laufili, Viliamu Siliva ma le faletua ia Suega. Aolele Matapula Paepae Lelei a le Malietoa Tolu Esera ma pea foi le faletua ia Trish Muaulu Lelei Leota. Faletanoai Farani Swan ma le faletua ia Feao Taito Swan. Mati Malagaoma Faanaea Upu o le Vavau Aii ma le faletua ia Faamalu Aii. Faletua ia Sovale Faalavaau ma le nofo a alo. Maria Akiau, malo soifua manuia. Pea foi Faiupu Tuilaepa Faatili Matulino Siamoa, Fatialofa Povi, Fatialofa Seiuli, Faleula Fatialofa, malo soifua manuia. Poloma Branch, Asolupe Pesamino, Ulalia Niupulusu Leo, Sala Pesamino, Pule Lealofi, Fafagu Lealamisa, malo soifua manuia Fafagu. Foi Paula Pang, Solomona Solomona, Agaga faaaloalo, faatalofa foi i lau Susuga Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Moli, faafetai le agalelei mai i lenei polokalame. Le tama ia Sailivao ma le faletua ia Peresetene, Malama Leatigaga, Mateai Pualau Faavela, Malolagi Aiang Loau, Tuifaasisina Laulu nai le Vaotea Uepi, Tama Matua ia Pitone, Manualii Aso Fa, Vaifaiva Setefano, Tavo Rivo, Tavo Esekia, Taatiti Mokisiota, faapea foi Faivaaiga Leaana, Futi Ioane Mikaele, Palepa Mulipola, Lefauaitu Misa Nanai Mafoe, Silia Laei ma le faletua ia Lelovi, Papaliitele Tago Siliua Vaasila, pea foi Katerina ma le aiga alii, Auapa Aueti, ia, pea foi Tupuola Lafaele, ma Sieni Seloti Ese, Papa o Alii Paulo Ioane ma le faletua ia Kenese. Faatili Matulino Siamoa, pea foi ia Muafiti Ufiufi Finau, Rebecca Selave Taituuga ma Maria S. Julia Moli, faapea foi le afioga ia Manusina Bert Joseph, ia ma Tama Hamo, ia faamanuia le Atua, feagai ai ma na galuega faigata. RJS, Fono i Moana pe Sauma, pea foi Pina Tauiliili Sio, Asiata Gaia ma le Tausi, Lori ma le Aiga, Namulauulu Esera ma le Tausi, Selesa Iefata, pea foi le si ona alii ia Maalona, le uso ia Loreta Tuigamala ma le Aiga, Momoe Malo Tanielu Tito, pea foi le faletua ia Luatimu Tito. Le faagaloina le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, lau fetalaiga i le Falefitu, Lio Voli Tufuga ma le Tausi ia Natia, Liuliugata le Tofa i le Taulagi Ropeti Toleafoa ma le Tausi ia Lomiga, Fetalaiga ia Onofia Manaia Nauma ma le Afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo, Le Aulaveikali ma le Tausi ia Luafa, lau Susuga Falealii Anau Aiono, pea foi Asuelu ma le faletua ia Silia. Malo soifua manuia i lau Afioga i le Sao, Taumanupepe Sopo Tafeamalii Togatuki ma le faletua ia Peka Togatuki mafuta mai i Melepone. Ia o le tatou faatalofa lena i paaga uma a le Maota Samoa, viiga o le Atua, aemaise foi i luga o le api o foliga i le tusitusi mai ma luga o le YouTube i le paaga uma a le Maota Samoa, viiga o le Atua, agaga faaaloalo e faatalofa mo outou uma. Faatalofa foi ia te i latou o e o lo o fai pea lenei polokalame ma o latou fili ita mai fua ia matou nei e leai ni a matou agasala ia te outou. Faamanuia tele le Atua ia te outou. Aveese ia le loto ita, le loto eleelea, le loto palapala, mea uma faapena e le fiafia ai le Atua ia te outou ma matou uma. Ia, afai foi e o le fautuaga mo outou o lo o ita mai fua, ou ese ma le polokalame ma le matou polokalame, ma le leaga ai fua le matou polokalame, ma tou feita mai ai fua i le Afioga i le Tapaau Faasisina ma lou nei tagata, ma i matou uma o lo o talanoa i luga o lenei polokalame, ma saga faatele ai pea le tou agasala i luma o le Atua, ona o le tou ita fua i isi uso a tagata. Ia, po o le faasilasilaga na ma le faaaloalo, a iloa e ita, alu ese ma le live ma leaga o le live. A o le pese lea matou te faatalofa faaaloalo atu ai mo outou uma, aemaise foi i latou e le o taua suafa ae fiafia i lenei polokalame. Tatou faafeiloai i le viiga o le Atua, saunia le tatou inisinia. Ia. 26 minute ua tea ai nei le itula e 4 i Sini, Ausetalia. Viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese ola toe fuataina mai Samoa pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ou te iloa ai ua saoloto uma i latou uma o lo o pepese mai nei aufaipese, ia a o lea lava o lo o i ai pea o latou faamaumauga i luga o viiga o le Atua pei ona lagiina a o i ai i totonu o le ola toe fuataina. Ia, i le agaga faaaloalo, ne faatalofa atu ai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, ia a o le tama faasausau a le itumalo, lau Afioga o le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, ia a o le faauluuluga o le Aiga Malosi, lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia lau fetalaiga foi Tupailoa, ia a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko o Samoa i Rooty Hill, ia malo le soifua manuia i lenei itula o le afiafi Toleafoa. Malo foi soifua ma le lagi e mama, ae i lenei aso paia, o le te talitonu lava Ainuu, ia faatumulia i tatou le Agaga Paia o le Atua. Ioe. Aua e toatele lava i tatou, ou te iloa le 2/3 i tatou sa tatou faapena ona fale i totonu o le i totonu o le malumalu o le Atua i lenei aso. Ia o nisi foi sa tapuai lava ma matamata mai i TV. Le agaga maualuga lena e fiafia ai le loto pe a oo mai nei le Aso Sa, pei e tau le aso paia pei o le aso tele lena a. Ioe. E ui lava i aso uma lava e ono, ae pei o le aso ia na faapitoa lava e malolo ai. Lagona toatele le au malolo tatou te faasoa faatasi, faalogologo foi, po o le avatu mai i, lagona foi o lo o i ai le tatou atunuu aemaise le tapuaiga a Samoa. Tele lava ia ituaiga faasalalauga, ae pei e ese lava le faasalalauga o le Maota o Samoa Viiga le Atua, pei e agai lava ia tatou i Samoa. A, ia pei o le tulaga lena i nuu ou te fiafia ai foi. Lagona foi lou malosi i lenei taimi. A, lea faatoa maua mai nei le call mai a le afioga i le Atatano Tesa, o lo o ready mai le toeaina. Ia lelei Toleafoa. Malo lava le soifua ma le lagi e mama. Ia, e tau foi faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faafetai tele foi i le matou au tusitusi i luga o le api o foliga, faafeiloai faaaloalo mai le polokalame, faafetai foi mo a outou faamanuiaga, ia o la outou tapuaiga, ia e manuia ai foi faiva ma tiute o le Afioga i le Tapaau Faasisina, ia aemaise foi le lagolago a lou nei foi tagata faatauvaa. Ia, ae ua manatua lenei aso paia o le Atua Toleafoa, ia, o soifua foi so'u grandfather ia Nofoatolu, a Avii, e pese lava, pau lava lea o le pese o Aso Sa uma, le malologa e lelei, ua ko loa le pese lena a le toeaina, ia ka oso foi sue o le kaleo, le Aso Sa i lalo nei. Ae ta te le i o ai Samoa. Se faamatala le mea foi lea ua toe ata nei ua toe mafaufau. Ai, toe manatua foi nai tuaa. E taimi lea na e sola ai ma le Tusi Paia a le toeaina e te alu ai i totonu e alu atu lea i totonu o le isi ekalesia la e ae fiu le toeaina e sue lana Tusi Paia. O le a le sao lena mea? E, ua, o matou o le fanau toeaina, ia, o i ua malaga solo, pei la o lenei foi vaitaimi. Ia, e oo foi la i si ou tinā, e nofo mai si ou tinā i Salafai. Ia, ae na o si ona tuaa lava o ma au, sa i ai foi ma, e pei toatolu matou, toafa, ia taitasi lava, ia o isi faifeau, o atu isi i le aiga o latou taitoalua, ae nofo ai lava au ou te laitiiti. Ia, o si ou toeaina la o ia e lotu i le EFKS, EFKS maoioi, strong EFKS. Ia, a o matou aiga atoa, ae i ai la o au lotu pakipaki. Assembly, strong assembly, Assembly of God. Ia mataulia Toleafoa, ia, e leai se tinā na o grandfather nei, ia, o ke toaga la ke alu i le aoga sa. O le aoga, o le assembly lea na ou lelei ai lou faitau tusi, tulaga faapena. Ioe, aoao mai au faapena. Ia, fai mai loa lea, e i ai la le matou pese faapea, come to Sunday school, e tele, e tolu la fuaiupu, bring someone with you, aumai sau uo, ia, ma fai mai, bring the Bible too, e le faalavelave la, e leai se Bible. Kasi lava le Bible, na o le Bible a le toeaina. Fai mai loa lea o le folafolaga a le faletua, aua ne i toe bring your Bible, ona tuu lea i luga o le Bible, Ia vaai mai lava la le faletua, E le sau E le se paipo ngali kua i luga lima. Bring your Bible too. Ai loa le falekua, ia e sau ma mai lau Tusi Paia. Ua alu loa ma le Tusi Paia o lou toeaina. Ia taulia la, o le toeaina ia e alu lava ia le EFKS. Ia ua ta ia, bring your Bible. Tuu i luga, ua tuu limalua i luga le Bible. Bring your Bible. Ua vaai atu, ua iloa foi la tatou la e falo solo mai faapea le toeaina i fafo e sue lana Tusi Paia. I nofoa tonu lea. Ioe. O tilotilo atu loa si ou toeaina o pule lea i luga alu ave le Tusi Paia a le toeaina. Se, o ke musu e kau ia, ia. E le ni palau vale. A o upu malolosi e tautala i ai le toeaina. Igoa vai mai le toeaina bring your. Ai ke iloa la oe. Ma oo loa i le Aso Gafua. Alu loa le faletua faifeau faatau ma lou Tusi Paia. Oh, ioe. Auala le alii. Ioe. Ai mai loa le faletua. O le a le mea ua fia magalia lou toeaina aua o le alofagia ia o lou toeaina. Telefoa, ai fefefe uma fale apuga atoa lou toeaina. A o i se fale apuga faalogologo mai lau tala le fai atu. E lami uma fale apuga le toeaina. Ia, lelei. Ou te iloa la, leaga lea ua fesagai le avanoa i le sa ma le Taitai Sili. E faigata foi le tatou va tapue. Ae o le a alu se tatou pese. Manaia. Pese la lea, e momoli atu ai alofaaga i e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino. Faanaunau manu pea i le Atua, e auauai mai e le Atua le malosi ia te outou. Aemaise foi i latou uma o e o tinā ma tamā matutua o lo o tapuaia faiva o le Maota nei, pese lea mo outou. Ia a o lea o le a faasootai atu le tatou telefoni i le Afioga i le Taitai Sili, ia aua foi a tatou fesili e pei ona masani ai. Pese lea mo outou. Toe 24 minute ona ta lea o le itula e 5 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina i le aufaipese EFKS mai Apolima pei ona outou Apolima Uta pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Talu ai lea ua mafuta mai le Afioga i le Taitai Sili i luga o le tatou laina, i la Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi. Le agaga faaaloalo e faatalofa atu i lenei itula o le afiafi ia matou i Sini nei i Ausetalia, malo soifua manuia. O se agaga fiafia le talanoa atu pea e tusa ai ma la outou polokalame o faasalalauga. Tai. E lelei foi ia polokalame nei aumai tuusao ai ia fesili ia te au ma le matou vaega. Malie lava. Ia ma faamalamalama atu ai ona e o le tele a foi o faamatalaga olo atu solo. Olo atu i mo mea o tagata foi e le o malamalama i faiga faavae Malie lava. a le tatou Malo. E oo foi la i le toatele o Minisita o lo o i ai nei, e fou uma atu i totonu, e toatele foi o latou e le i galulue i totonu o le Malo. Moi lelei. E le o malamalama ai i faiga faavae o limataitaiina ai le tatou Malo amata mai lava i le taimi o Mataafa. Moi lelei. Ae se i tau mai ia i matou nei. O le tulaga la lena e taua ai tele tatou faatalanoaga o lo o fai nei ona o le tele ia o le mea lea e tupu nei o le taitai e le isi tauaso o le isi tauaso. Malie lava. O lea ou te talanoa atu i le 50 tausaga sa ou galue ai i totonu. Malie. O le Malo e amata mai i le Ofisa o le Tupe, le Ofisa o Matagaluega o Galuega, le Ofisa o Falemeli, le Ofisa o Economic Development, o le Public Works, Faasalalauga, o le Matagaluega o le Tupe, o le Matagaluega o le Atinae, e le Matagaluega o lo o gafa ma mea ia o mavaega. Moi la la ia o la ina ua ou avea ma Minisita, ia e tele Matagaluega sa ou Minisita ai, Falemeli o latou foi o lo o pulea le uafu. O le Matagaluega o Leoleo, Matagaluega o a foi o Turisi. Malie lava. O Matagaluega uma e sa ou galue ai ma ou i ai i totonu o faiga o tonu, faiga faavae. Sa matou faafeagai ma Palemia lenei o Mataafa, o Tupua Tamasese Lealofi Lefa, Tupua Tamasese Efi o Vaai, o le afioga ia Tofilau Eti Alesana. Seia oo mai lava la ia te au e ono ai le aofai o Palemia. E leai se Palemia ou te le i tautua ai. Malie lava. Ia, ma le anoano o mau Fofoga Fetalai sa tulai mai. Ia, e manatua la i galuega ia sa matou galulue ai. Ia ma valaau mai matou te o atu, a matou, avea matou public servants. Ia ma o atu matou talanoa i komiti. Malie. O le tele la lena o faiga faavae ia e le i malamalama i ai le Itu Agai, o i le Itu a le Malo. O lea e taumafai e tau faasaosao atu. Malie. Ia le anoano o mea ia o lea e taitai e isi tauaso, isi tauaso. Malie lava. Malie lava. O le tulaga la lena, lea foi e avatu ma le malamalama upu nei i le tulaga tuusao, ina ia malamalama lelei ai. Afai foi o faafogafoga mai le Itu Agai, oi le Itu a le Malo, le FAST, ia taua foi mo latou. Moi lelei. E taua foi mo latou, o lea e masani ona saunoa mai Olo ma isi, e tele le aoga o matou mafutaga na i ai i lou tulai atu ma tau faamalamalama atu le tele o le o le gasu lea e a foi e opogisa ai le toatele i totonu o le Palemene. Mo e lelei. O le tulaga la lena e taua ai le tatou talanoa. Faamalulu atu foi pe afai ua tuu sao tele au upu. Leaga e a foi e leai se malamalamaaga e maua. Mo e lelei. E oo foi i totonu o Tusi Paia ma upu a le au aposetolo. Ma le tatou Alii, e tuu sao lava ia upu. O le tuusao lena o lea e seisa ai le toatele ia te au. Tagata foi e piopio, e musu o tautala sao atu e malamalama gofie ai mea. Ia, a le tulaga la lena, ae le iloa na fagasao uma mai ia tou fesili ma ou tali atu. Ia, malo. Malo le saunoa i lau Afioga i le Taitai Sili. O le agaga lena, pei o lenei aso, ia, o lenei aso le fai lou filifiliga po o fea e te mulimuli ai. Ia, o matou, matou te mulimuli i le amiotonu o le Atua. E i ai le agaga o le matou talanoa, lea ua e saunoa i tulaga uma ia matou faalogologo atu. Ia, aoga foi aua o lea matou te fesili fai mai e folau faatasi ma le faatuatua. Ae matou faalogo e leai se Atua, na o le faatuatua. O le matou fesili la, lea ua e taua faiga faavae, pei o i lea e tele ina matou le malamalama ai. O a ea nei mea o faiga faavae? Lea e te faalogo atu faapea o saunoa mai le la itu, le susuga ia Olo, o faiga faavae a matou e leai ni faiga faavae e pule lava matou i matou faiga faavae. O a nei mea o faiga faavae lau Afioga i le Taitai Sili? O mo mea o le faaperetania o faiga faavae o policy. Yeah. A policy tusa o faaiuga ia le Kapeneta e mulimulitui ai ia le Malo. Yeah. O le tele ala o policies nei, na faataoto mai lava i le taimi o Mataafa. A, yeah. A teuteu la, e tasi lava le mea agai i ai, puipuia ia meatotino a le Malo, ia sao lelei, taofia amio piopio. A, le uiga sao lena o faiga faavae, ae afua mai i Tulafono. E afua mai i Tulafono, o la e faataoto mai i Tulafono ia le tulaga o lea mea ma lea mea. E pei la o le faiga faavae tau tupe. O faiga faavae tau tupe, e faataoto ia vaegatupe e faaalu a le Matagaluega i lea vaegatupe ma lea vaegatupe. A uma loa le vaegatupe lena, o faiga faavae la, ua muka loa le ia e le mafai ona toe faagaoioia se a foi se galuega e tasi se vaega ua leai se tupe. Faiga faavae la a le Malo, e mafai ona e ona ave lau talosaga a le pule e auala atu i le Minisita. Ona avatu loa lea, faamolemole ua uma le tupe o malaga i fafo a le Minisita ma le pule o le Matagaluega. E faamolemole o lea lava tupe i le isi vaegatupe ia o atinae o faatoaga. Pe mafai ona aumai se 200,000 mai i ina, o lea tele e faatupe ai malaga ia e totoe. Ia ona aumai loa lea i le Kapeneta, matou tilotilo i ai, aumai le lipoti mai le Matagaluega o le Tupe pe sao, ia ona fai loa lea o le iuga. O lea e i ai le vaegatupe pasia, ona faatoa mafai loa lea ona toe malaga le Minisita ma le latou Matagaluega i fafo. Tasi lena faiga faavae. O le isi faiga faavae, e a foi, afai e mo o le isi faiga faavae sa i ai i le taimi o Mataafa se i tau mai le 1983. O taavale uma e feoai ai le Malo e aofia ai ia tagata faigaluega ma le Palemia ma le Kapeneta, Minisita, e leai se taavale e mafai ona ave i fafo. E uma ona ave lea teu tasi o i le i totonu o le pa a le Matagaluega o Galuega. Lona uiga la, e te uso atu lava oe i lau taavale. Ona e alu atu loa la i le ofisa, sau loa le taavale lea a oe, le Minisita, e fealuai ai, a uma, Ona momoli mai lea o i le fale, toe avatu le taavale ave tuu i totonu o le o le pa lea a le a le Ofisa o Galuega. Ia, a i ai la le mea ua tupu. Ua tofia nei au e avea ma ma Minisita o Tupe. Aumai loa le ou alu atu loa i tai ua i ai le taavale a le Minisita o Tupe. O le taavale lenei, mai le taimi o Tupua, ua e a foi e, e matua leai lava ma se kava o le itu tauagavale. Ua pu fafa. Aua foi, o le mea lena ua i ai matua leaga le tulaga ua i ai le Malo. Ia, ona alu atu loa la e tuu ai lau taavale, feaveai loa au le taavale lea. O le taavale, o le matua leaga faia. Ia, ou oso mai loa i le aoauli, ou te sau i, ou te sau i le matou fale, a ua sua la le auala lea i Vaitele, o lea e palapala. Sau loa lau taavale feseetai ai, na oso loa i lafa po o lau avetaavale. Le taimi lena o kia fa, e te alu, e te oso i fafo o vilivili le, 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 le mea lena i, i le pau. O lea la e timu, ua matua susua si avetaavale. Ah. Ona alu atu loa lea vilivili le mea lea, la e alu ifo le timu. Sau loa la ea faaola atu loa lau taavale tuai lava lea. E tuai uma lava taavale matua leaga le tulaga tau tupe i le taimi foi lea o Patuamoa. Ah. Ia, lena la. Malie. Sau lava, sau loa i le fale, ti oo mai matua palapala le taavale. Talofa i si o taavale. A lea pupu autafa. Ona sau loa la ea fai le, o le lunch foi lea i le aoauli. Ou sau loa ai lau supo foi lea pogaivi moa aua e na pau lena o mea faatau i le taimi o pogaivi. Faaigoa o Patuamoa mo mea o pogaivi moa. Mea e maua i faleoloa. Le leaga lena o le o le tatou tamaoaiga na i ai. A lea la ua tuu mai ia te au Tofilau le tiute, ou te gaoioi i le tulaga o le Minisita o Tupe, toe faalelei atoa le, le tatou tamaoaiga. O le isi mea, o le iloa lelei e le matou vaega, o au lea faatoa nofo mai le faatoa alu ese faamavae ese mai le Matagaluega o le Tupe. A o le Matagaluega o le Tupe, lea e sau ai uma fuafuaga tau tupe ma fuafuaga e mulimuli ai le Malo. A, a o le faatinoina e faamoemoe i le talia e le Palemia ma lana Kapeneta. O le a lava la ni fuafuaga lelei mai lalo, ae a aumai lava e le talia e le Palemia ma le Kapeneta, e leai se mea e mafai ona fai. O le tulaga la i le i lau taavale lea, toe faafoi loa le taavale. Ou te alu atu i le po i lau lava taavale, e i ai si au taavale malepe lava lena, ua ou tea i le alamu age o lau taavale. A o taavale sa tatau ona loka. O lea e feoai ai ia tagata, tagata foi ia e vaaia taavale. A o faapea, sole, o taavale nei, o taavale ua leaga lau taavale. A o le sila lea mea tileiga leaga. O lea sa ou loto ai le vaega e vaaia taavale. A o le faiga faavae lea a le Malo, e taofi aua lava ne i fealuai ai se asi. Sa lelei lava la i taimi o Niu Sila. A o lea la ua oo mai ua take over tatou, o le Malo people. Ia o le matua tele o le aupiopio ia ua vaaia nei taavale. Lea la, e la ou te faapea, o la e loka lau taavale, e leai o lea e fetamiai solo ai ia ia le auvaega ia e vaaia taavale a le Public Works i le taulaga. Leaga la Olo i le aoauli o le aso lena, o ou toe sau foi i matou aiga. Ou fai atu foi i le alii lea, taatipi atu i totonu i le mea foi lea na ta feseetai ai ananafi. Ae a tao atu e sese'e le ta taavale o lea timu, na e toe alu foi lea e vilivili le le kia fa. Ma o tonu mai le mea o feseetai ai le ma taavale i luga mai o le o le a foi o le vailima. A. Ae toe feseetai foi lau taavale. Ou fai atu loa, ia, alu e fai lau, lau mea masani. Alu loa si au taavale, foi lele, ua fiu e vilivili e le, e le, o lau taavale vale. Maulu loa i lalo o le, o le taavale. Tilotilo atu, Ua leai le le a foi le shaft na le i lalo. Le ai ai le tiafā. O lona uiga, o le po na tatala i le tagata gaoi. Sa o fai mai ia te au, ua tupu le faalavelave. Ua leai se se uamea lena e ai ai le tiafā. Au ua tupu la le faalavelave, alu atu loa e vaai se car taxi na. Pue loa le ma taxi ma aumai ai loa i le fale. Matou loa i le faigaluega ou fai atu loa i lau taxi, oi i lau driver, alu e ave le ta taavale i o e fai. O le aso, tusa o le aso Faraile lena, ae aso Toonai loa, ou sau loa ave lau old bomb lea ou te alu ai e ave e service. Ou alu atu loa ou talanoa loa i le alii lea e fai lana fale inisinia. Fesili mai loa ia te au, ou taua loa i le mea lea, aka loa le, fai mai loa le tala a le inisinia, o au lea sa ou inisinia i le i le fale inisinia o le Malo e le i leva ona ou alu ese. Ou sau loa lea fai lau fale inisinia lenei. Ke iloga le mea lea e tupu i taavale a le Malo. Ou e a? O le po e kalai uma ai ia ia mea na o parts ae o le aufaigaluega e faatau. O taavale ia o taavale ia e a foi e avatu e outou, e avatu e service i o i le fale inisinia. Se ua ou te i lava na ona tuu lava lea taavale po o le a le taavale e avatu o la e lelei. Na ona le se vaai atu, sau le inisinia ma ana parts, sau le inisinia ma ana parts, sau le inisinia ma ana parts. E 3 masina ua faasalalau e faatautui le taavale, ua leai ni parts. A o lea ua tofu latou ma, ma parts. Ea, na ona taulia, a o le mea foi la lea, e le mafai i lalo o faiga faavae, e le mafai ona faatautuia seiloga e logo muamua le Ofisa o le Tupe. A, aumai le siaki pe moi faatoa faasalalau ai loa lea. A faasalalau foi la, e ave foi i le Kapeneta, a faiga faavae lena, e ave foi i le Kapeneta e siaki pe sao. Ia, e omai foi la ia inisinia e siaki, e siaki atu e sao. Ua leai ni parts. A o lea tofu inisinia uma a le Malo i le fale inisinia. Ua tumu lava le, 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 foi le, le kapoki o le tagata ia i ana parts. A na pasi au taavale lea, tau fai o uma i le po, ia, inisinia nei, fai le tagata lea faatau taavale. Ai ai sina o $50 i ngā mai mau e avatu parts ia. E ku le isi, e sina 30 mau e avatu isi parts ia. E le atoa le vaiaso avatu ko le alo e mai taavale a le Minisita. La ua faatautui. Ua lelei. O le aso Lulu na sosoo ai i le 1983, taatia ai loa lau pepa i totonu o le Kapeneta. Sui le faiga faavae lea na i le 1983. Na tatou oo mai i le tausaga e 1962. O lea ua ou mautinoa le mea ua tupu. Le ala lea, lea e leaga ai tatou taavale. E gaoi, e gaoi uma e le vaega lea e vaaia ia le pulu e a foi e tuu uma ai a tatou taavale. Lua, aua ne i toe avea se taavale i o i le fale inisinia o le Malo, ae ave loa i fale inisinia ia i tua. Ia taavale uma a le Malo. Tolu, o taavale ia e a foi lea e tau ai Minisita, aua ne i toe avea i o, ae alu loa le Minisita e ave le taavale i lona fale. E teu lelei ai ma siaki lelei ai, ae aua ae taofi loa le pulu aua ne i ne i toe faia. A o tua mai la o le o le a foi o le Matagaluega a Galuega, o la e laina atu ai isi fale inisinia. E sau ai i luga, e ato mai luga ia ia parts mea a le Malo e faatau mai ai, e togi mai luga o le pa, ona omai lea, aumai lea faatau i le tele o le mea, na ou alu atu tasui uma, ina ua avea au ma Minisita. A lea la ua e faalogo mai, i le anoano mo mea o mea gaoi, mea na tupu i taimi lena. Lea la e oo mai nei lava, la e tumau lava suisui laitiiti isi faiga faavae e mo le puipuia, pei lava ona fai atu, e tasi lava le agaga o faiga faavae, o le puipuia o tupe a le Malo, puipuia meatotino, taofi le amio piopio o tagata e aofia ai ma Minisita. E oo foi la i taavale a Minisita. Sa i ai le faaiuga na fai, amata mai i le taimi o Tofilau. O le isi lea faiga lelei, e a foi, uma loa le nofoaiga, ua e le toe sau totogo. Ona e faaaoga loa la o le taavale a le Malo lea sa e fealuai ai. E te alu ma oe, ae faatau la i le book value, mea lena e igoa o le book value. Tusa o le aoga lea o le taavale ina ua toese tausaga ia na e fealuai ai. E sau la ua pau, afai la e 5 tausaga na e fealuai ai le taavale. E toeitiiti lava leai se tau. Ae a e tilotilo i taavale nei, e matua taavale o taavale lelei. Taavale lelei. A faatau e tatau lava ona taulia i le 100 ma tupu afe. O lona uiga, o lea e gau ai le Malo. E oo mai nei la i le tusa pe toe 3 masina, ae alu ese loa Fiame i le 2019, fai ai loa ma le matou faaiuga. O le faiga lea sa fai, sa mafai ona oo ina le toe faipule se Palemia, po o se Minisita, o le taavale lea na te faaaogaina, e mafai ona alu ae faatau i se tau taugofie e tusa ai ma le faaaogaina. O lona uiga a sau lava ua leai se tau, e ave fua. A o le taavale lea e a foi e fou. Ia, e i ai la togafiti e fai e isi Minisita, e faatau lana taavale, ona teu lea o le taavale e le faaaoga, ae fealuai i le taavale foi a le Matagaluega, po o le faatau po o le avatu gaga o se isi taavale fealuai ai. Tai pei o le mea lea na fai e foi e le tama lea o Olo. Ma le mafaufau, ma le mafaufau. E uma ane le 5 tausaga e le toe Minisita ai loa, ua le toe sao mai, alu loa ma ave le taavale lea. Ua leva la ona ou tilotilo mamao atu lava i le togafiti lea e fai e Olo. O le mea tonu lava lena lea na fealuai ai, na faia le mea lea. Ae masalo na te le o iloa, ua matou suia le faiga faavae. E se vagana foi la ua toe fai e Fiame ia se faiga faavae e faataga ai le mea lea. A lea la ua e maua mai, o faiga faavae uma matou te faia, pe teuteu foi, tasi lava le auala faalelei atili ai mea a le Malo, mea totino, aua ne i faaaogaina e se tagata, taofia ai le amio piopio a le Minisita. A e maua mai la, e sui loa i se isi auala e faataga ai le amio piopio. Ia, moi. O se mea leaga la le mea lena. A o le tele o faiga faavae lea e i ai nei, na sau lava mai le taimi o ai foi o Mataafa. O Mataafa. Leaga mo mea faavae tau tupe. E oo loa i mea tau tupe ma le puipuiga o mea tau tupe, e tasi lava le faiga faavae e fai. E oo foi la i tagata faigaluega le faiga faavae mo mea o faigamalo amiotonu, e faasalalau le avanoa. Ia apply uma atu i tagata. O le faiga faavae lena o le amiotonu. Ae e le e tofi sao loa se tagata, lona uiga o le faavae faataga ai le amio piopio. E le o se faavae lelei lena, a o lona uiga lena ua fai uma amio piopio e a foi afaina ai le ia tupe a le Malo ma atili piopio ai ia le amio piopio. E a foi sa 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 se tagata faigaluega a le Malo ona faatea e aunoa ma se mafuaaga tatau ma le suesuega e tatau ona fai. Ae o le faatea matilatila i se iuga a le Kapeneta, e tai pei la o le a foi le faateaga lea na faatea ai ia le Loia Sili lea sa i ai, faatea ai ma le sa faauluulu i ai ia le Palemene, le aufaigaluega. O le faiga faavae lena ua fau i luga o le le amiotonu. Ua e maua mai? Maua lelei. Ia, o le tulaga lena, O faiga faavae uma e teuteu, tasi lava le mea e teuteu ai. O le faatupu o le amiotonu. O le faiga faavae le mea tau palota o tagata i fafo, lea na faataoto mai i le 1962. A fia palota se isi i fafo, e oso i le vaalele a o sau nei palota ai. E oo mai nei, na e tumau le faiga faavae lena, e le i suia. Ka pau lava le mea na matou lona uiga, e le o faasaga tagata i fafo. Ae o le tagata ia matua talitonu e tatau ona sau e palota, oso i le vaalele sau nei palota ai. Na o le pau lava la si tamai teuteuga na matou faia, faapitoa mo tagata e fia tamomoe. Fia sui tauva. E fia avea ma mea o sui foi leia e tamomoe avea ma faipule. Lea la sa matou tuua loa i ai le teuteuga, ia atoa le tausaga ua i nei. A le mafuaaga, e lelei ona sau e se i fai siana tautua i le nuu ma le itumalo. Ma se i sau e matamata ma tilotilo, po o a faafitauli la e i ai, e mafai ona faaaoga lona tomai ma lona agavaa e fai ai ni ana fuafuaga mo le atinae o le itumalo. A oo foi la ina saunoa i totonu, e saunoa ma le malamalama i totonu o le Palemene i mea e taua mo le itumalo. Ae pau lava lena o le matou teuteuga, ae le i taofia. E le i taofia foi tagata e fia tamomoe, a fia tamomoe, omai i inei, a ia omai i atoa le 3 tausaga o i inei. E le o taofia la o tatou tagata e fia palota, e le o taofia foi tatou tagata i le o e avea ma faipule. A o lea e i ai ia aiaiga ia, o ni aiaiga lelei tele. E te oso i luga i le vaalele e sau i palota i inei leaga e tele lava faafitauli e faafeagai pe a fai mai fafo ia palota. Ka te manatua, manatua, e na o le 200,000 lea i inei. Ae ova i le 750,000 Samoa ia i fafo. Moi lelei. Ua e maua, o le a faapefea nei la ona fai? E le mafai ona fai. Ae le mafai foi ona maua ai se amiotonu i i. Aua o lea la a palota mai tagata i fafo e tusi mai, ae le o malamalama i tagata ia o. Po o ni tagata amiotonu, po o ni tagata le amiotonu. Ia, o le taimi lenei, na ou silafia le anoano o mea le amiotonu ia na fai. O le logo atu o faatau e au ma le faigamalo fanua ia Saina. O le a fanua, fanua ia faalaganuu. O le a pologa mo le 600 tausaga. Ia, o lea la kulikuli loa mea ia. A la ua alu atu le faamatalaga. E leai, o lea e a foi e lelei lava mea e leai ni mea faapena na fai. Ae faapefea le mea lea na pepelo ai tagata. Mamao ai latou palota na fai. Moi lelei. Faapefea, o le mea o le pepelo le mea na fai. Na sao i luga o faufauga pepelo. Ae le faapea foi la ni pepelo e le i iloa e tagata. A sa silasila mai lava i totonu. Moi lelei. O felafolafoaiga a le Palemene. Matua faamaonia ia le tauto pepelo o le isi sui. Moi lelei. Ma tuu i ai le upu Malietoa ae le faapipii i lona igoa. Ae leai se suafa faapena i Samoa nei. Moi lelei. Nga la e sa silasila lelei mai a tagata i ai. E oo i le afiga tau. A lea ua maua mai le lipoti. Ua afifi mai e pei o se e pei o se ma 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 aumai i totonu o le atunuu o le pusa aisa. Ia o lea la na toe o mulimuli ai toe totogi a ua faamaonia le soli tulafono i le customs i le fia o tausaga a lea faatoa maua mulimuli ina ua fai le suesuega o lana mataupu. O ia e ana le mataupu. A ua nofo ma, ma, ma laulau, o mea na ou faufaua, ou te le i faufaua se suesuega. O ia na, na nofo ma, ma tuuai i le ofisa o leoleo i le Tala o le Tupe. Ia lea la ua tapa loa ana, ana faamaumauga. Ae aumai, na o le tosi. Le ala lena lea na ave ai o le komiti. Se i toe tilotilo i ai le komiti, po o le a tonu le sao. Ua maua mai. Maua lelei. Ia o le isi pepelo maoae. Fai mai 11 miliona a lea ua aumai i le atinae. Ua aumai e le internet, le IDA. A po o fea le 11 miliona mai le i le faletupe o le lalolagi ua ai atu i le epa ma le latou vaega. E tiga ona faamatala atu i ai. O le IDA, o le faalapotopotoga lena a le faletupe o le lalolagi e faaauala mai ai fesoasoani faapea. E tiga ona faamalamalama atu i ai. Ae o ai i le TV a le EFKS ma faasalalau atu i fafo. Ua tou vaai ai. Ua tou vaai ai. Moi lelei. Ua taga uma e Tuilaepa ma le latou vaega 11 miliona po o fea o i ai. Lea la ua o atu nei i totonu. Lea la ua o atu nei. Ia o ifo loa la e tilotilo maka i le i le 11 miliona lena na aumai i le IDA. O le IDA o le lala o le World Bank. Ou te o lea ou te talotalo ia malamalama i ai le Minisita o le Tupe i le mea lea, o ia lea e faafeagai ma le Faletupe o le Lalolagi. Mea sa tuuai ai matou, amata mai le ola pi, sau lalafi i tua o le sasaiaga, ua le alu loa ua le mafai ona lalafi, ia omai loa i tua, omai loa i luma ma o fai ia fai tufagatupe foi ma faaleaga ai matou. A o lou fiafia ia ina ua ina ua tupu le mea lea. O lou fiafiaga, o lea ua o atu i totonu, o ifo loa la e foi faamaonia mai mea uma ia. Aua e fiu e tu, e le mafai ona e maua se mea e le i faia. Ma te le faia ia mea, leaga e le o matou ni tagata solitulafono. Ia, Malo. la ua malamalama le fesili. I, lea la ua malamalama le fesili, a ua fanau mai la ma le isi fesili. O le faigofie la o le fesili lea, faafefea la ma me muamua lava e tatou ka toe alu atu ai i le itu tau taavale. E fia la taavale a le Minisita e faataga o le faiga faavae lea lea na e taua mai le amataga seia oo mai i le taimi Na o le tasi lava le taavale. Tasi lava. E Na o le tasi lava le taavale. Ia, lelei. Ma o le taavale foi lea e fealuai ai. E pei lava o le taavale foi sa ou fealuai ai au. O le taavale lena e le moomia ni nisi taavale e a foi e te alu ai. O lea ua lelei uma ia ia auala. Ia. E ua faafia ona alu matou asiasiga ma Fiame ma Laauli foi a o i totonu o le Kapeneta. Ia o taavale lava ia sa feoai ai. E i faapea na o atu sesee ni taavale e alu auala galue. Ae lea ou te iloa na ala na, leaga o lea ou te maua uma mai ia mea ia mai o i mea na faatau mai ai. Mea foi la lena lea ou te luia ai. Ia. E ma o le a alu e moli au i le fia miliona, alu e momoli. Se o le faulaiga, e fai faulaiga molimau lea ou te nofonofo ma au. E a foi, o le mea la lena, ou te le iloa po o fea e sao mai ai lana molimau. O pepelo i luga o isi pepelo. Ia, le tulaga lena i le... Ia, faafetai. E na o le tasi lava le, le a foi le, ia le taavale, vagana la le Palemia ia Fiame. E le, e manatua foi o Fiame o le faauluuluga o le Malo. Ia. Ma so o se faauluuluga e tai pei o pisinisi, e o i ina le pule i taavale uma. So o se taimi lava la e moomia ai e le Palemia se taavale, leaga o ia lea e vaaia le Kapeneta atoa. E le a foi e le apply la i ai le mea lea. E mafai lava la ona lua pe tolu taavale a Fiame, aemaise mo mea o mataupu e aafia ai lona itumalo, ae le mafai ona alu. Ia, na alu lea o se isi i ai i le isi taavale e faatino tiute na o le Palemia ia, e tatau ona avanoa i so o se taimi e na te faatinoina ai so o se mataupu e tulai mai i so o se vaega o le atunuu. E le mafai la ona faatusalia le Palemia i Minisita. E tasi la le taavale a le Minisita. A manao le Minisita e fia faaaoga se isi taavale, afai e manao e lua taavale, faatonu le pule o le Matagaluega, faalaolao mai ni taavale a le CEO ma nisi taavale o lo o faaaoga e toe fia moomia ni taavale se lua e faaaoga i le mea lea ou te agai i ai. E a foi e le tulaga la lena e saoloto lava le Palemia. Ae o Minisita uma tasi lava le taavale e faaaoga, na o le taavale lelei la lea foi lele station wagon. E pei foi la o au, na o le station wagon lava. Ia na ona uma lava lou taimi. Ia, talanoa mai nai isi Minisita foi lea ua le toe sao mai. E tai pei o Sili, lea e le toe, ia, e aafia ai foi Tialavea. E toe faamalamalamaga o fai atu ua uma le tatou iuga. Ma e tausolomua ia te outou a fai loa tatou iuga aafia ai tatou, ia tausisi iuga na. Ma ia manatua o totonu o le potu lenei, o le potu e paia, o lea e faatulaga uma atu ai fuafuaga e ma mafaufauga ua liligi mai e le Atua ia tatou uma o aga auauna, faafoe ai le Malo o le atunuu. E le o ni, o a la mea lelei, e le o tatou e faapogai, o le Atua e faapogai ai. Tasi la lea faaiuga lelei, aua tatou te faaaogasese ia aseta a le Atua. Mo e lelei. Ia, e na uma lea, matou ese uma mai, ua alu ese mai lava. Ae tuu lava le taavale a le Malo, e leai se taavale na ou toe sau ma. Ia lea la, ona o faiga faavae, e pei foi ona matou faia na ave ai le taavale station wagon i le Taitai o le Itu Agai. Ia le taimi lena o Palusolue, lea na ave i ai le taavale, taavale fou lava. Oi soli. Na o fai o le iuga fai loa ave loa. A lea ua oo mai nei ua fia, lea la atoa le le a foi le ua agai i le 2 tausaga o pisa le taavale e aumai ma le Taitai o le Itu Agai. Ia, ae le leai se taavale. O le a faapefea la ona e oo foi i le i le totogi o si faipule lenei, se matua tele nei mea le sao, mea soli tulafono. O lea ua agai i le 2 tausaga, o lea galue le faipule, a o lea lava e oo mai nei e le i maua le totogi. Ia le afioga ia Aliimalemanu, o lea foi e le i totogi, maua le totogi o Faagasi. Ae pau lava le mea le la e fai mai se i fono le Kapeneta, se i ai Fiame, mo galuega ia e le avatua i totonu o le Kapeneta ni mea faapenei. Galuega ia e fai e mea o talata. A o lea ua avatu ua toeitiiti lava oo i se mea foi lele e faanoi te alu te asiasi i le vaomatua po o faanoi. Ioe. Ia, Se lelei. avatu mo se pepa e tilotilo i ai le Kapeneta po o le a le mea e te alu ai i uta i le togavao. Ia pe te alu foi i tai i le sami. E le tatau ona avatu muamua se i tilotilo le Kapeneta po o le a le mea e te agai ai i tai i le matafaga ma le sami. Manua la ta te i a le vailiu lea, se i faamaoti mai le mea lea. Afai e faatau se taavale, pei o lea na e taua taavale a le Malo, pe a faapea e faatau se taavale a le Minisita, e faiga faavae o taavale fou lava e faatau. E le faatau ni taavale second hand. E mafai lava ona faatau lau taavale. E oe i au lava tupe. Ia. E le oo atu i ai se pulega a le Malo. Ia. Ae e le o le faatau o lau taavale e te fealuai ai, tusi ai ma le ma le laisene o le taavale a oe. A o la e totogi tupe a le Malo. Ae maua atu ae fai mai, o la e na totogi tupe a le poloketi mai fafo i faalapotopotoga i fafo. E leai se se faiga faavae faapena e aumai ai ni ni mea ua ua masofasofa e faaaoga e le Malo lenei. E aumai lava na o mea fou. Ma o se Malo vaivai tele le i ai o taitai latou talia ni mea faapena. Se i faamanino lava le vailiu lea na faapea mai, na matou faalogologo i luga o le faapea mai o le ta, saunoa le susuga ia Laauli, o taavale la e lesitala, taavale lea a le susuga ia Olo, o lea e lesitala i lalo o le Malo private. O le a lenei mea o le Malo private lau Afioga i le Taitai Sili? E le se mea o se Malo private. I. Na o number plate driver. I. E, nga ua lagolago e le isi pepelo, le isi pepelo, ma, le isi pepelo sia. Ia, lelei. O le matua, o le matua makanga o mea ia. I. Sau le isi pepelo, sau le isi pepelo, nga mea pepelo a mea ia e. I. E a foi e fai. Ia. Ma e le kaukau atua le au ki kou silasila mai i ai. Le ua toe kuliloa e tagata ia folafolaga sa fai nei. I. A lea ua na o le pepelo atu lea mea, pepelo ane lea mea. I. O le mea foi lea e a foi e tupu nei i tofiga o komiti. I. E fai mai ua tetee i le miliona. O ai a tetee i se miliona? I. O le mea lea e fia malamalama ai, o le kofikofi o komiti, ae toe sau ua manao e avatu o latou tagata i totonu o komiti, a o tagata e le o ni tagata e i ai i totonu o le faiga o tonu a le nuu. I. O le a avatu mo mea o a foi o vai matai foi le ia, a. I. Ia, e latou te le faia ni tonu, o le tu ma aga na i fanua a Samoa. I. E i ai lava tiute o matai taitasi, e i ai le tiute o le matai e a foi e na te tuvaoina le fono. E i ai le tiute o le matai e na te faia faasalaga. O matai e latou te vaesala. I. O le matai e muamua lauga, o le matai e faaiu, faaiu mea, faaiu lauga. I. Ua iloga foi pou. Moi lelei. E, ae alu atu e te, o oe lea la e faia le lauga. O e nofo lea i le pou o lauga. Moi lelei. O te nuu e te lauga mai loa i le pou sese, sala faasala loa ma oe. Ioe. Ia, e faatulaga uma mea uma. I. E oo foi i le mea o tagata e o i le faatau. I. E leai se aganuu e, na o le vaega lea i luma e fai le faatau. I. E aga o loa lea e fesili le, le a foi le tulafale i le matuatala mo le faamanuiaga. I. A o le mea lea e tupu, na tupu i le isi foi matou malaga atu i o i Ausetalia. O lea e fai le faatau i luma. Ae faatau mai isi i tua taofi loa e matou failauga faatali. E le faalavelave lava lea o tatou. A. I. Tatou nei e omai i nuu nei. Ua sasao ai lava ma le isi matai. Ae matua le malamalama ai i le aganuu. E i ai lava mea ia ou te faalogo atu i ai. I isi matai na e fai ma feosofi i luga. A. I. So le matua le malamalama i le aganuu. I. Le faia le galuega o le Salelesi. I. Ua poko i le faiga o tauloto foi. A. I. Ona faapea lea o tagata ua loloto i le aganuu. A mo mea o mea ao. Ioe. Ia, leaga e i ai le matai lea na nofo ma fai le galuega a Salelesi. Ioe, lea sa ua i luga i upega tafailagi. Ioe, ta te musu, ta te fesili ona te alofa i le tofa i le suafa. Ia, ae o le tulaga lea ou te fia oo atu ai i si mea lea o lea ua taua faiga faavae. Ae le i fai atu lau fesili lea, na ou i ai i le taimi lea na ou faalogologo atu ua ou te i ai i le masau mai o le o le o lou tulai mai i luga e fesili ina ua talanoa le afi lea, le afi lea na saunoa loa lea o Laauli, e i ai lau afi, e i ai lau afi, e lau afi e 80, 80 afe. E taugofie atu le afi lea, a, lea na e tulai i luga, aumai la ni pepa, aumai ni faamaumauga. Fai mai lea o le saunoaga a Laauli, o le a avatu, o le a avatu. Ia o lena la lea na aumai loa sese, a, ia, ia mo le silafia e le atunuu. A o au la, I. na ou fiafia ina ua fai mai Laauli la aumai faamaumauga. I. Na ou faapea, afai e sao Laauli. I. Ona ou liliu loa lea i le Minisita ma lau Matagaluega, aveina loa. I. O au la na ou faapea e sao Laauli i le aumaiga foi o le tagata pei a lauga mai nei. O se I. O le leo e vaai atu i maka. I. Se suamalie upu. Ioe. E vaai atu i maka koekoe ina a pāuū mai. I. I le figau. E ala la o o lau la lafo faatu, na ou fiafia o le aga aumaia. Ou te puea ai i i le Matagaluega o Leoleo. I. Ia, e te i ua aumai le faamaoniga i le isi aso. I. Na o se pepa a Laauli, ou te faamaonia. I. Ia, e le moomia, ia o le a afai la te pelo. E le mafai ona ou talitonuina se upu a se, o lea ou te fai atu, aumai invoices. La iloa lelei ia, e musu e aumai invoices e maua ai. E lea la ua teena, o lona avanoa lenei e faasao ai mea, ia uli atu la faatu le lafo e ave loa i le Komiti o le Tupe, aua o latou ia e suesuea tonu le mea lea. Ae tu mai fai mai e le fetaui, sa tatau ona ave i le i le Komiti o Mataupu Taualoa. Manatua foi sa Fofoga Fetalai. Lea la e pei e tau maua ai si ona malamalama. O lea foi le mea o le tagata. E le upu foi le small knowledge is dangerous knowledge. Tonu lava. O le tagata e laitiiti lava si mea e iloa, o le tagata pito sili lena ona matautia. Ua manatu ona iloa le lalolagi atoa. Ia lea la ua tu mai loa ma fai mai. E se le tofiga avatu, na e sao le tofiga. A oo lava i mea tau tupe o le komiti lea e i ai le latou matafaioi lena. Ia sau loa le lipoti, ua maua ai i i la faamatalaga ia. E aku ae la faaali lona faagaulemalie ma faaali foi la le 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 fausiaina o lona o lona fautuaga e ave i le i le i le Komisi Suesue a le Palemene. Ia na la o toe tu loa i luga o fai atu e faapea, o le a le faaaogaina le lipoti a le a le Komiti o le Tupe. A ou te faatu atu le lafo, tusa ai ma le fautuaga a le Afioga i le sui, o le a toe ave loa le lipoti lea, logo ua lua komiti, a, ua, ua le talia le, le, le lipoti muamua ona o lana talosaga, e tatau ona ave i le, i le komiti lea taualoa. Ia ave loa i le komiti taualoa. Ia tau loa le iuga, le tuualalo le fautuaga. A, e, o le a faasala i le 3 masina. Ia te au la, i le taimi lena ua tele tele. Ma le ma reprimand lona uiga e matua malosi se upu e aoai ai. Ia lea la e faatalanoa. Ae tu ai loa lava faamavae. Faamavae ma le Palemene. E ala o tulai ai loa faaali loa lou taofi. Sa ou nofonofo ma ou mafaufau ia te au, ua lava lava se, se upu e aoai ai a, i totonu o le Palemene. Lona uiga, o le lauga foi lea faatamā e a Laauli. E a foi, o lea ua faamaonia, ia, ae e tasi lava le agaga ia aua ne i toe tulai mai se mea faapenei, o le tulai lava e aumai ni mea le faavaea i totonu o le Palemene. O le lauga lena sa ou manatu e ave i ai. A o le tulaga o lo o i ai, ua lava lea. Fai maoaʻiga. A ua, o lea la na fai mulimuli la lau lauga. Lau lauga o le mea la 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 ou faia. Ma fa, lea la na faamaonia e le, e le Palemene. Ae o le mea lena sa ou manatu e fai e Fiame. E, i le aumai o le faaiuga a le le ou te le o saofai i totonu. Ona ou faapea lea, e pei ona ou faia, o le a tulai ane Fiame e fai sana, ae a faalogo atu e leai. Ae faatoa aliali mulimuli o Fiame lea ma faapogai i le mea. 12 tausaga. Ae a le tulaga ia, ia, e, au e tau e a te au tuualalo lea e aumai pea e faifeau, faamagalo. Moi lelei. Faamagalo ia, ia foi, ia le tagata e, ua iloa foi le, le lauga e fai soo a Tofilau. E, o le tiapolo e matautia. Ka te faaosooso, faaosooso, e tau loa le mea lea e manao ai le tiapolo, sola loa le tiapolo, ae tutu mai na o lou atigi tagata. Moi lelei. Mai tilotilo mai i le tilotilo atu ma le silasila atu a le mamalu o le atunuu. Moi lelei. E la la na pa le mea ua manatua le saunoaga na Tofilau. Ia ma tupu e loa le loto faamagalo. Ae pau lava le mea e tatau ona faasao le mea lea. Moi lelei. E tatau ona ave pea i le faamasinoga. Moi. E faatino e le faamasinoga leaga e i ai le mea lea ou te popole ai ma le matou vaega. A tuufau ituaiga faiga faapenei, Moi lelei. e aafia ai le tatou Palemene i luga. Moi lelei. Aafia ai le tatou Palemene pei o le a fai ma tusi faitau. O le manao lava o lea Palemia ma le vaega totonu e soli le faavae, soli le ia Tulafono, faaoso se latou mataupu la e iloa lelei lava e soli Tulafono. Moi lelei. Ae pei ua aveane le aga faaaloalo foi lea a tatou, e sao ai mea piopio faapea. O le pau la lena o le matou fesoasoani, ia iloa e le Malo lea e i ai nei, e so o se solitulafono latou te faia, o le a ave, o le a molia uma. Faafetai lava. O le a molia mo le puipuiga o le tatou Malo. Moi lelei. Na o matou lea e malamalama lelei i ai i le mea lea. Moi lelei. E le o malamalama i ai outou i tua. Le maoae o le mea lea ua tupu, le amanaia le ao mamalu o le Malo. A la e manino lelei i lalo o le faavae, na o le ao lava o le Malo na te valaua ia fonotaga a le Palemene. Na o le ao lava o le Malo na te faatautoina le Palemia ma Minisita o le Kapeneta. O le a le mea lea e i ai? O lea ua alu lava le mea. I le faatautoga lea na fai i lalo o le faleie. Ia lea la ua tatou o ai lava faapea. Seiloga la e toe tulai mai le HRPP faatoa faasao. Po o le 10 tausaga, po o le 100 tausaga e tulai mai le HRPP, e foi mai lava e toe faasao lava mea ia. Moi lelei. Moi lelei. Ia, o le tulaga lena e leaga e faitauina ai matou, ma e le mafai ona matou malolo i le mea lea. E le mea o le conscience. A e nofo ma e ma leai sau upu a la e te iloa e sese o le agasala le mea lena. Moi lelei. I manua la ta te lua i faiga fa, ni faiga faavae le mea lea na matou vaavaai atu tulai e luga Tapunuu ma talosaga o le Fofoga Fetalai o lea e le i atoa aso faagofosea a le susuga le ia Finala Leatinuu. A lea ua vaai atu ua fono Leatinuu ae le a outou foi le tou te mai faitau foi tou aso pe fia e 7 ea pe 14 tou aso e faitau. A lea ua saofai le Minisita lea. Ni faiga faavae O na le mea po tulaga lava ia a sau loa ia faatonuga a le Kapeneta. Ia. E tatau ona usitai uma i ai. O se mea lea foi sa fai ai lau tala, e le matua mataga o faiga faavae ia. O le sau o se faaiuga e aafia ai tagata uma e vaai atu kalepe le Kapeneta e pei foi la le mea lea le faiga faavae lea sa faataoto mai fai sau mea pogi fofoga. Ae vaavaai atu la e feoai lava le Kapeneta e leai ni mea pogi fofoga. Mataga tele le mea lea. O le e manatua foi ia le upu Afioga a le Alii. Aua e te taumafai e eueu ese se fasilaau se maka o lou soa tagata, ae muai eueu ese mea nga e lou maka. E ke a e faia loa faatonuga, e tatau ona tausolomua ia te oe ona e usitai ai ma tulimatau. O faiga faavae lelei uma lava mea uma e pau i lalo o le good governance. E faataoto loa se Tulafono po o se faiga faavae, o le faiga faavae mo tagata uma. Ia, lelei. Faafefea le mea lea lea ua matou vaavaai ma le faanoanoa lava o faalagilagi le Lauluilimalie-Atoa i totonu o nisi sui faipule, ia ma nisi foi o le. Ae lea te matou iloa lelei ua fekega'i ma le mea lea na saunoa le Afioga ia Toleafoa Faafisi Finale o le suafa Laauli, na o le Laauli e le o le Lauluilimalie-Atoa. E le o faapea lava mai E Laauli. leai se suafa Laaulialemalietoa o i ai. Na o le pau lava le suafa o le Laauli. Mo'i lelei. Ae a lafo loa i le tagata le mea lena, o lona uiga, ua faatasi ai ma Laauli i le solitulafono. O le tau faavalea le mea lena ma le tau faasee. Ia, lelei. A o lona uiga ua tutusa lelei lava ia ma le alii faipule ma le Minisita i le mea lea o le taulamua i le tau faasese, tau faaoleole, o le o le a i ai le upu foi lele o le o le tau faaoleole, o le faasese tupulaga. O le tupulaga, sao ae le ao. Ioe, o le mea lena, e manatua e mafi e tele le toatele o failauga. E tiga ona e le o oe o se o se alii. Ae faaaoga le upu se lau tuliga, lau malelega leaga. Pau mai ni au agiagi. Ou te iloa le toatele o ai e failauga e le o malamalama i le upu lena. E na o tamaaiga foi lea po o le Ao o le Malo, e ave i ai le upu lena o le malelega. Moi lelei. E le soona avea i se isi. Moi lelei. E vaai atu, o le isi tamai failauga, o lau malelega. Oe. Ia, ua lelei. Sa faamanatu lava faapea matou ia, ai o le Fofoga Fetalai e tatau ona faapea, ia, aveese mea lea ma le Maota leaga lea e, a, e le o, e le o le suafa lea. Ia, la e tatou vaai la e nofonofo lava le Fofoga Fetalai. Pei o le manatu lena. O le faanoanoaga lena lea i matou. O le faanoanoaga lena lea ia i matou. Se faiga... Ua tatau ona faasao. Ae le mafai ona faasao e le Fofoga Fetalai. Ia mea ia. Ae pe afai o la e aufono faatasi ma Laauli ma le Taitai o le Malo. Ia, ua na e pue mai lava. Ioe, sa mana. E alu atu loa se mataupu a matou ma se talosaga, tilotilo loa le Fofoga Fetalai i le itu ia Fiame ma a, e tilotilo atu ia Fiame le isi taimi ae lulu le ulu o Fiame. Leai, ia leai mai loa le tilotilo atu ia ia foi ia Laauli i le isi taimi, a la e matua manino lava ia aua. A la e pue atu i mo mea o e mo mea o a foi o mea pueaka, leai tilotilo lelei atu lava tagata i ai. Ua faatonu mai e le Palemia ma Laauli le Fofoga Fetalai ma lana galuega e le faiga, e mataga tele nei mea ae tupu mai se Fofoga Fetalai. E oo foi la e mea ia, ia, e e seasea faataunuu e faasala e se Fofoga Fetalai, aemaise ia le mea foi lea na faauilavea ai foi ia le tofa ia Ale, i le saunoaga a Tapunuu. Ia, i le faitau, na o le mea lena o le matou Tulafono Tumau lena. E le, e sa le faitau, e ala ona fai le mea lena, e umi ai le fono. Ia, e leaga la e a foi e faaaoga nai points foi e a foi e faamanatu, mea faamanatu i faipule ona saunoa mai lea. E oo foi ia te au, ou te tago tusi ni points pe 4 pe 5. Ia, ona alu lava lea o lau lauga, a uma ou toe tilotilo mai po o le a le isi mea lea, ia ou toe faasaga atu foi. O le mea lena e masani ai. Ia, ae sa ou manatu lava e oo foi i tatalo ma mea o saunoaga a le Fofoga Fetalai. O la foi matou te tilotilo atu o la e faitau mai. Ioe. O lona uiga e alu le po atoa o tusi le tatalo a si Fofoga Fetalai. Ia, a o la e, ia, o taeao matou fai atu la e faitau mai lava le tatalo, faitau mai le lauga. O le mea la lena sa tatau foi ona faaaoga lana discretion, faatu atu la i se isi vave ona ia pue maia foi le aua o mea faapea e talie. Lea lea ou te tilotilo atu la e na te faia pei foi o oe. E pei foi na e faia e oe. Moi lelei. Ia, o le mea la lena sa i ai i tele lava mau fesili na aumai i le lauga lea a Ale. Pei e foliga mai foi lele o se lauga e faaali mai ua fia alu ese mai le matou vaega. Ia o le tele lava o tagata e le malamalama ia Ale, sa matou fono. Ua uma lana lauga lena. Ia, fai foi lea o lana tautalaga uma lava le lauga sosoo ma le fofoga o le matou faafaitui ana ata lea o Ale fai mai, te au e le malamalama, o lau lauga o le lauga faapolokiki. Aua o le lauga a Ale, manatua la, na fai le saunoaga a Ale, ae na matua sasa muamua le Malo. I le tulaga lea o le tofiga o a foi o Komiti. Ua nofo le Minisita ma faatonu malosi le tofa mamao i alii ma faipule aumai le isi, e isi vaega na i totonu i teena e alii ma faipule o Toamua. Moi lelei. Lea foi la e matua toatamai ai lava ia Ale. Ia, a ou fia vaai atu lava ia Ale foi lele e taumafai lava Ale e onosai le ita a. Ia lavea ane loa liliu ane loa foi i le mataupu lea o le tutoatasi, a pei e foliga mai e tautala le tutoatasi e mafai ai ona o ese nisi e pei o ia ia tutoatasi ma le matou vaega. A o le tulaga ia i le tele la o le aoga o le saunoaga lena po o le lauga lena a Ale, ua maua ai loa ma lou avanoa ou te faalauteleina. O le taua la lena o le saunoaga a Ale, i lau vaai foi lele e pei e foliga mai, faataua le o tutoatasi. Aua o le mea lea, a taga loa, ona o ese loa lea o nisi o le matou vaega lea toe palota mai. Pei e foliga mai o la e ae o le mea, e taga loa le mea lena, ua mafai foi ona o ese isi mai o i le vaega a le FAST palota mai ia matou. Ioe, moi lelei. E pei la le mataupu a Ale, e pei o le pelu foi lele lavelua. La e te manatu o la e lauga i Sasae, a la e agai i sisifo le lauga a Ale. Le uiga lena o lana upu polokiki. A la e malamalama lelei lava Ale i le mataupu lea o lou faamavae pe afai e te fia alu ese. Ioe. Pe kukala faamavae loa lea i luga o lau amiotonu. Afai o lea na palota mai le sa e folafola e te alu i le FAST. Lea la na e sao mai ai. A e toe fia sau la le HRPP, e le talafeagai le lou alu e te independent. A palota mai ai le tauaga e faamavae. Moi lelei. A alu lea toe fai lau faiga palota. Ma e fesili i le itumalo. Sa ala ona ou malo ona o le FAST. Moi lelei. A lea la ua tui lou manatu ou fia alu i le, ou te fia tutoatasi po ua ou fia alu i o i le HRPP. Moi lelei. Ia lea la ua ou faamavae ai ae toe fai faiga palota. O pei o lou tofiga. Ia a sau loa la ua e toe malo, e te sau loa i le HRPP. Ia le mea la na igoa o le amiotonu a le Atua. Moi lelei. O lea ua toe alu atu lava toe fesili i e na aumaia oe i totonu. Moi lelei. A o le uiga la o le mea lea na fai mai ai Ale, aua e te toe alu i tua, se ae pigi ai i totonu. Moi lelei. Ia maua lou avanoa e te puna ese ai, aua le mafai la ua taofi nei. I teuteuga ia na fai ae le i fai le faiga palota talu ai. E i ai la le itu taua, la e malamalama lelei lava Ale i le taua tele o le mea lea. O le fai o faiga palota. A sau lava ua e pau ai, ia, pau lava. Ae toe fesili, aua o i na sao mai ai Ale. Ioe. Ina ua faamavae ia Leala. Faamavae ia Vaai, faamavae ia Palusonui. Ona o le a fai tonu lava le mea lea. Moi lelei. O le a o e faatu se latou vaega. Ia faamavae ai loa la e toe fai latou faiga palota fesili i le itumalo po o le a tonu. Pe ua latou lagolagoa le mea lea na fai. Ia oso ai loa Ale. E sau loa ua sao mai ia Vaai Papu, sao mai Palusalue. Ae kiko ai loa i i ia Ale, ae sau, o ia, ia Leala. Ia, ae sau mai loa Ale. La la iloa lelei a Ale le taua o le mea lea, o lou toe foi ale itumalo. E toe faafesili. E le ala lena lea ou te fai atu ai, e leai o taaloga a Ale ia sa fai. O le mea lena na talanoa mai se tasi o... Ae pau lava la le mea, e le malamalama i ai le toatele. Le toatele lava ua oso. Laloga o le HRPP ua oso le feita. Moe. Ia, o lea la ua fesili mai atu au foi ua tou te popole. O la e fai taaloga a Ale. Moe. Le na sa mai le se tasi o tama malolo, faafeagaiga malolo ia te au. A Toleafoa, tasi lava lou iloa o le mea lea, toatele ia o tagata o le vaega o le FAST, ua fia o i o i le HRPP. Ia, o fai atu, faafeagai loa, leaga o le mea lea na ou faalogo ai, lea ua saunoa ai le le tofa matua ia Ale. La ta see atu mea lea leaga lea la e tele o matou fesili manaia e fia avatu leaga ua alu lenei vaiaso matou faatalitali. Le a sau saunoaga i le mea lea na sipela e le susuga ia Laauli le agasala? A sa a ga a la a, a lea na fesili atu i le uiga o le tax lea o le sin tax. Moa. I. O le oso mai fua o ia. I. A o le mataupu la sa ave i o i le Minisita o Tupe. I. E leai la se mea tuai fua ona oso mai ia, o la foi e faaletonu lana ia matafaioi. Nofonofo pea ia i le, i le tulaga o faatoaga lea ua tau le, ua tau ta ia, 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 ia meaai. Alu ia fai faalelei lana matafaioi, a o le alai fua i o i mataupu a le Minisita o Tupe. E tuu pea ia la na o le nofonofo a le Minisita o Tupe. E ua le tulai mai. Ia lea la ua mataga ai ma, ma le, ma le Minisita lea o Faatoaga i le oso vai. Aua o le mea moni, o le sao lena lea na laga atu e Fonotoa. O le lafoga o le agasala, pe a faa-Samoa. Foliga mai e le i, e le i iloa e le, e le Minisita o Tupe, e le i faitaua le, le a foi, le mea lea e pei foliga mai e le iloa, aua sa tatau ona tulai mai ia, faasao. Vave faasao le, le mataupu. A o le mea moni ia, e tatau ona faaeteete i mea nei o faaupuga o lauga. Aua o lea, afai o le, o le lafoga o le agasala, ia lea ua agai le Malo i mataupu silisili. E leai so latou iloa. E faapefea la, a faapea la o le a fai le mea lena, e faapefea la ona e iloa le agasala? O lona uiga, o tagata pito i sili ona tetele lafoga e totogi o le Kapeneta. A o lea la ua oso ae loa sapela mai le agasala. A o le e sapela mai, o le matua sese o le sapela. Ia, Ia. O le, o le asalaga ea le, le, o le mea lena lea ou te fautua i ai, i le vaega lea. E soia le fegagui soo. Faaaoga le faa-Samoa. Moi. Ia ma o lea ou te mataua, o lea la ou te faaaoga pea le TV a le EFKS. Ia a le EFKS e i ai le latou polokalame foi lea o le aoaoga o tamaiti i le pikaukau ma le sapelaina lelei o upu. Atonu e tatau ona fai se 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 lesona foi lele mo Minisita o le Kapeneta lea e le lelei le latou sapela. E fai se latou vasega o le pikaukau. Ua lelei. Puke fala ma lou sua ma lou noa ina le le vasega lena la ave le Minisita. O le isi fesili la manua tai luga i le tulaga lea. Faafefea le a le eseesega o le upu lea lea na fetalai ai ia Laauli i taimi o le faiga palota o le a tufa atu miliona. A lea ua matou toe faalogo atu i totonu o le Maota Fono o faapea mai, o lea ua i ai le miliona o poloketi. O le fesili la, o le a ea le sao, o le tufa po o le poloketi eseese mea ia e lua lau Afioga i le Taitai Sili? O le tulaga lena, o le tulaga sao lava lena. O le a le tufa. A o lou uiga, o le a faatino le mea lea na fai e le HRPP. O le faaalu atu o poloketi foi lea. E pau lava la le mea, e manatua la a fai le, o le tele o mea ia sa fai, sa fai fua e le Malo, tagi mai moli o le auala, faamumu, faaoo atu le Malo fai. Sa faaigoa la le mea o CSO, Communities Service Obligations, o fesoasoani fai fua e le Malo o galuega. A fia fai le vai, fai fua. A fia fai le auala galue, e fai fua. A le lea la na lea la na aliali mai, i tupe ia ua leai, e foliga mai, o le mea lena lea o le a fai. O le miliona lea e avatu, o le a fai mai ai mea ia sa masani ona fai fua. O le mataga la o le mea lea. O lona uiga aua o le tele o a foi o mea nei o auala galue, e 2 i le 3 miliona e fai ai. O lona uiga la, a fai la se auala galue o se pitonuu se tasi, ae o se nuu se tasi ae faapea e 7 nuu o le itumalo. O lona uiga, e uma ai lava i le a foi i le auala e tasi. Toe talosaga mai le isi tausaga toe avatu le miliona e le uma lava. Toe o le isi tausaga toe avatu le isi miliona faatoa uma loa. I le tulaga lea o le mea lea e fai ai nei e faata. O lona uiga la, e uma lava le 5 tausaga, e na o le tasi ma le kuata auala le mea e fai ai. A o mea ia sa fai fua e le HRPP. Lona uiga la na, lona uiga la na amata mai e tufa ae uma ifo poloketi. Ia, lea la ua malamalama le afina le matou. O le isi mea lea, ia, saunoa mai, saunoa mai. O le, le, le le isi mea lea. Le isi mea lea ma te oso atu ai, o le isi mea lea ua logoloaga foi faapea mai ua tulou lava le faafofogaaga o le tupu ma ee o le atunuu, fai mai ua toto ou lima, ua toto ou lima, tusa ua toto ou aao. Saunoa ai le susuga i le, saunoa ai le susuga lea ia Olo. O le O le a lena mea? O lea na tuuaia au i fasiokiga foi lea o le tama o Lugalau. Lea, o le tagata la sa i ai i suesuega ia, ma na ia logo maia, o le o au foi la na oo mai i ai le ia le le toeaina lea na oi le taulealea lea na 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 iloa ai. O le atalii o o le toeaina o le atalii o o le Minisita. Lea la na ala ai ona iloa e leoleo ua avea loa i leoleo. O le faatalanoaga la, na logo mai ai ia au e Brenda, e le, le fasiokiga o si tama. E le atalii ia o le Minisita o Galuega. Lea la na fai ai le faamasinoga, ma fai ai le tautinoga a foi e le alii lea, na sau muamua ia te au nofonofo mai o i le tu mai o i Pogisa, ma faaata mai ia te au lana fana lea ou te nofo totonu lava i le mea lea e fai ai nei le le a foi le tautalaga lea a au lea e fai atu. Le agaga lea na fautua ai le Loia Sili ma le ma le le pule o le Matagaluega o Galuega, e tatau ona fai ni moli i luma. A. Lea la e tu ai nei moli ia e malama mai, ia aua ne i toe tupu le mea lena leaga e se sio i le auala, ma pa atoa loa le fanua lea o au. Ona o tulaga na, o lea e i ai leoleo ma sa fai uma i ai faamatalaga. A. A o lea la, na olo lea e fafau ia le vaega lea, fafau le mea, ia, ia ou tuuaia, ae fafau luga o le tusi a le a se tagata foi lele ai na o faatonu, tago e tusi le tusi lea, e le alii lea le loka nei nei. A. Latou uma la na na fai le tusi lea ae faapea o le tusi atu lava i o i le e tatala mai. A. O le tagata lea na ou faatonua foi lea faapea e faaoo le oti ia Lugalau. O le faalavelave la o le tusi, e tusi e e e au ma saini, o le matua manaia o le saini a le tagata. E pei uma o lau saini. A. Pau lava le mea na sasi ai, o le e faapea na avatu i le pagota i totonu. A o le igoa o le pagota, o so au lea e tusi atu, Auelua T. A. A le tagata la lea e ave i ai le tusi lea e fau, e faua le mea, o Auelua T. A masalo ua, ua sasi i ina le fauga o le mea. A. A lea la, ua leva la ona fetauaiga le tusi lea. A ou tapa loa le kopi aumai ou aka. O le tusi a au lea e faavae, o lau saini foi lele, o lea e faavae ua toto ou lima. Ia lea foi na ou laua atu ai i luga o talanoaga faapenei. Moi lelei. E ave i le pagota o Auelua T, e tusi atu au Auelua, a. Tuilaepa, sailele o le Palemia, i le tagata pagota e igoa ia Aualuatii. E na o le tasi lava le Aualuatii i le matou nuu, Aualua Tuilaepa. O lona uiga, ua ou toe tusi lava au ia te au. Lea la na ou lau ai le mea lea, oti atoa ai lava le latou faufauga foi na fai. Lea la na fai loa le moliaga foi lea, avatu loa e le Loia Sili, aua tasi lea moliaga, o au, ua toto lima. E avatu loa i totonu, ae ato i tua e faamasino. O mea o mea e avatu e isi pagota i totonu o le faamasinoga, e iloa mamao atu lava le mea na fafau. A le faiga lena a le vaega lea. O tagata ua faamaonia le pepelo. O Olo ma o le manatunatu i le mea, manatunatu i le mea leaga. Ke loa e le momoe nei tagata. Ai loa foi, aua o le isi mea e taua ai lau talatalanoaga, o la e faalogologo mai. La e faalogologo uma mai lava. O le ala foi la lena o lea e fai ma ou tutuia ai. Ma lou iloa, o la e faalogologo mai. Ioe, ma lea ua ke tali malo, o lea ke tali malo le susuga ia Olo, lea ua magia foi a fai o faalogologo mai Olo, ia lea ua faatalitali atu Toleafoa i le Maota o Samoa Viiga le Atua, afio mai ma tala mai, a o lea ua tapena foi lou afio mai. Le isi a matou fesili, se o le a pisa i fai mai o Fai mai lava le tele o tele tagata mai o o tagata foi nale na maliliu i le misela. Ia, ae lea ou te tau talitali atu i ai, o lea na maliliu tagata i le misela ae sa avatu faamaumauga, sa avatu foi le lipoti. A o le Koviti lea ua sau nei, e leai ni lipoti. O le a se saunoaga a lau Afioga i le Afina le Taitai Sili i lea tulaga? Tasi lena mea ua leva ona suesue mea leaga ai. E tiga na sau lipoti, na oo foi i totonu o le Palemene table ai le lipoti o fesoasoani uma na aumai mai fafo. Ma faamatalaga uma o le afuaga o le faamai. Aemaise le mea lea na tupu mai Savaii na maliliu ai ia tamaiti e toalua foi ia i le sasi a nurses ua nofo ua sese le mix-ina o le vailaau. Ae teena faatoa io tamaitai ia ina o le a fai le faamasinoga, sao la ua sese. Ae sa teena. O i ina la lea faatoa manino ai loa ia le mataupu. Ae ua alu uma mafaufauga, o lona uiga o le vaccine e leaga. Lea na afua ai le feoti. Lea la na mumusu ai fafine e toe tatuia latou fanau. Pei la o le mea lena lea na tau suesue leaga a latou uma nei. E fai se se a foi se suesuega e kukuli ai ia fomai. Ua maua mai. E lua ia komisi suesue ia e fai i le taimi lea. O le afuaga o le faamai, o le mea lea na oti ai tamaiti i Savaii. Ma le komisi suesue foi e tuufaatasiga o le falemai. Sa toe tuufaatasi le mea lea na tuuese ai o le le a foi le pulega. Aveese le pulega, aveese le vaega o special services. Lea la e faagasolo, a o le toe fai mai, e toe fai se isi suesuega, o lea ua iloa le mafuaaga na sau ai le le a foi le faamai nei. Na sau mai le taimi lea na sau i le mai Niu Sila, e sau le fono a le Metotisi. Ua toe alu nei le teine, alu atu loa alu i le falemai, ae maua ai i ina le misela. A fesiligia loa i ina tau atu e sa i nei, lea la e mafua ai na aumai le ualesi o se i vaai ane a, o lea ua alu atu le teine e pisia, vaai ane ia faamai lea i nei, a ka latou uma ia na feiloai ma le teine. O lea ua foi ua faamaonia, o lea ua i nei le misela. Ia e toe saili atu la, ua faigata, ua pipisi le mea. O lea foi la na alu ai, lona uiga, o se suesuega e suesue, pe na faafefea ona oo mai. O le a la suesuega e toe fai, la ua iloa le mea na oo mai ai. Ae pei o le agaga foi lele, ia tuli uma fomai ia le pule ma, o le agaga lena. E taitai ai foi se tasi o Minisita se Kapeneta. Ae o taimi uma ou te i ai, e le tautala. A o le a ou te fai atu, e leai se mea o le a fai ai fua, mea o le ke vaai o lea e aumai e le Observer. O lona uiga, o le Minisita lea lea e faaoso mai e le Observer. Ioe, moi lelei. O e oo foi la i lipoti o mea uma na aumai fafo o fesoasoani, ma lipoti uma o le faaaogaina o tupe na faaalu, ma tupe totoe lea ua faaaoga e le falemai mo le faaleleia atili o masini lea i totonu o le lipoti uma lea, lea na taipo i totonu o le Palemene. I, moi. Ua leai lava la se mea e a foi e faavae ai ia ituaiga manatu. A o manatu e faufau uma. I, moi lelei. E a foi, a lea ua manino le afuaga. Fai mai koe suesue pe faapefea ona sau le faamai. E tiga na iloa o lea ua faasalalau le mafuaaga ae manao a suesue. Se i tuli ai lava le, ia le pule. Ia, lea la ua... Ma mea o tagata foi e matua leaga le, ia faufau o tumu i le faufau. Ioe. Ia lea la ua, lea ua e faafogafoga mai. I le pule lea, ia la ua fai le faaiuga i le pule, e tatau ona faamavae. Ae o le pule, le isi mea o le a faamavae ai. Ia la foi la ua fai le moliaga a lena pule. I mea ia na fai o le omai ave faagaoi ia mo mea o a foi o laptop. O mea ia o le fast drive le i totonu o le computer. O le mea lena tusa ua e ua e osofaia le privacy o le tagata. Moi lelei. Moi lelei. Malo. E matautia mea ia tutupu nei. Malo lava. Ua matautia mo mea o mea tau faaleaga ia e tupu nei. Moi lelei. O ke lagona foi o le mea lena o lea e ika e ata. Moi lelei. E ika i polokalame nei. Moi lelei. E le mafai ona kapogipogi ia matou manatu i mea ia. Kau ona faailoa i latou. Moi lelei. Ia ma tele lava ou faamanuiaga e maua i le ita iā oe. O le isi o, o le isi o matou a fesili, toe lua na e matou fesili lea ina uma loa lea o matou manaoga. O le matou fesili lea, se i, o le a se silasila mamao lau Afioga i le Taitai Sili i le saunoaga a Fiame lea, lea e feliuliuai pea le aumatua i nei, ola ma le Koviti. A lea ua sau nei le le malosi o le Koviti lea i nei tagata maliliu e leai ni lipoti. O le a se... O le o le ola ma le Koviti, o le upu lena e fai e le Malo ua ua leai lava se isi mea e kalako. O lona uiga e ua ioeina ai le toilalo. Ua toilalo le tatou Malo i le togafitiga. Ae ia te au ia, e leai se mea o le a faavaivai ai. Pau lava le mea o lea e manino, fai pea ia polokalame ia sa matou faataotoa ma tui tagata. A atoa loa ua 100% ia le tui, ia ua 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 foi ua mafai loa ona tatou faapea ua faasao. Manatua la, lea ua i ai le pepe ua oti. Lea ua i ai le pepe ua oti mai le Koviti, lea ua faasalalau mai. A o le fesili la, e fia nisi pepe e le o aumaia i le falemai? Aua e i ai isi tulaga ua oti lava tagata, e le logoa maia le falemai. Ae pau lava le mea o le o age o latou ave i faleoti foi leia e faatali ai latou foi o omai mai fafo ona o lea ave e loa keu. Aua seiloga e lipoti atu faatoa faasalalau, lipoti atu e le pulenuu. A o le tele o pulenuu, ua mumusu e fai ni lipoti. A o mea la na a le falemai e tatau ona feoai i a foi faleoti uma ia ma siaki ai ia tagata, e iloa ai le ia tagata ua maliliu. Ona logo mai laia ia e aoga lena e uga i ai tagata o lea e faafitauli pea i fuafuaga a le Malo, a, i le kui. E o e kui. E le i atoa la ia, ia, ia tagata e tatui. O lea e popolega lena, o le aafia o tamaiti. A o lea e i ai ia variant ia e le i taunuu mai. E oo ane loa i Niu Sila oo mai i nei. Afai la o le tulaga lenei o tatou ola ma le Koviti, lona uiga la matou faalogologo atu ua leai lava la ma se isi lava mea i tua atu, a o le faapati lea. O le ola ma le Koviti, tatou feoti pea. E fai lava masani. O le uiga o le tatou ola ma le Koviti, malie ia, a e faatamala oe e oti, ia, ona ua pau lava. Ia faapea ta ita ia e, o lea faapea mai. Ola ma le Koviti, faamasani i le oti. Sa manatu faapea o faaupuga ia lea na fai i le 60 o tausaga faapea, ia tatou folau ma le faatuatua. Ia, a lea la ua saunoa ola ma le Koviti, lona uiga e le o i ai se faatuatua o i ai ua uma, a, leai se mea. Ia, alu atu ia le matou fesili mulimuli. Aua e manatua foi la. Ia, saunoa mai. O le tatou folau ma le faatuatua. I. O le faatuatua i tagata ia ua auina mai e le Atua. I. E a foi e togafitia le Koviti. I. Ae le o le tatou faatuatua ma nofo atu. I. A o le tatou faatuatua, tai pei lava o le tala faatusa foi lele, o lea ua aumai e le Atua ia i tatou e auala mai i le mafaufauga lelei. Le auala e fofo ai, o tui. Ae e i ai le tala foi lele sa e masani lava ona ou faia, o lea ua alu lava le lolo, le lolo tele. A la e nofonofo lava le isi faifeau ma tatalo i le Alii, sau le vaa faaola. Faatolu ona sau le vaa faaola. Ae le fai mai a leai, alu le vaa faaola. E le tuulafoaia e le Atua ana auauna, aua o le faifeau. Ia, alu alu lava ma le moloa. E alu atu loa lona agaga i luga ae fai mai Iesu, o ai koe faatalia? E tolu vaa na ou auina atu ia oe. E tolu vaa faaola na ou auina atu ia te oe. A o lea e te faatuatua mai se i ou alu atu e fofo lou lau mataupu. A koe, a ou toe alu atu foi lena ua tuu atu vaa e tolu e faaaoga lou mafaufau o avatua ia te oe e faaaoga. Ia, o le tali lena. Ia, lelei, malo. Ia, ua maua foi le... E i ai le mea lena e ese ai le tatou ma le meaola. Le mea, e lua mea e ese ai tatou ma le meaola. O le mea muamua, aumai e le Atua le mafaufau ia i tatou. Ia tatou faaaoga lelei. Moi lelei. Le common sense po o le conscience. E te iloa ai le mea lelei ma le mea leaga. O le mea la e filifilia e oe le mea lelei ona e sao lea. Ae e filifilia le mea leaga, o i ina e te oti ai pei foi ona filifili e Eva ia le mea e fai. Ia lea ua tatou faapeolaina uma ai. O le mea lona lua, na aumai e le Atua, o le aumai o le agaga. E leai ni agaga o mea ola na o tatou e i ai le agaga. Mea la na e lua e na aumai e le Atua ia i tatou e faaaoga. Ae le o le aumai o mea na e lua, a la e, lea la na lavevea ia le tele o isi faifeau lea na feoti. E lea sau mai le news i fafo a. Ua oti tagata a la e fai lava lotu o faifeau. Aua tou te popole. E puipui lava e le Atua ona tagata, ia alu loa le sologa mai, alu le sologa oti. Oti atu ai ma le faifeau. Aua foi la e aumai e le Atua le fofo. A la e toe faatalitali se isi fofo lena ua aumai e le Atua le fofo. O le fai le tui. O le matou fesili mulimuli la, e magalua, e magalua le matou fesili. O le isi maga. Faamagatolu mai. Leai a magatolu loa ua umi. Faamagalua e lelei e whina le e malamalama ai ia tama ma tina matua o le polokalame. O le vaega muamua, o le 6 miliona lea matou faalogo atu ai fesili le susuga taitai a le Sui Taitai ia Lauofo. E whina le, pei a whina le po o le a nei 6 miliona pei o le a toe fai ai se toe fetuunaiga ma le vaalele, e toe fakalogoi ai le vaalele. A o le lona lua o le isi maga, a, o le isi maga lea e alu atu finale, saunoa ia Leatinuu, a finale le, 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 le a Papalii, a Papalii, Tapunuu, saunoa Tapunuu, e 28 miliona lea na le mafai ona aoa mai i le 21 22, ia ma le 89 miliona ma le 22 23, i tuufaatasi le 117 le miliona ua le mafai ona aoa. E se popolega i lau Afioga aua o oe e lelei tele i tulaga lea o paketi ma mea ia a o faafofoga le mamalu o le atunuu. E ai se popolega ia te oe i lenei tele le tupe lea ua le mafai ona aoa? O le mea muamua. I. Se toe aumai lava le mea muamua lea na e aumai, o le 6 miliona. Le 6 miliona lea toe maua ai le avanoa toe faatalatalanoa. Maua se faamatalaga mai le vaiaso fou. Ia lelei. Aua o lea e le i tali mai ia. A. Ia. O le 6 miliona lea e tusi i lalo fesoasoani mo le ponisi, vaalele, oi le vaalele o le Samoa Airways. Ia. E le a se fesili ai. O le la faatoa maua le faamalamalamaga. Ae o le tele ia o lavelave ia e faafeagai ma le vaalele. Ia. Aemaise o sala ia e faatali nei e le i maua se tonu. Ia. E matua tele lava le faasalaga o le Malo o Samoa. O le a te i lava ua maumau atu ai ngā tupe. Olo. Talu ai le, le, le a foi le taofiga o le vaa. A, a ua uma ona saini le, le konekarate. Ma o tupe foi e alu i le vaalele, e totogi lava e le vaalele ia i ana faigamalaga. A, a lea la ua lavea fua le ia teugatupe a le atunuu, ona o faaiuga ia ua fai lava sina televave, ae fai e tagata e leai se malamalama i mea tau tupe. Oi lelei. O loia ia na faia le iuga, e leai ma se malamalama i mea tau tupe. O le mea muamua la lena, o lea ou te tau masalosalo, leaga e i ai le isi aitalafu tele o lea e faafeagai ma le ma le Samoa Airways. O tagata ia na totogi pasese e felelei mai Ausetalia ma Niu Sila, ae tupu loa le faalavelave ua toe faafoi le vaalele le ai faatinoa. A. Oh, Tasi la lena aitalafu tele a, ou faalogo e ova ma le 10 miliona. O lea e nofo aitalafu ai le Samoa Airways i o tatou tagata ua uma ona totogi pasese, ae le i faatinoa. A. Oh, sure. O lea la e tatau ona fai se fuafuaga i ina i le toe faaolaina o tupe ia a o tatou tagata. Ae pe a matau mai, tele naunau matou fautuaga lelei ia e fai. Malie lava. Ae le, ae le faalogo le Malo i ai. Ae a fai atu isi mea fai mai e avatu fautuaga. O ia e faapea le anoano o nei mau fautuaga e avatu ae le, ae le amanaia. Ona manatu ai lea o isi na o le faitio, faitio, faitio le mea a matou lea e fai, ae le tuu se avanoa i le Malo. O, e vaai atu lava ua oti le mea, ae sa fai lava na faamatalaga, tuu se avanoa, e atili ai ona faaoti le atunuu. O lea e fai e matou le fautuaga i le mea e tatau ona fai, ae le o amanaia. Ae na matou omai i le amataga, fai gaoioiga e fofo ai mataupu uma ia. Lea la e aeae ai le Malo i le taimi lenei. O le, o le tali o le mataupu lona lua, lea sa laga e le e manatua Tapunuu sa Minisita o Tupe. E malamalama lelei lava la Tapunuu i le mea lea e talanoa i ai. O le tele o vaegatupe ia, e le o mautinoa pe maua. La la e sao le, manatua lea tatou te talanoa i mea o miti. Na o mo ni fuafuaga, e le o ni mea moi. O lea e i ai le faamoemoe e toe oo atu e maua pea ia, ia lafoga. E faapefea ona maua lafoga pe afai e le lava tupe ia pisinisi a tagata. Aemaise o le taimi lenei ma le tele o faafitauli ia e faafeagai. O le tulaga la lena, o lea e a foi e moomia ai e Minisita, e taua ia ia fesili ia na fai. Ma o fesili o fesili a Minisita a ia a le matou vaega, o tagata sa i totonu o le Kapeneta. E manatua o Tapunuu sa Minisita o le Tupe. O le ala e tautala mai i mataupu ia ma le malamalama. Ae Ma e maua ona tusipasi i mea tau tupe ma sa faapena ona aoga i fafo i mea tau seleni, mea tau, ioe, malamalama lelei. O le a foi o le o le o Tapunuu e maua lona moa i mea ia. Moi lelei. E lua faailoga i mea tau tupe. Malo. Ia, ua uma matou fesili, ae leai e sau ai ia te au mea, o le a mea e feita ai ia toatele o aufaileitio i lau susuga? Fai nei tala faatupu ma nei mau tala e fai lava ma le mautinoa. Lea se iloa e lau Afioga i le Taitai Sili i lea tulaga. Ia, e manatua foi o le vaega lena. E lagolagoa ia ia le Malo. Ae tatau foi la ona e tilotilo i tala faasolopito o tagata uma na. Ioe. E te maua ai isi tagata o le matua piopio lava, e fiafia la latou i mea piopio. Ioe, e toalua lea ua ou iloa na falepuipui, toalua lea ou te iloa na falepuipui, ioe, faataufaavale'a. A o le uiga o lau fesili, e sau pea i lou mafaufau, aisea le mea tiga na faamalamalama ae fai lava e nei ofisa faasalalau ma nei tagata ia nei faamatalaga pepelo? Aisea mea ita i faapea e i ai so mea na fai ia latou po o se mea faapena? E tupu le mea lena, matua foi e le mafai ona fiafia le tagata piopio pe a pe a avatu faamatalaga sasao. Ma e o le faamaoniga o lena mea. I le faaleagaga o le Malo, ia lea ua maua taitoatasi. E pepelo uma nei mea na fai. Moi lelei. Aemaise le fai mai o le ua faatau fanua o le atunuu, nofo nofo pologa ia Saina i le 600 tausaga. Ma fai o fale faatau. Ioe, a o le isi mea malie, o le tuuai e foi e le tama lea o o Laauli, fai lauga faapena, ae nofonofo lelei Fiame i ona tafatafa, e leai sana upu. A o le mataga o le mea lea, o Fiame lea na fai ma le vaaiga o eleele. O eleele tau Samoa. Afai la na i ai ni mea faapena na tupu, e tatau la ona faapea, na fai e Fiame. Ia, ia solitulafono na. A lea ou te fai atu, e le i faia e se Fiame ni na mea. O le faatau faasolitulafono o tatou fanua. E ala ua ou tautala sao atu, e leai se mea faapena na faia e Fiame e faatau faasolitulafono o fanua faaleaganuu. Ma e sa malosi lava lou leo, o la e i ai Fiame i totonu. Afai la na i ai ni mea faapena, o le taimi la lenei sau ai Fiame e faamatala. Sao lelei na faatonu au Tuilaepa e fai le a ma le a ma le a. A o le a le mea lea e tupu? Na o le nofonofo lava o Fiame ma pese fiafia i le faasalalauga a Laauli. A o la e nofonofo, leai sana tala e faia e faasao ai. Aua afai e sao mea ia, e le o au la e a foi na faia, o Fiame la na faia. Ia lelei, e i ai le manatu maualuga, ia tele lava le fia talatalanoa, ia e seu silasila foi i se isi itu, ia lea ua malie lelei le loto o tama ma tina matua, le faafofogaaga o le mamalu o le atunuu, ia matou i Ausetalia, Niu Sila, Amerika, so o se mea. Ia faafetai tele lava, faafetai faamanuia le Atua i lau Afioga. Ia o le tama ma toe tautama atu. Ia, saunoa mai. E le uma le vaiaso. Ia lelei. E le uma le vaiaso. O au foi, e fai atu lava faamatalaga ia ae e i ai si ou faaeteetega. Boy. O le faaeteetega ia te au, e le tatau ona ou faia ni upu e atagia ai ia e sa galulue, matou galulue, le Afioga i le Sao Faapito, faapea foi Laauli, ia, aemaise foi ia le Minisita lea e vaaia mea tau vaalele a le atunuu. O tagata uma sa matou galulue, ia ma avea foi au ma o latou taitai. E i ai foi taimi sa malosi ai lou leo, i le toatolu lava lea. E mea na e fai e le taitai pe a vaai atu ua ku faaletonu mai lana auvaa. E i ai la lou faaeteetega, leaga lea ua tulai mai foi. O le finagalo lea o Samoa na palota i ai, ma le finagalo o le Faamasinoga. Sa tuuaia foi au e taitai o Ekalesia, e faapea o lou ulumalo, ma au polokiki palapala, ma ou saga nofonofo pea, ina ua uma le faaiuga matou te le i ioeina faaiuga a le Faamasinoga, aemaise le tautoga na fai i le aso 24 o Me, lea sa ou fesiligia ai le foi le Faamasino Sili seia ma feiloai. Ou te fia malamalama po o le a lea ituaiga mea ua tupu. Ma lou le iloa, na fai le vaveao o le aso Sa le latou faamasinoga, ma fai ai le iuga e faaleaoga le poloaiga a le Ao Mamalu o le Malo, e a foi e taofi ai le usuina o le fono lea. E le talafeagai, ae o le a fai se fuafuaga mo le toe tuu o le mataupu i le atunuu lea ua tutusa ia fuainumera. O le ala lena lea sa ou fia maua ai ia se feiloaiga, ae e le teena e le Faamasinoga ia e le Faamasino Sili se ma feiloaiga. Sa ou fia maua se malamalamaaga. O le uiga la o le a foi o le mea, e a foi e tatau ona ou faaeteete i mea faapea, ona ou te alofa foi i le, ou te ava foi i le Palemia. O la'u Palemia, o le Palemia o le atunuu. Ae e i ai la mea faaletonu ia, a tulai mai, e faigata tele ia te au ona ou le tautala i ai. E ui lava ua faafefe faafia matou, o au ua matua leai lava ma sou faatauaina o le mea lea o le moli e foi i falepuipui. Matua leai lava, e leai lava ma sou popole i lena mea. Pau lava le mea, pe faafia ona ave au e falepuipui, e le mafai ona ou taofi, tatau ona ou tautala i mea ia na aoaoina ai au, ma ou iloa, aemaise foi mau taua o lo o aumai le Tusi Paia. Ua ou tautala foi la ona o lea ua aumai le tou faafesili. O lea foi e taumafai e le ufiufia ni mea ona o le tulaga lenei o le tatou tu ma tatou agaifanua. E afai e tatou te mulimulitui i le mea lea, ona faalafi ai lea i lalo o mea faaletonu. A o mea uma ua matou faamagaloa i le tulaga o le matou faaleleiga lea sa fai. O le a matou le moliaina le Malo, ia le Tamaitai Palemia, ia latou tufagatupe ia na fai. Ma le faaleagaga o au na ou alu i tai ou tutu ai ma ou tauanauina ia faamasino e palota mai ai matou. Ua matua tauvalea ai lou igoa. Ua leva ona ou Palemia i taitai o le lalolagi masani o le matou feiloai. O le aga ou inu ala ia i le ooga o mea ia. Ma lou faapea e aumai lava e le Atua le laolao e faasaosao uma ai mea nei. E ma o le tulaga foi la lena i le vaega lenei a le HRPP, matou te le foi lava i le mea lea. Atonu o faitau sese nisi ua ou matua. Ou te le toe, ou te le toe ano i ia mea. Ma o lea la o tau atu ai ia te oe. E oo lava i le taimi e valaau mai ai le Atua ou te le nofonofo. O le a ou talanoa i mea uma ia. Mea uma ia ou te musu e toe sao ni mea faapenei, piopio faapenei e aafia ai le saogalemu ma le filemu o Samoa. O le ala foi lena na ou tuua ai i totonu o le tusi lea a maua ma le susuga i le Alii Tusitala o Peter Swain, ia le vaega tele o mea na mea na faatino e le HRPP, ma e i ai le taimi e sau ai le tusi E masalo se vaitaimi o Setema e sau ai le isi tusi, e aumai ai uma nisi o vaega, ae tatau lava ona ou tusia pea se tusi e faamatala auiliili ai le anoano o mea nei for posterity, mo a tatou mo a tatou fanau i le lumanai. Ia, aua, aua, aua ne i toe tulai mai ni mea faapenei, matua aafia ai le saolotoga o tatou tagata. Ia, o le talanoa atu lena, ae o lea ua ou te faamalulu foi i se faamatalaga e matau mai pei ua fai si malosi, a o le naunau lena, naunau lena aua ne i ne i faapologaina ia le tatou atunuu, ona ua faaaoga e nisi lo latou lo latou tomai e lualuagia i mo mea o talitonuga piʻopiʻo e taitaiseseina ai ia le tatou atunuu. O le o le talanoa atu lena, ma o le agaga, e tasi lava le agaga, ia tulai mai ni tagata aoaoina, tagata e i ai le tofa, tagata e faamaoni, tagata e faatuatua lelei i le Atua, latou te taitaia le atunuu i le lumanai. E i ai tatou, se o lola nei o tatou tagata aoaoina, a o le matua corrupt. O le matua corrupt. E a foi o lau tala lena, e leaga leaga e i ai lava le manatu foi lele a aoaoina le tagata, o i ina e te maua ai tagata lelei. E i ai tagata aoaoina matua lelei lava. E amiotonu, loloko le latou tofa, e tele le conscience, e tele foi le le faautautaga tatau ma le ma le tofa fetala'i. Manatua foi e i ai le upu foi lele o le uta a le poto o le fetala'i, fetuutuunai ia faaiuga i le mea e talafeagai. A matua toatele lava foi o tagata aoaoina, o le matua tumu i le piʻopiʻo. Ua atoa uma ai lava mea leaga uma. Tagata foi la na a omai, o le saoasaoa o le gagu, a o lea e gaga mai ai i totonu le piʻopiʻo. Ia, o le faamatalaga lena, ma o le matou vaega, matou te le malolo i i le mea lea. E matou te, o le matou tatalo lena, ia alofa le Atua aumai le mafaufauga ma le malosi o le tino, ina ia mafai ai ona matou finau pea i le tulaga mo si o tatou atunuu. E maualuga le tulaga ua i ai, ua alu i fafo le tala. O le atunuu ua 60 tausaga, se atunuu filemu, se atunuu loloto, se atunuu e maualuga le faatinoga o galuega, ua siitia lona tamaoaiga mai le mativa sa i ai e le tulaga o le Malo atiae, amata mai le 2014 seia oo mai le taimi o le Malo filemu, fia omai uma pisinisi i fafo e fau i nei aua e afai e filemu le atunuu, e ola i le Tulafono, ia e tetele foi atinae e mafai ona fai. Lea ua tele gaugau, ua tele Malo ua faatu i nei o latou o latou ofisa mai fafo. Peretania sa leai, Amerika sa leai. Ae sa manao Amerika o le latou o le latou embassy Fiti e serve mai ai, nei na taofi e Tofilau i le tausaga e 1985. A upu a Tofilau, e le talia Amerika, ma te le fia talia se se a foi se embassy a Amerika e tu i Fiti ae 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 a foi ae aafia ma Samoa e leai. O le atunuu nei o le atunuu na mua i malae. E matou te le talia la se mea faapena. Se vagana la afai o le na sili ia matou le sau pea o le amepasa a Amerika la i Niu Sila, ae matou te le talia. O le 1900 faaiuga o le 1985 na ave ai le upu lena Tofilau. Ae oo loa i le 1900 86. Taimi le koe sau a le koe inga le ambasa Amerika koe kalanga mai a Tofilau. Ona, a le taimi nga le ua makou tua. Ua take over le Malo Soofaatasi. Ae sau le ambasa fai mai ua oo ai luga i le Peresetene le mataupu. Ae e i ai la ma si tamaloga ia Stephen Pruitt. Sa avea ma pisikoa i nei. Lea la ua faauluulu i ai le Pasefika. Ou te talanoa atu i Sikama. E nofo le tele i Samoa, mai i Saluafata, Saluafata po o Lufilufi. Ou te talanoa atu ai ia Steve aemaise i Sole. Matautia le mea lea. Pe iloa faatoa tupu lava le se mea faapea. A o le mataupu e alu lava i luga i le Peresetene, se matua tele se tou faaletonu maaka. A o fai atu vai, fai le mea lena na tusi mai Tofilau. E manatua lelei lea ua e nofo i le Kene Samoa. E ne te i a ua toe faatonu e Tofilau le kene na e tiai oe toe foi laa. Ia, o vaai la i ai mo mea o tagata sa i nei ua atu maualuga latou tulaga. Le ala lena na talepe ai lava le mea lea, ae faatu le latou embassy. Aisea? Talitonuina o le Malo o Samoa. Le ala le tulaga lea ua i nei, o le matua tele o le faaletonu lea ua i ai. Ae pei o mataupu na ua ou talanoa i ai, ae e le o se mea e tatou te vaivai ai. O a mea e tutupu i le taimi lenei, o lau vaaiga, o lea e lui le tatou faatuatua. Malie lava. O lea e luiina tatou e ma le tatou faatuatua ia tatou onosai. E i ai le taimi o le Atua. E faapea foi mea na tutupu i le Malo o Isaraelu. E na ona oo lava ina faaletonu foi, e i ai lava faiga a le Atua na fai ai. Malie lava. Ae ua lava lea talanoa. Tai lava. E le uma le fai atu o le Atua manuia tele le faafogafoga mai a i latou o lo o faafogafoga i le tatou polokalame. Ae le iloa pe na o tatou lava e toatolu lea e talanoa. Manuia tele lenei po, soifua ma ia manuia. Faafetai, faamalulu atu foi i lau Afioga i le Taitai Sili i le matou fesili, ia ou te talitonu lava e vili mai lava le aumatua ia te au e fai atu, ia onosai. Ia Ainuu. Ia, faafetai. Ia, o le tatou polokalame lena, ia ma le Afioga i le Taitai Sili, malo foi le onosai, ia malo foi le mataotusitusi le fusu. I, o e fai foi ni fusuaga i luga. Ioe, malo foi le onosai ia te outou uma. Ia, ae o le a ta le tatou pese, ia sosoo loa ma le tatou Digicel malosi, ia faasolosolo ai lava lea o le tatou polokalame, faamao foi se avanoa mo le tatou hero. Mike. Samoa i le pologa Na foa ai e le Atua papa o le punavai ola mo Samoa Pehei tapipi na tali ou puapuaga E le tau faafuluina le maa o Sofia o faiva o le tai Tuila e pa ua malie malo ua malie o a faafetai Lou soifua tautua mo Samoa ua loaloa tau. tautua le HRPP alo ia i ou faiva ia faatamalii ua e masani ai lava ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua o le auupega na e te tau ai o le taua. Momoli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota e le tau faailoaina auā e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP malo tautua e le galo lo tou saotau mo se lumanai manuia. E le pau fua sina taua o lo tou afu i le palapala e silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai se i tatou talisapai manuia o i ou lima aua le melea ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP alo ia i ou faiva ia faatamalii ua e masani ai lava ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua o le auupega na e te tau ai o le taua. Le HRPP alo ia i ou faiva ia faatamalii ua e masani ai lava ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua o le auupega na e te tau ai o le taua. Malo le onosai i le mamalu o le atunuu ina ua toe 25 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini Ausetalia. Ia, e le o maua se fesootaiga ma le tatou Digicel malosi, ae o le taimi lenei, ia o aso soifua ma aso faailogaina o le mamalu o le atunuu i le masina o Iuni. Ia, o le aso soifua muamua, ia o le aso soifua o le tama matua ia Faigafa Misikei Eneliko o Saleaaumua Aleipata mai Samoa, ia faapea foi ma Aukilani Niu Sila, ua 89 tausaga o lona soifua. Alofaaga mo oe le tama, mai alo ma fanau o aiga uma mai Samoa, Ausetalia, Amerika ma Niu Sila. Ia faamanuia le Atua i le aso soifua o le tama matua ia Faigafa Misikei Eneliko o Aukilani Niu Sila. O le aso soifua lona lua, ia o le aso soifua o si ou tuagane pele. Si ou tuagane pele, ia o le afioga i le Faasisina a le Malietoa, o le Niututasi a Atua, ia o le susuga foi ia Leota le Uluai Alii Tapunuu Luatua, 74 tausaga o lona soifua, mai le afioaga o Solosolo, o Faleapuna, Sapapalii, ia ma Salailua i Savaii. E faapea foi ma Saleimoa. O le aso soifua lona tolu, ia o le aso soifua o Afualo Peni ma le faletua ia Iuni Afualo mai Fualalo ma Salelologa. O le aso soifua soo ai, ia o le aso soifua lea o Si'iva Palelei o Salelavalu ma Fogapoa, 70 tausaga o le soifua. Faapea foi Aso Tasi Palelei, 60 tausaga o le soifua. Le tamaitai po o le tinā foi ia Ailini Tipa Hammond Moataa ia ma Melepone, 50 tausaga o le soifua. Ia faapea foi si ou tuagane faapelepele, e lua ou tuagane, o le tuagane e pele ma le tuagane e faapelepele. Na soifua uma mai laua i le masina o Iuni. E matua la le tuagane e pele, ia ae uii lava ia le tuagane faapelepele. Ona matua tuagane pele, ia sau ai loa lea o le lafu teine, ia sau maua mai ma au, alu ifo i lalo, ia ae uii ai loa lea. Mataulia la e le mafai ona e auauna nei atua se lua. Tatau lava ona i ai le best of best. O le tuagane faapelepele la lea, o Pastor Ainuu, Muliaga, Avii, Savainaea, ua 47 tausaga o lona soifua, mai le afioaga o Salailua, Sapapalii, Faleapuna, Solosolo pei ona outou faafofoga mai ai. Ia o faapea foi le atalii ia Taumailelei Luatua, ia malo foi le soifua manuia. O le tamaitai lea o Wendiana Lemana, 29 tausaga o lona soifua, faapea foi ma le tamaitai ia Luna Vaosiliva, 5 tausaga o lona soifua. Ou te talitonu, ia e toatele lava nisi o le mamalu o le atunuu soifua mai i le masina lenei o Iuni, mai lava i le aso muamua seia oo i le aso faaiu o le masina lenei o Iuni, faamanuia tele le Atua i outou aso soifua e fai ai ia le leo ainuu ma fofoga taumolimoli o le polokalame o le Maota Samoa, Viiga o le Atua. Ia matou te faamanuia atu i tou aso soifua, faamanuia tele le Atua, faaopoopo ni tausaga se tele mo outou, maua le malosi, maua le fiafia, mafuta ai ma aiga, fanau, ekalesia, o nuu, so o se faalapotopotoga, a ia sili lava lou fiafia i le Atua. Ia, ma le aso faailogaina, 50 tausaga o le mafutaga o le uso ia ia Toiata ma Saka, a Toiata ma lona alii ia Saka. Ia, o Toiata, ia, o faamaumauga e mai fanau lea e laulau atu, ae e le i lelei tele ai se iloa o Ainuu. Ae pau le mea ou te iloa o Toata, o Toiata, ia o ia e mai i le nuu lea o afioaga lea o Salelavalu. A lea la e faapea mai ua 50 tausaga o le mafutaga po o le faatasia i le sakalameta o le faaipoipoga, ia, Toiata faapea foi ma si ona alii ia Saka. Ia faamanuia tele le Atua, saga maua nisi tausaga se tele o le lua mafutaga, talitonu foi ua matutua o lua soifua, ia maua pea le fiafia mai le Atua, ia amuia foi olua ia ua tele nei tausaga o lua mafuta, ou te iloa foi e i ai foi taimi e solo lelei ai, ia ma taimi e le solo lelei ai, ae viia le Atua o lo o mafuta pea olua i le agalelei o le Atua, mafua ai ona tele nei tausaga talu ona tuufaatasia olua i le Atua. Faamanuia tele le Atua. Ae o le a usu pea se o aso soifua ma aso faailogaina, ia ona saunia mai lea e le tatou inisinia se pese e faamanuia atu ai i aso faailogaina o le mamalu o le atunuu. E i ai foi nisi mamalu, o nisi o le mamalu o le atunuu sa tuufaatasia i le sakalameta o le faaipoipoga i lenei foi vaiaso, faaiuga o lenei vaiaso. Faamanuia tele le Atua ia te outou, fua tele le niu, ia ae aua le o le tele foi o faaipoipoga ua fai i lenei taimi, e le umi lava ae toe tivosi. Ia, ae ia tumau pea i le alofa faapalepale o le isi i le isi, onosai foi, o a tulaga e oo mai i le mafutaga, ia maua pea le filemu ma le faamaoni o le alofa mai le Atua ia te outou. Pese o le aso soifua o le a peseina. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Manuia tou aso fanau, manuia tou aso fanau, manuia tou aso fanau. Faamanuia le Atua. Manuia tele aso soifua ma aso faailogaina o le mamalu o le atunuu. Ia o lea o le a ta mai e le tatou inisinia se pese, momoli atu ai alofaaga ia mo le 50 tausaga o Toiata ma lona aiga faapea foi nisi o le mamalu o le atunuu faailogaina aso fiafia i lenei foi taimi. Thank. Toe 14 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Viiga o le Atua pei ona outou faafofoga mai ai, na saunia e le aufaipese Katoliko mai mai Fausaga i Safata pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, o talu ai lea e le o maua se fesootaiga ma le tatou Digicel Malosi, ia a o le avanoa foi lenei e fogaina atu ai foi ia le maau o le mamalu o le atunuu, sa maua foi i lenei aso sa e $650 ia le tatou maau na maua i lenei aso sa e tusa ma tatou resitala. Faamanatu atu tatou resitala, afai e te alofa ia Papa Setui, ia po o le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise foi o le HRPP, ia resitala mai lou suafa, ia na o sina $50 foi lava, a mamafa foi lau taga, ia e leai se mea e te resitala mai ai, ia latou te silafia le tele o faafitauli, ia ma le tele o le mau faamasinoga o lo o i ai. O lea lava e faamaopoopo mai lava e le tatou Ofisa nei ia le tatou, aua e toatele foi tatou e fiafia i le Maota Samoa Viiga o le Atua. Ia afai la e te alofa i le Maota Samoa Viiga o le Atua, ia maua le avanoa e te resitala mai ai le Maota Samoa Viiga o le Atua agai i le HRPP. I know, ae le laua ia. Ah. Ia saunoa. Fai atu, ae le laua lau lisi lea. Ah, lea ou te fia talanoa atu. E le i iloa e si toeaina lenei mea ua fai. Ia iloa e oke mai nei. O ai na fai atu ia oe e te faia le, ah. Tou silafia uma lava ia o le tama ia Tuilaepa ia po o le Afioga i le Taitai Sili, ia le Taitai foi o le Itu Agai. Ia o ia lava si tama e tumu i le alofa e le manao e faapologa le mamalu o le atunuu. Ia tatou faamomoli le faafetai tele ia i tatou uma lava o e o lo o lagolagoina ia foi ona a Toleafoa. Ioe, pei o le agaga lena, manu e le i laua lou lisi, aua e uma lau lisi see le ta polokalame, a. Pei o le agaga lena sa ou mafaufau ai pea, e mo faasufiaga o le agaga o le Alii. Ioe. E i ai le taimi e te mafaufau lava oe ia ma e fetuutuunai, e sau ai i lou mafaufau, e au le fagota, au le tauola. Ioe. Ona ou mafaufau faapea, o tatou, o lea tatou te talatalanoa e tatou te manao e move ese ia tulaga faa faa-corruption ia lea tatou te, a, mau auala faaalatua, a, lea tatou e inoino i ai le toatele o le mamalu o le atunuu, aemaise tama ma tina matutua, le aufaigaluega paia a le Atua i le latou tapuaiga. Pe faafefea ona faaleo atu le tatou inoino e auala faaalatua. I know, pei o le tulaga la lena, na ae ai loa se manatu. Aua na matou foi ua uma ona fai le tatou meaalofa, ia le tatou meaalofa e $15,000 afe le Samoa lea na tatou faia mo le vaiaso e tasi. Ae tau nofonofo lava ma mafaufau pe a fua i le tele o mea lea tatou te tuleia ai le Afioga i le Taitai Sili po o Papa Setui ia ma le Vaega Faaupufai foi o le HRPP, le fetalaiga foi i le Failautusi po o le hero foi o le polokalame, ae faapea lata mafaufau, leaga o lea ua ou oo ai foi a, I know, ua ou oo ai foi. Ua ou alu atu nei e fai lau faamasinoga lea e fai au mea nei, ou tilotilo, sole, le alu o le seleni, a, tele lau seleni ua alu, a, ua alu lau seleni. E alii kaikai uma, a, o lea le kaikai. A faapea la ia lea, o lea la e fai mai ia le toatele o le atunuu, ma tole fua, ua aumai lou cash, a. Ae le iloa mai latou, a, e fai lava la sina, a, leitioa a le mafai ona o ni tagata e sui ni tagata, o le taugata. Lea la ua mafaufau loa i Samoa i le Afioga i le Taitai Sili, e tele lava taimi tatou te talanoa, e tele lava taimi o mea ua tatau ona, a, ia a te lea ua mafaufau, e tatau lava ona, a, le agaga o le Atua, le agaga o le musumusuina o tatou taitoatasi, ia lea la ua toe vaai atu, pei o tau feoloolo i ai lou ola lau ia, a. Ioe, e momoli le faafetai tele i le mamalu o le atunuu, i latou e agalelei, ia, ua mailoa e manaomia le fesoasoani tau tupe. Ia, o lea foi ua matua ma, e na o le tasi lava lenei case, lea ua amata i le Maota Samoa viiga o le Atua, a ua matua mailoa e manaomia e le HRPP le tupe fesoasoani ia te i latou. Ia lea la e faafetai, faafetai tele le mamalu o le atunuu, latou foi o e e alaala ma papaaao i Niu Sila, ia o lea lava ua lafo mai lava i inei le tou faatuatuaga ma le tou agalelei i le tatou HRPP. Ia faafofoga maia i le tatou lisi lea ua i ai i lenei taimi. Faletagaoai Farani Swan $50, Feaotaito Swan $50, Sovale Faalavaau $50, Malama Pualau Faavela $50, Pualau Faavela o Afega $100, Papaolii Ioane e $50, Akenese Papali Ioane, $50, Fafagu le Alamisa, $200, Toleafoa Saia Toleafoa Luamoa, $50, Ainuu Iliganoa Savainaea, $50, Moemalo Tanielu Tito, $50, Luatimu Tito, $50, RJS, $50, Solomona Solomona, $100, Sofia Muipu mai Niu Sila, $50, Livingstone Auelua, $50, Reverend Faaumuumu Poleka, $50, Natia Vaoiva Poleka, $50, Michael Toleafoa, $50, Ataata Noa Tesa, $50, Faanaea Upo le Vavau Aii mai Niu Sila, $50, Faamalu Aii mai Niu Sila, $50, Fetalaiga ia Matamua Seumanu Faalia, $50, Yasinta Seumalu, $50, Susuga ia Vui Niko Lauofo e $50, Moli Lauofo $50. Ou te faafetai faapitoa lava ia Susuga ia Vui Niko Lauofo faapea foi Moli Lauofo ua faalua na resitala o la suafa. A uma na ave le la tai $50 agai ia Tiumanu Matua, ia ae ona o lona o le la fiafia tele le polokalame le Maota Samoa Viiga o le Atua, ia lea foi ua toe aumai ai le la tai $50 ia mo la resitala. Faafetai, faafetai le agalelei mai le Maota Samoa Viiga o le Atua e ala i le resitala o le HRPP. Ia, o le upu lava le tusi, sili lava le manuia o e e foai nai lo le taliaina. O Faigafa Misikei Eneliko mai Niu Sila, ia o tamā lea sa fai nei lona aso, faamanatu nei lona aso soifua, e $100. Ia faapea foi ia Laupepe Niu Peteli mai Niu Sila, $50. Sauila Sepulona Faigafa mai Niu Sila, $50. Talafuaina Laupepa mai Niu Sila, $50. Afioga ia Arona Laufili Faigafa, $50. Susuga ia Felisa Senio Tautolo, $50. Viliamu Siliva mai le Blue Heart, $50. Suega Siliva mai le Blue Heart i Melepone, $50. Hailey Edwards, Blue Heart, Melepone, $50. O Aaron Edwards, $50 mai le Blue Heart, Melepone. O Tirena o Edwards mai le Blue Heart, Melepone, $50. Genevieve. O Genevieve Edwards mai le Blue Heart, Melepone, $50. O le tatou tino i tupe na maua nei aso sa, $650. Faaopoopo faatasi ma le tatou tino i tupe tuai sa i ai, lea la ua tulai mai le tatou fuainumera 2000, $2000, $2000 i lenei aso sa, aso sa mulimuli o lenei masina. Ia, ou te talitonu o le tatou faigameaalofa o le masina fou, ia, lea o le a faagata ai loa le tatou faigameaalofa, ia, e se tatou tupe lelei, ia, aua foi ia le momoli atu i Samoa i le Afioga i le Taitai Sili, faapea foi le Vaega Faaupufai a le HRPP, fesoasoani e tau totogi ai nai isi loia o le Faamasinoga. Ia, e le o se mea na mai mai Samoa pei ona saunoa le Afioga i le Tapaau Faasisina. Ke le kea pe o kenge ia o koina. Ae o le mea e tatau lava ona tatou galulue faatasi ai, fai la i te alofa i le Afioga i le Taitai Sili. Ia, taimi nei ua faa-resitala lou suafa. Ia, e i ai foi la nisi o tatou lea ua oo i Samoa, pei o nisi o le Blue Heart mai Melepone, ia la ua tauaao i Samoa le latou, ia le latou resitala. Faapena foi ma Niu Sila i Christchurch, ia lea foi lea ua uma ona lau atu le toafa, ia lea foi ua tauaao i Samoa, faigofie ia latou na alu sao lava i Samoa. Ia ae manaia. Faapea foi ia le vaega lea o i Queensland, ia le susuga ia Kolisi, Peresetene ia Kolisi ma latou vaega. Ia ou te le iloa foi i isi o vaega ia i Melbourne, ia fafine lea ia Trish ma latou vaega, lea foi po ua alu foi latou i Samoa. Ia a o tatou ia fina le Ia lea ua toe talanoa atu i le matou mafutaga i nuu, a, i le fetalaiga foi i le Falefitu ma le Falefitu ma le, a, ma le fetalaiga foi. Ia ou te le i talanoa i ai, masalo o talanoa atu i ai, ia, ou te iloa lava, e i ai lou masalosaloga, a, o Ausetalia e maua le filemu, a, o Ausetalia lava, lea foi tatou te talitali ma avatu foi lau agalelei foi i le susuga ia Olo e afio mai ma tala mai au nei Ausetalia ma te oe, se ma te o ma te fale foi o le Faamasinoga, tusa foi ma ona foi mataupu tau faafefe mai foi i tatou polokalame. Ana folafolaga. Ia ma ana folafolaga. Ia lea foi ua manatu foi ita ia, a, o le manao e le talia e vaivai ai le tino, a, tauaga tali. Ia lea lava ua tali faaaloalo atu ai i luga i le ea i le susuga foi i le Afioga foi i le Minisita. A pei o le tulaga lea, ia e ese lota fiafia, aua ta te manatu foi nale, a, ia toatele o tatou, e tele lava foi nale manao i le mea lea, manao i le mea lea, a. Ia a oo loa i le taimi la vevela le mataupu pe la mu, a, a mea lia, tatou o lava e finau le amiotonu le Atua, e tatau lava ona tatou faamalolosi, a. Ia o le agaga lena ia te Nofoa, faafetai tele lava. O nisi ua leva ave i o latou meaalofa, viia le Atua, mea sili lena. Ae o tatou ia, leaga ia tatou foi nale e le iloa, a faigofie lava i inei, tu faatasi, manaia ia o se mea e tuufaatasi, ia e manaia foi le tuufaatasi, ae lelei se tatou numera, a, lelei se tatou numera lelei, momoli atu ai le tatou lagolagoina, ia aveese auala faalatua, aumai mea e manuia ai le atunuu. Ia, e pei ona saunoa le Afioga i le Taitai Sili o Tuilaepa, seiloga lava e toe foi le HRPP i totonu, faatoa mafai ona toe faasao le faavae lea. Ia, o le amataga lea ua tatou faia, tatou nei Niu Sila, Amerika, Ausetalia, po o fea lava le mea, ua tapena foi e le Atua le auala tatou te galulue ai, e aua ne i malo le tiapolo i nei mea e tupu mai. Ia, pei o le tulaga lena i nuu, te momoli atu ai foi le faafetai i lau Afioga i le Tamaitai o le Maota, ona o le tau faamaopoopoina foi o le seleni, pei o le tulaga foi na ta manao ai. Ae nuu, o fia la se mea i totonu o le ola i le taimi lenei? A, lea ua ou fai atu ua 2000. Oi, sorry. Ia, ou te iloa lava, ia, o le isi foi lea vaiaso. Ioe. Ia, fina le tatou te faamalosi. Ia, pei o le tulaga lena, faafetai tele lava Ainuu. Ia, malo. Ia, Mike, ia, mai se tatou pese mo le mamalu o le atunuu. Ia, o e na agalelei mai foi i le tatou faigameaalofa, pei ona lauina atu outou suafa, malo faafetai tele le agalelei. Ia, o lea o le a toe taumafai a le misi loa Digicel, o le a tatou agai sao loa i le hero o le tatou polokalame. Hey! 4 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese Katoliko mai Vaiusu pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, talu ai lea ua mafuta mai le afioga i le alii faipule. I le alu atu le. Oh. Ia, malo le onosai i le mamalu o le atunuu, o lea ua fesootai atu le Afioga i le alii faipule, ia, ia Lealailepule Rimoni Aiafi, aua foi le tatou polokalame masani ai. Ia, o lo o i le falemai foi ia le Afioga i le faipule, ia, e tatau ona i ai se toe tasi se minute, ia, ona fesootai mai loa lea i luga o le tatou telefoni o lo o. E faatalofa atu pea o lea ua i luga o le laina. Ia. Ia, i le agaga faaaloalo e faatalofa atu ai lau Afioga i le alii faipule Rimoni Aiafi, malo lava le soifua manuia i lau fetalaiga, malo foi le onosai, ia malo le tautua atunuu, Lealailepule. Ia, faatalofa atu i le suafa manumalo o Iesu Keriso le tatou Faaola i lenei aso. Amen. Sa seelua lau susuga i Nuu aemaise foi lau Afioga Toleafoa, ia e a le paia o Samoa ua mafai ona faafofoga mai i lenei itula afiafi i ona tulaga faalupe, ia aemaise nai matua tausi, le aufaigaluega totofi a le Atua. Ia ma le loaloa o Samoa, o le a le afe i ai se faamatalaga i tou paia ma sa e le tau faamopoeina. Malo le soifua maua ma le lagi e mama. Ua ua ala ona ou ata, ala ona ou ataata i le saunoaga a Ainuu. Ia, sa malo le tautua atunuu. Ia o lea ka sia tautua a le kuli ka ika ma le Palemia. Ia Ainuu, ia aemaise patipati na mo le afioga i le hero o le tatou polokalame. E pe te i totonu pe te i fafo, o nā lava e te tautua lava i le mamalu o le atunuu. Ia, ia. Matalia foi na i saunoa mai Lealailepule. O le malie o lenei mea e au mai, ma koe ma si toeaina, a, lea ua, lea ua fai foi le court ia le case. I le agaga nei, ia faapea mai faatoa fai i le aso 8 o Aokuso le, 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 ia le ma, le ma faamasinoga. Ia, ma koe lava lea, ma ko ma si, ma si loia, ma koe ananafi i le aso Falaile, taimi na matou ki. Talatalanoa i nei mea. Ia, e, o lenei mea, lenei mea tulai mai, ia, e matua moomia ai le malosi o le faatuatua. Malie lava. Ma le onosai ma le lototele ma le, o le, o le, o le mautinoa, i le mautinoa foi lele, e mautinoa e tali le Atua i le taimi talafeagai i nei mea. Malie lava. E ese le tele o le faaletonu. Ua matou talanoa atu e, a fuafua i le mea lea ua fai i le tama lea o le sui lea, le Minisita lea o Laauli. Manatua foi, ua uma ona fai ai faaiuga muamua a le Palemene. Lea na faamaonia le pepelo i totonu o le Palemene. Ia na mea na aumai faagaga mai fafo. Na. Ua uma faamaonia ma fai le sala e 3 masina e, e a foi lea e suspend ai e le, a, 3 masina. Lea la ua fai faa, le uiga o le tala, lea la ua fai faalua lana mea, lana solitulafono. Lea ua fai faalua, ae mai ave i ai le warning e le Fofoga Fetalai. O fea la le faamaoni o nei mea? A. Manatua, o lea faatoa sala lea, faatoa tau leagaina lea i mea sese, ae le faamaonia foi i le afioga ia Tuilaepa. 40 tausaga e leai se mea e, e, e palapala ai lona suafa i totonu o le Palemene o Samoa. A lea ua sau fai nei faasalaga faapenei, a o fea la le warning? Pe afai o lena, e se warning. A. E, e fai lea matou e le tatou onosai ia. Tatou onosai ai nei ma tatou inu i ai. Aua tatou te faavaivai ai nei mea o lea ua tatou iloa atu lava le mea o le a saaga a sau. Ia, o fea, o fea ni mea o lea sao le faipule Falelatai le afioga ia Lumatasila. A, o latou e ona le upu, o au na, na omai loa le matou te le i fono i le aso lea na fai le paketi. Omai loa matou talanoa, se i matou talanoa faasoa. O le mea muamua le na tau ai lau vaai. A, lea foi pe afai faafofoga mai le matou Vaega Faaupufai. O le mea muamua le na tau ai lau vaai mai loa, o le a lenei mea ua aumai o le sin tax. A, o le tax o le agasala. Lea la e faa-Samoa sao lava e tolo e, e a foi, e tolo taua. Afioga ia Lupe Matasila. Tau e se i faafaigofie ma faamalamalama i nai o tatou tagata i itumalo, nai matua ma matua ma ma i latou foi e le malamalama tonu i le faa-Samoa le upu lea, i le faapalagi o le agasala. Lea la faapalagi mai faa-Samoa mai o le tax o le agasala, o le lafoga o le agasala. O lea e faamaoni tala e avatu, ae nofo foi ma faasese ma mimilo. au i ai ma le Fofoga Fetalai. A. O le, o te ofo i tagata nei e lagolago, lea e faia pea nei mea ma vivii nei tagata. Ou te ofo. Ou te ofo ua tiga le pepelo o lea ua tatou vaavaai atu ai i le pepelo lea e fai mai, a ua le mafai lava le talitonu i ai. Ia, e ui i lea, ia, tatou talanoa ia ma mea sili faagalo na ua uma lena vaiaso. Tatou amata lenei vaiaso fou. Ioe. O le mea sili foi, o le mea sili foi ma le taua i lau Afioga i le Hero, ia, o lea ua faaalia i luma o le mamalu o le atunuu lea foi mea pio, ma lea foi mea ua matuā le fetaui. E lua ia agasala ia mea sese na taumamaina ai ia le ia le Palemene e Laauli ae ave i ai le warning. Ae tasi, ae leai se mea sese a le Afioga i le Taitai Sili, aemaise foi lau Afioga i le Hero. Ia, ae faamalolo. Ia lena, e ese le matautia o nei mea. E ese le matautia. A o le mea lea na fai e Laauli matuai, e matua serious, e ogaoga. Ae manino i Tulafono. O Tulafono ia Standing Order a le Palemene, e tusa ma Tulafono ia e fai i fale faamasino. A, manatua lea fai mai le le mafai ona fesopoai. A, pe a faapea e fai le amiotonu. E tasi lava le taimi e apa mai faamasino i i le, i le Palemene, pe a soli faavae. A, maua mai. Pe a ua soli e le Palemene faavae. A, ae a fai e sao le, le faaiuga a le Palemene ia e fai, e le taitai e le e le mafai ona aia mai fua le tai le Palemene. Oi le, le Faamasinoga. Ae ala ona aia ma le Faamasinoga ona ua soli faavae se faaiuga a le Palemene. Muamua, e tau i lenei lava Paeaiga, le faatautoina o matou, a, soli faavae. Le faatautoina o sui tamaitai, soli faavae. A, lea ua tutuli maua, a, mea, mea faapea, a, soli faavae mea nei, a. Lea la e tele le avanoa i le, i le, i le Faamasinoga e, e tagofia ai. A o mea la ia muamua pei o le mea lea na faasala ai e matou ia Laauli i le tausaga na tea, le Paeaiga na tea nei, ma isi, isi faipule na i tua atu. A, e leai se, se, se avanoa o le, o le, o le, o le, o le o Faamasinoga e apa mai i ai. Manatua foi na tuli foi au, manatua le mea lea na tuli ai au e le Palemene. Muamua i le taimi o Tolofua. Lea foi na faapena le kuliga o au, lea na ou alu ave i le Faamasinoga. A lea na ou alu i le Faamasinoga matou malo ai. A ka agai atu le afoa mai na ou i luga i le website. E i ai le case na Lealailepule versus Speaker. Na ou malo ai. Na ou malo ai. Ioe. Faapena foi la le case lea maua lea ma te avea nei Fofoga Fetalai, ma toe malo ai foi Toleafoa. Mo ia lau talaga ia outou. Ioe. E se i saali ai lava ia, ia mea piopio ia e fai. Mea foi ma te le fefe ai ma, ma, ma solomuli. Leaga e le, e le mafai ona tatou tuufaua pei ona saunoa ia Kalai Seumanu foi lea Colin Salaloga na sau mai le, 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 le fautuaga ia matou i le amataga ina ua tupu le mea nei. Aua le tuufaua afe i tagata nei. Ae ua toe oso nei i le mea lea o le sin tax. Le tax lea o le agasala lea o le lafoga o le agasala lea mai ma latou. Ua ou toe manatua ai le, le lotu sa faia e le matou faifeau, le Pastor Samoa Unoi, ina ua ave faamalosia le Malo. A, lea foi na tuli faamalosi ai matou ma le Malo lea nei nei. A, ina ua sui e le e le faaiuga foi lea, i luga le faaiuga lea a le Faamasinoga foi lea maualuga lea na i ai, manatua foi. Sa alu le po lea o latou le faifeau, ia susuga faafeagaiga, fai le matou lotu. Fai mai lana tala, ou nofonofo lava i le aso lenei i lou poto ma ou mafaufau i lenei mea ua tupu. Ae o tago ou te sue lau Tusi Paia. Ae susue tasi sao lava i le mataupu lea i Isaia e 30 fuaiupu muamua. O le, o le, e le galo ia te au le lauga le o le faaupuga o le upu, o le agasala i luga o le agasala. E latou fouvale, a. Latou faia le agasala i luga o le agasala. Sin over sin. A. E ava mai aua tou te popole ma, ma atuatuvale. A. Ia, ae o le upu lea lea e aumai ia te au, le aso, faamalosi ia outou. O le mea lea ua tulai mai, o le agasala i luga o le agasala. Na o mea sese i luga o mea sese mea ia o le a fai. Ia, lea lava la matou te onosai ai ma matou matau ma tilotilo, e sao lelei le faifeau. Moi lelei. Faasao lava le matou faifeau. Manatua ifo nei foi le matou faifeau i le vaiaso na tea nei i lana molimau i tai i le Komiti foi lea o Lafoga. Alifo a fai ai, fai lana saunoaga i ai. O au e totogi lau lafoga. Ma e tatau ona totogi lafoga a faifeau. Ioe. Ia ma faamatala ai e le faifeau, i ai lona ia talitonuga faa-mataupu silisili. Ia ma tulaga faapena i lona sao i le mea e tatau ona fai. Ia, faafetai lava si a matou faifeau i le lototele. Ioe, ma le tele foi o nai faifeau o lo o i ai e lagolagoa nei mea. Ia, e le afaina o le, o le, o le a talanoa au ia i le matou faifeau ma lona talitonuga. E i ai. Ia, aemaise la lea ma le matou maitau ma le tou matau mai foi i lenei vaitau ma le faasologa o mea o lo o i ai. Ia, lea la uma le fono a le Palemene, e leai se leo o ma itumalo, a o maua i totonu o le Komiti o Tupe. Ma e lea foi tou te faafofoga mai, se ua sasao leitioa, ua sasao i uma le i ai. E le faapea foi o la e manaia le taumafai a nai a matou sui lelei, matua lelei lava le Afioga i le Sui Taitai ma i latou o lo o. Ia, a ua matua sasao, ia o fea ni mea e fesili atu i le Minisita o Tupe ae tu mai fua la ua i luga tali. E le o ia se failautusi o se Minisita o Tupe. Ua e le malamalama i ni mea tau tupe. I, moi lelei. E ese le, e faafefea ona fai nei mea? Moi lelei. Ua pei ua pue saoloto le mea, a o le mea ou te fai atu ai, o le a nofonofo le Sui Palemia. Seiavagana ua tau le suafa o le Sui Palemia. Ia o le isi mea, o lafoga, o mea ia a le Sui Palemia. O lana mea lea e fai o le sui, o lafoga. Ae nofonofo lelei lava la e nofonofo lelei lava ma tapuai le, ae oso tali, oso mai tali. Ia, ona foi o le taumafai lava foi lea e faamalie a latou tagata ia i fafo ia e lagolagoa atu latou pogisa. Ae le malamalama ia. Malamalama ia o la lea e malosi Tuilaepa, tou faafofoga i le fofoga o Tuilaepa, Tuilaepa mai nuu, e malosi ai si toeaina. Ae malosi ia fiafia. Fiafia. Ioe. Leai ma se mea o i ai. Ia fea foi mea fai mai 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 totonu loka matou. O fea o i ai? La ua i ai le malosiaga ma le pule saoloto e fai ai mea uma ae le mafai ona fai se mea. Ia aumai loa tutuli maua i nei mea e le ua uma ona fai ai faaiuga a le faamasinoga. Ia. Ia o nai mea foi lele pei faamata i le afiafi. Ioe. Ai o leaga lea e timu nei i Samoa. Ioe. Ae malo lava faafetai. Ioe. Ioe. Faafetai, faafetai o lea. Faalogo nei le Palemene i tali ia e tali ai nai e tali mai ai. Sole ua pei o tagata oi e iloa ni mea. O le mea ou te iloa ai, o le mea ou te iloa ai le le vaivai tele a, ou te iloa matua vaivai lava o le o finagalo o nai uso ia tulou. A, o le mea ou te iloa ai vaivai, o le sipelaga o le upu agasala. A, pei o na na ou loa ai loa lea e leai la, sa i ai lou manatu maualuga e le, e le, a, ia, e muamua lava ona ou mafaufau i po o le a se tala o le itumalo, a, lea e sau ai le sui lea. I le sipelaga lea ua amatalia foi, e leai, e leai lava ma sau vaavaai, se faapea foi se i se i sese tasi, a, sese faalua. A le masago le gutu. E le gata le sese faalua, a o lea ou te manatua Afina le lou, lau saunoaga i le ta talanoa, le talanoaga o le vaiaso lea tea atu nei lau Afioga i le Hero. Na ou fesili atu i le fesili lea, po o le a le mea lea na ou faalogo i le tala e te le alu ma se kikiga i le, i le aoga, a, e kikiga ai, a, ioe, lea, lea na e saunoa, a, E leaga le ave sau kikiga, a, leaga e te le faia ni mea sese, a, e oo i le sipelaga o se mea le sese. A lea ua mea atu nei, a, e manaomia la le kikiga a le sui faipule lea. A, sa, ioe. E moomia se kaga kikiga. Ioe. Ua mau ai foi le poga aka a taata ia, ia, ona o te mafaufau, tilotilo i le itumalo, tilotilo i le faasinomaga, a, tilotilo uma i mea uma na, e le mafai ona ta faia se mea faapea, ona ou te iloa e o aso mai aso. A o le mea la, sa pea sa tatau ona faapea le Fofoga Fetalai, a, aveese lafoga ia leaga e le o le saoga lena o le sipelaga o le agasala. A, pe leai. Aua o lea ua e tunu. Lea foi la lena. I. Aua e tusa a faa-Samoa, ua nofo nei faamatala mai le uiga o le, o le lafoga. Ia manatua la, o le sin tax, lea la fai mai latou, o lea la tatou faa-Samoa le tax, aua lea tatou te iloa le tax faa-Samoa o le lafoga. O le a la le faa-Samoa le sin? O latou e ona le upu, o la e manino mai. Ae manatua, o le mea lea ou te ofo ai i le Fofoga Fetalai, o lea e, manatua, o lea e faitau mai le lauga faa-Samoa, a o lea foi ma le lauga faa-Palagi. Manatua e le faataua, e faitaua le lauga faa-Palagi, a la e i ai i totonu o pepa ia faamaumauga. Ae leaga o lea o le Tulafono ai le Palemene e fai faa-Samoa le fono. A. Ae a aumai la le audio faa-Palagi, a manatua la e faa-Palagi le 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 audio faa-Palagi i le le text, a, le le faa-Palagi o le o le lauga a le a le Minisita. Ia la sa ua ia same text. A. Ae ona o lea faa-Samoa, a, Le la pei a Samoa lona faamatala lea o le uiga o le, a. Ia, e, o le, o le, o le, le auga foi lele o le tatou talanoaga, e lea ua tatou e vaai mo le milomilo upu, ma le mea o le pepelo foi lele mautinoa. A. Fai atu lava, o le pepelo ae fai lava. E fai koe foi ia, ia, ia mea ia ua tutupu mai nei. A. Ia le tulaga lea ua i nisi o tatou atunuu. Ia leaga o mea ia fea mea tatou tuai pe afai o lea ua oo i le $80 le tau o le pusamoa. Talofa e ia Samoa. E le atu la le fesili a Nu'u, se e faauma atu pea lau fesili i le, i le agasala. A, mataulia foi le saunoaga lea Iesu na fai i finale ia Pilato ia ma vaega foi ia na atu e le auositaulaga, a, po o oe o se tupu, a, ia, po o oe o le alo o le Atua, a, lea na saunoa ai Iesu, o oe lava, ua outou saunoa mai lava, a, e le i fai atu au, a. Lona uiga, o lea na fesili atu ia, ia finale le, ia le finale ia Lupe Matasila, tulou lava Lupe Matasila, ua fesili atu finale i le, le tax lea po o le agasala, a. Ia, ae le fai atu lava se isi e sipela mai le, a, o ia ua, a, o ia ua fai mai, a, pei o la e tau mai ia, a, o ia o le agasala, a, pei o la e tau mai ia. Ua mafaufau lava i le saunoaga a Iesu ma le fetalaiga a le tatou Alii Faaola, faapea, o ia na fai mai ai, a, e le i fai atu foi se isi e sipela mai le agasala, a. Ua faaosofia, ua faaosofia foi ia le agaga, a, sipela i ai, ioe, e le se agasala le mea lea o le agasala, a, le mea foi lena fai mai, asa, a, o le asagala, a, asagala, a. Mea na te manatu e fautuaina le, le afina le, le taitai o le Maota, a, ia po o le Afioga foi i le Fofoga Fetalai, aveese upu ia, a, a ua le talosaga foi se isi. A ua le talosaga foi le Maota o le Palemene, se isi i totonu o le Maota, i lo talosaga atu le Maota o Samoa viiga o le Atua, aveese upu ia ma taualumaga, ne i te i foi ua alu atu isi faipule toe sipela sese le agasala i totonu o le Palemene. A, ia pei o, pei o le tala lena ua ta manatu ai. O Iesu ana fetalai, e le i fai atu lava se isi te sipela mai, a, pe te fai mai, ua e nofo lava oe ia ma tau mai oe. Ia, pei o le tulaga lena lea ua ta vaai ai, a, oka se maasiasi o nei mea tupu mai. Ia, ae o le a atu fesili lena te fai mai. E leai se matou fesili. Na o le faamalo lava ia ia fetalaiga ia Lealailepule po o le afioga foi i le sui usufono. Ia, le onosai, o lea foi ua talanoaina mea ua tutupu mai, tatou faalogologo foi ma tilotilo, ia, o le mea lea lea ua tulai mai, e toe faamaasiasi lava latou ia e latou, ia latou lava ia saunoaga ma faamatalaga fai, e toe faamaasiasi ai lava latou tulaga faapena. Ia, na lava e te lua fiafia ia lau Afioga i le Hero. I. Ioe. Ia, ia aua o le, o le, o le tala lea, o le mea foi lea matou te loto tetele ai ia. E, sa fai le matou feiloaiga ma si toeaina ma le taitai ma le afioga ia Fuaava ma nisi foi o le au lagolago mai fafo i ina i Ausetalia ma Niu Sila. A, o le faamalosiau mai foi a si vaega matou faamalosiau atu foi. Ia i matou, o le taimi lava a le Atua mea uma. Moi lelei. Leaga o lea na omai totonu i le tau i upu faifai ma le pepelo o le aumaiga o matou i tuuaiga pepelo lea na fai ia matou. A, ia lea la ua vaai ai ia, ia i matou, e le i oo lava i le taimi o le Alii. A, se i uma ona faaali uma mea nei. Se i uma ona faaali uma mea nei. O le mea e faafetai ai i le matou matau, ma le faamalosiau foi i si toeaina o Tuilaepa, o le mea muamua tatou faafetai, o lea ua amata ona ona ua amata ona talitonu. Afai foi e i ai nisi e le talitonu, o latou lava ia, a o lea ua amata ona talitonu, aemaise lava muamua o le tatou lava aulagolago, i latou na lagolagoina i tatou, lea ua talitonu latou ma le faamaoni, aua sa i ai foi lava le masalo o nisi, e leai ma se mea na tatou faia i mea ia na tuuaina ai tatou, i fanua, ia o tupe faaaogasese, ia ma ua fale ia faapea ua faatau i Amerika ma Niu Sila, a, mea faapena uma. O lea la ua amata ona faamama mea na, mea taua lena, a, amata ai. Lona lua, lea la amata ona faaaliali mai, a, ia latou mea ia e fai. E toe faaali mai a latou. A, ia mea ia, la ua tonu amata ona fai le tele o mea le talafeagai. Mea piopio. Aua e oo atu liga o maua, o le matua piopio lava. Moi lelei. O mea na fafau, mea na fafau. A, mea piopio na fai. A, lea la ua vaai ai, lea la ua avatu le maua tala, avatu le matou, le ma, a, tusi lea na ave, faitioga na ave i le, i le Sui Palemia ae le talia. Avatu le faitioga, a, la e faasao atu e Faimalo, afioga i le tamaitai faipule a Faimalo le mea, mea sese a Laauli ia na fai i lona faaleagaina o tagata faigaluega ma le talau mai o, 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 o molimau i luga o le, o le, ae le i faatagaina, e faasa i lalo o le Tulafono. Oi sole. Ia, ae fai mai, aumai na le warning, mai le fautuaga, ae leai. Aua lea na avatu atoa le, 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 le tusi o le, o le faasea, se i faitau ai le atunuu ma tou tilotilo i ai. E matua manino lava, manino lava le standing order, Tulafono Tumau 185, 186, 187. E matua sa sa ona e faalauiloa ia fonotaga a Komiti a o faagasolo. E, e, e faasa i lalo o Tulafono. Ua o lona uiga o le mea la tulai mai, e te fiu e toe valaau ni tagata e, e molimau e le toe omai. Moe. Yeah. Ma e, e ono falepuipui ai le tagata. Moe. I mea ia. Ia, lea la e avatu le maua, aua o mea ia, o mea pe, pe, pe o le fai tonu a le Palemene. A lea ua nofo faale warning. Ae le fai suesuega pei o le mea lea ma, o le mea lea maua, e le i faia e le Palemene na fai fafo o le Palemene. O uma foi na fai i ai le faaiuga a le Faamasinoga. Ia, lea ua tulai mai. Ia, se faigata, ia foi la i fono a le Palemene. Ia ua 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 ma ua aoga foi le ma mai ma te vaavaai atu i ai. Oh, he matautia sole le tulaga lea i ai. Ioe. Matautia. Ia e faafetai ai nei matou faipule. E matou faipule manaia le le latou fonotaga, le, le saunoaga. Ia, e, na atu te matau foi ma vaavaai mai, ma faafofoga mai. Ia, e eseese lava. Ia, e eseese lava. Ia, ae talosia le tatou, aua ua te le, e talosia le tatou, le tasi a tatou atunuu. Aua e le o atu i totonu, faatele le tupe. A ko sa loko e kufa ma fai. Ah. Ia, se ka vaai la i ai po o le a le aka lea la i ai nei. Ioe. Aua o le mea lea e te ofo ai tagata. E, e, te ilo ia te outou i fafo i, i, i Australia ma Niu Sila. A i nei ai e Samoa. Ua talofa i tagata na lagolagoina le HRPP, o lea ua safa faatasi ai ma tagata ia e lagolagoa le FAST. Ioe. Ua matua oi lava le atunuu. Le tau o oloa, tau o le penisini, tau o le kiso. E moi e le na o Samoa. Ae e i ai auala e mafai ona faatino e le Malo e fesoasoani i ai pei ona sau ai foi tatou talu ai. Malie la. O penisini ia e faaaoga e tatou ma le kiso, o atunuu lava ia na aumai ai foi e tatou i le amataga i le taimi o le HRPP. E le faapea lea faatoa aumai nei e latou. Leai, na aumai ai foi e le HRPP mai fafo i atunuu lava ia penisini ia ma meaai nei. Manatua le taimi o le Koviti, o aasa le Koviti. Leai se Samoa na fia ai pe pe se oloa na misi. A, e le i alu foi i luga le tau o oloa. O lea faatoa aumai nei i latou totonu. O lea ua toe tatala ia le tele o atunuu. A o le taimi o le HRPP, na matua lotamau le atunuu. I, ae la e lelei ai le atunuu. Taimi na o lea e vevela le Koviti. O le taimi na la e vevela le Koviti ona e leai se tui puipui. O le mea la lea e matuai faafetai ai matou, faafetai ai lava matou ma viia le Atua, e matou te o ese mai, e leai se isi e faamai ua sao i tua i le taimi o solo oti le lalolagi i le leai o se tui puipui. O le mea lena e faafetai ai. Ae o le tala moni, ou te le fefe e tau tala nei Toleafoa mai Nuu. Ou te talitonu ua ova le 100, ua ova mamao ma le 100 tagata ua maliu i le Koviti. Oi lelei. Ova. Ova, a o le mea la lea na fefe ai, o lea la ua amata ona maliu, la, lea ua amata ona faasolo i nai pepe. Talofa. Aua lea le pepe lea fai mai nei latou lea na maliu i le vaiaso nei. Ia. E ese lava tagata i le falemai, ese lava tagata i tua, ma ou te molimau atu i, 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 e ilo ke fai lona falemaliu, ou te le taua atua. Ioe, la e molimau ia. Molimau mai nai tagata ia e faia mo meaai foi ia catering. Ah. O se vaitaimi ese lenei le manuia o latou. E le misi, toeitiiti e le misi le maliu i le aso. O isi aso e tailua maliu. Ia, le mea lena i nei ai Upolu, ae e lavea ai ma Savaii. Ia, le mea lena lea e, e ese lenei mea. Ese nei mea, e moi o le taimi o Misela. Na faamaoni lava le avatuga o numera. E le i alo le Malo i se ata o se laau. Malie lava. A o le misela, o le misela, ia te au lava ia, o le faatamala o matua le le faiga o latou tui o latou fanau. Moni lelei. O le a mea lea na le tupu i matou fanau? O la foi le matou te o matou fai tui o matou fanau. Ae a tatou o i tua e tala le mea lea, ou te musa talanoa atu, leaga e faatoa sau nisi fomai lea o Taki, Naseri, lea usa. Ae tupu loa ma le mea lea. O le mea lea, na tua atu i isi vaega ia lea ua i tua nei, lea ua i le FAST. O latou na amata mai mea nei. Moni lelei. Faiga o tui nei ma ua tuu ai le mea nei o komiti ia tumama, o latou e ono fautuaga mea ia. O tatou, o le outreach, e o i tua e fai tui. Ia, na fai fai lea ua le ua tupu le mea lea, ae toe tupu ma le mea lea i Safotu. nai tamaitai fomai foi ia lea na tupu mai ai. Ia, pei o le tulaga lena. Ae o le mea ia, o le, o le, o le mea lea, o le fault o le matua. E le faapea e leai se Tulafono i le taimi lena e fai faamalosi ni tui. Faapea o le mea lea ua i le taimi lenei, o faamai lea ua i ai. A o le taimi lena o le matua matala. A, e matua tatou e oo foi ia outou i Ausetalia, e mula mai lau e te sau i le falemai aumai lau api foi lele e fai ai le tui o lau tama e matau lava le tui o lau tama e oo i le 5 tausaga. O lea la ua manaia le taimi lenei o lea ua fai lelei la le Tulafono ia a le tui e puipuia e le oo i ni aoga. Ma sa tatau ona fai mai le, a, o solo le Malo e fai le mea lena. Ae le pei la o le mea lenei o le, o le mea lenei e mafai ona taofi. A o le mea lena i le amataga ia a le MSF, ia, o le mea ua ou fiafia ai, se ua uma ona sue tusi ma fai lipoti o ni mea tau tupe. O le a nofo i le FAST i totonu ma fai au fesili i ai, i Komiti lea o Tupe. O ka sao le Komiti o le Matagaluega o Tupe. E leai ma ni mea faapena. E le iloa foi e le Matagaluega o Tupe po o fea mai na faamatalaga na fai e na tagata na ai e nisi ni tupe o le misela. Lea ua uma ona saini le Suetusi Sili, ua uma ona saini matou i le fai le lipoti ma le Palemene, e le iloa e matou po o fea mai na faamatalaga. O le uiga la lena o le tala, o na o faamatalaga sese lava mea ia e fai. Ia, ou te ofo i se tagata e le talitonu, aua ana i ai se mea e maua e latou ia Tuilaepa i le taimi lenei, lea ua o le a alu 2 tausaga o i totonu, ua leva ona omai e ave se toeaina e loka. A ua leai ma se mea. Leai ma se mea e tasi. Ioe. Moe lelei. Moe lelei. Ia, lea o le mea lena e talanoa se i faafofoga mai tagata ia e faifai pea ma talanoa mai i mea ia e le talatalanoa ai. Ia, e lava le tatou onosai ma tatou vaavaai. Moe lelei. Ia, faafetai lava. Ioe, o le mea sili lea ua faafofoga atu i le feedback mai lau, lau, lau Afioga i le Hero i le tatou polokalame, e ese lata fiafia po o le, le tulaga tonu lava lena e taua e tele lou susu mai, update mai matou, a, aua e ese matou fesili e fai i le Afioga i le Taitai Sili, ae pei o lau Afioga o le Failautusi o le Vaega Faaupufai, ia e i ai mea lea matou te fia fesili atu ai ma faamalamalama mai, faafetai tele lava. Faafetai, faafetai. Ia, e ai nisi fesili Toleafoa mai ou, ia. Ia, lea la faasolo atu ia matou nei fesili laiti ia, a. Ia na matou. Onosai mai Toleafoa, onosai mai Toleafoa. Ia. Onosai mai se i tali atu o le toeaina lea e vili mai. Ia, lelei. Tasi minute, onosai mai ia. Ia, o te. Ia, malo le onosai i le mamalu o le atunuu. Ia, manaia foi ia le tova mai o le tatou polokalame ma le fetalaiga ia Lealailepule a Toleafoa. Ia, mo le silafia foi e le mamalu o le atunuu, ia, ua teena ia le taumafai atu o le loia lea o lo o tulai nei mo le Afioga i le Taitai Sili, Tuilaepa, ia faapea foi ia le Afioga i le Faipule ia Lealailepule, ina ia faavavevave ona, ona faagaoioi le, ona faataunuuina le faamasinoga foi lea i le tulaga lea ua, ua faamalolo mai ai laua ma le, ma le Palemene. Ua teena la ia le faanatinati, faanati, i se faiga faanatinati, a la ua toso lava i tua e le, e le Afioga foi i le CJ, ia po o le Le a le igoa o le mea, Toleafoa? Mea, e taitasi paga, a, se i mapini muamua ma le, ma le, ma le afioga i le Minisita. O lea e fai mai Jacinta Sianava, a, ua ova le pepelo, talu ai o le tele o aga agasala e mafua ai ia ona supasupa ona tulou a ona fofoga i le sipelaina o le upu. A. Lea la te fai atu ia finale i ai, e manaia le mea lea ua oo i ai le tatou talatalanoaga ma le afioga i le alii faipule. A, se i toe vili atu ia po o avanoa. Pei la le tulaga lena i Nuuu, ia pei o le fai mai ia finale ia Ia, o le matou vasega, a, tele ia o latou manatu ia ua aumai i le taimi nei. La ua i luga laina le pule. Ia, talofa lau Afioga i le sui usufono. Ia, saunoa mai, faamalulu atu, saunoa mai. E leai, o lea e a foi, ou te talanoa atu i le mamalu o le atunuu, pea foi Toleafoa. Ia, o lea ua teena ia le talosaga a le loia lea sa tulai mo oulua ma le Afioga i le Taitai Sili ina ia faanatinati i se, i se a foi, faanati, i se. Faanatinati le lua faamasinoga lea, lea na molia ai oulua i te vave ona lua toe o i totonu o le Maota Fono. Ioe. Vave ona faataunuuina le lua faamasinoga, ia ae peitai ane, ia ua tali mai ia le CJ ia po o le Peresetene foi o Faamasinoga, a, ia o lea ua toe tolo atu agai i tua ua mamao mamao lava ia Ia, o lea la e tau faamalamalama atu ai faafofoga mai le mamalu o le atunuu, lau Afioga i le Hero. Ia, faafetai Ainuutu le Foa, manaia le finau atu a le tatou loia, le Afioga ia Aomua. Manaia, o le mea lea o le excuse lea na sau ma le, ma le, ma le loia a le vaega lea, faapea e le i maua atu ia le molimau tusitusia a le Afioga ia Tuilaepa, le Taitai Sili. Ia, a la fai atu le loia, a ngai totonu, vaai au faila. Ah. Ai au faila ngai ai. Ia, a ua sue ia, sue ia, ua pei ua excuse ua fai mai le lana tala. E tatau ona o ia maua la. Ah. Oi, ua faapea le lana tala, e le tatau ona talanoaina i nei mataupu nei mataupu a le Palemene. Ah. Ia, ona fai atu lea le loia, ana sese, ua uma ona fai le faaiuga a le Faamasinoga lenei, e aafia loa aiatatau a tagata i le Faavae, ai aapa atu loa le Faamasinoga. Lea ua uma ona fai le case a Sua Limoni, a, lea ua fai isi case a matou ia na tea atu. A, ia, na la le, le, ia, e leai se tali a le Faamasinoga, la e sao. A, a ua lenei la na toe tuatua, ia, toe faapea mai lana tala, e tatau ona ma o maua i oe e tatalo i le Palemene ma toe atu totonu. O faapea o e leai ni mea faapena. Ia, e tuli mai o toe toe tatalo. O le tala ia a le matou loia, ia onosai, ia, aua e le i fiafia le matou loia i le iuga o le aso lea. E le i fiafia le afioga i le loia. Ona sa i ai ona tatalo i ai, e tatau ona fai le faaiuga ia maua, o la e fono le Palemene. O maua o sui faipule, ua leai se leo mai itumalo, toe o maua o le Komiti o Tupe. Ia, peitai ane, ia tatou onosaia Toleafoa mai Nuu. Tatou te le iloa po o fea o i ai nei mea. Ia, ae na la na, ia, ia la ua fai mai se i ave la le avanoa i le lua vaiaso e avatu ai le tusi, toe lua vaiaso e tali mai ai. Ia, ou te le iloa po o a nei mau tali ma nei mau mea la e manino. Ia faatoa fai loa i le aso 8 o Aokuso le ma, ia ae ma onosai pea faapenei, ia, e alu ai pea faapenei, e leai ni totogi o nai toeaiina na o le fefeloai i le auala. Ia, e te iloa, e ese le alofa mai o nai tagata, o lo o agalelei mai lava ia, e le tuulafoaiina e le Atua. Ia, ma le isi mea, ua lelei foi lea, e fai atu lava ma polokalame i aso uma aso uma se i faalogo mai i ai. Ioe. Ia, ma te le foi i le mea nei. Moi lelei. Se i faalogo mai tagata nei. O lea e faapea mai ia le fautuaga FK, a, ia o le matou agelu, o le matou agelu. Ui, e fai se agelu kou vasega. Faapea mai ia ia FK, malie lou finagalo, a, talanoa, a, Lealailepule Rimoni, malie lou finagalo, talanoa i le afioga i le Minista, a, le afioga i le sui usufono ia Tuilaepa, ia po o le Taitai foi o le Itu Agai. HRPP, aua ne i toe tuua i ai se avanoa, amata mai le le road show seia oo i le palota ma faatosina ia ma isi lava mau mea. Ia, faamolemole. E sau ai ma le faamolemole. Ioe. Faafetai. E i ai le isi mea tele lea e matou te sauni i ai. Ia, pei foi ona faamalamalama i le matou talanoaga i le aso, le aso ananafi ma nisi foi o le tatou au lagolago o matou ma nai toeaiina foi ma tina na valaau mai. Ia ma faamalamalama foi le tulaga o lea e fai ma tagisia atu ai foi le fesoasoani ona o le tele o tatou faamasinoga ia e faagasolo. Ioe. Ae o lea foi la e faatalitali nei matou i le totogiga, aua o lea e le i totogia ana ia matou sui tamaitai faipule. O lea la ou te iloa le mea lea ua, le toa lea ua i ai, o lea matou te iloa lelei. Ona manatua foi, le faatautoga a alii ma le manu, na matua manino lava. E i ai matou kopi, ou te iloa foi na ia te outou kopi o le, o le audio, o mea ia. E mafai foi ona matou avatua se i tagai. I le faatautoga o alii ma le manu, na matua manino lava, amata mai ia Aperila 2021, le taimi lea o le warrant muamua, ua ave i ai e Le Ao o le Malo le, a, lea e manino lava. Ia, faapena ia o faagase-alii ia nei ia Novema ina ua 2021 ina ua uma le palota laitiiti, palota laiti foi na fai. A o lea la ua toa nei le mea, o lea ua matou vaavaai pei ua ave ua suiai e le Kapeneta. A faapea e tatau ona ave faatasi le faatauto faatasi ia ia le aso amata faatasi alii ma le manu ma faagase. A. Lona uiga, o le a toe sui e latou le mea ua uma faatauto ai alii ma le manu. O lea la matou te faatalitali, faatalitali i le aso e aumai le totogi. E aumai loa le totogi e sese, o le isi lea court case a tatou. Ma o le a sugu loa ma le Fofoga Fetalai. Ioe, e le, leaga lea ua ia matou faamaumauga. A. Lea ua ia matou faamaumauga pe a e sau loa la le totogi o alii ma le manu, e sese le aso e amata ai, ia, tatou te oo i le faamasinoga i mea nei. E te silafia foi lau Afioga le Hero ua ou lave fau o e saunoa. O lea lava e taumafai lava se mimilo, a, se mimiloga foi lele e gau ai le mea sao, a. Mataulia foi pe a manatua o alii ma le manu e tutusa ai le palota a le mamalu o le atunuu, a. Na lava lava e taumafai lava e mimilo ese le mea lena, aua ne i onoono ae i luga le mea sao lena, a. Ae o loa ma le malosi ave i le faamasinoga aua o le mea ua uma ona fau. Ia, aumai le faaiuga muamua a le faamasinoga, soli faavae, soli tulafono, a, toe o toe ave. E aua foi la ua i ai le malosiaga e faalagolago i ai i le CTA lea ua tausoga Fiame. Ia lea la lea ua i ai nei. A la le mea e le faagalo ai loa na mea ae totogi faalelei mai alii ma le manu i le aso na saini ai ia le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo. Ia tulaga na i lau au tau iloa i ai. Taumafai lava e mimilo le mea sao na sa 26 ai le isi vaega i le 26 a le isi vaega tatau ona toe foi i le atunuu. E sao au pe sese? Ia manatua foi la le mea lea na pisa ai nei, le mea lea na pisa ai nei i totonu o le Palemene ma soona lauga ai, a lea ua uma toe o toe ave i tua latou lauga na fai. Oi latou lafoga lea na avatu i le faapea ua fesuiai po o ai na fesuiaia mea ua malie ai le Palemene. Ae manatua lea na avatu e matou, e mafai e le e le clerk, e le failautusi o le fono, e lona malosiaga mea fesuiai mea, mea foi ia o mea o la e sese sapelaga, po o mea ua uma ona pasi e le komiti faa-Palemene, o i ai nai mea e tatau ona sui, e mafai ona sui. A o le mea la lea pe a fai nei a sui, e ese le sui o le mea grammatical, le administrative error, ese le mea o le deliberate, le matua sui, se suiga ogaoga e le i, ae o le a tatou talia pea. O le a tatou talia po o fea le mea e oo i aua lea ua o ia matou kopi o Hansard nei ua fesuiai. Ioe. E se tatou tilotilo la i ai leaga o le mea lea e tupu nei, i le mea lea o le sailiili masei lea na fai nei ma mea ia na fai nei, lea e faaaliali mai, e faaali mai lava e le Alii mea uma, le Atua mea uma ia e tupu mai. Ioe. Lea la matou te talia nei. Aua lea ua ia matou le evidence, lea ua matou moe mau ma mau maututu. O lea foi ua faafofoga uma outou ma maimoa Samoa i le aso na faatauto ai Limanimanu, faatauto ai le warrant lea na saini e le Ao o le Malo mai ia Aperila 2021. Ioe. Ia ma e manatua, o lea na uma ona fai le faaiuga a le apili, lea na fai ia Me. Manatua na fai le faaiuga ua uma le apili, e lea na fai mai le a foi, Faamasino Sili, e ono tina. E ono. O lona uiga, ua leva ona mautinoa mai ia Me, Aperila, Me, o Aliimalemanu le, e ono tina o le Palemene, e ono tina. Ia ae tatou talia lea mea po o fea e oo i ai, aua e le mafai ona matou toe gase mai i lalo Toleafoa ma Ainuu. Leaga o le mea lea lea na omai ai, toai mai le a ma le a, lea la ua tatou, o ke ofo lava i ai se Samoa, Samoa e sao lona loto ma mamā lona mafaufau. E le o le o toe talitonu i lenei mea ua tulai mai. I le tulaga na aveese ai nei pepelo ia na fai nei ia matou. E oo i la le mea lea, malie le ma talanoaga mai se tamaloa Ambasa Seiga. Ambasa, i le taimi lea na pisa ai le uafu. Sa ou lauga i le taimi matua o le itumalo lea e fai, o mea ia o Vaitele na toetoe le uafu e le o Vaigaga, ae le o Vaiusu. O le faatulagaga o le mea. A ua maimau le avanoa. O fatu lea, fai mai lea o se tamaloa, faafetai lava i lau lauga i le Alapule. Leaga e faamaninoa i le atunuu, i le uafu lea. Aua lea ua fai mai nei tagata, o le uafu na omai Saiga e fai, e aumai latou meatau e tuu ai. Ioe, o le malie ia o le mea, a ou fai atu, faamolemole Samoa ma outou ia e fai tala sese faipule fai tala sese nei. E le o manao Saiga e fai se uafu. O Samoa lea e manao e fai se uafu. Latou e manao e fai se uafu aisea, ua le toe gafatia e le uafu lea i Matautu ia vaa e omai oloa. Aemaise o le, o le, o le alalaupapa foi le Vaisigano. Tele mafuaaga. Tatou la na o i o, o tali e Saiga na aumai i le amataga, e leai. O taugata tele lena poloketi mo Samoa. Malie, faamalie mai, e le mafai ona faia e, e le Malo Saiga le uafu. Peitai ane, o le sau loa la si tamaloa Ambasa lea, le va ma tatou le va lelei, toe ave i ai le tatou talosaga, ave i ai le tatou talosaga, toe ave le talosaga a si toeaina i o. Toe ave i o. Na iu ona maluelue Saiga mai ua lelei. Ua lelei, o le a matou faia le atinae lea mo Samoa. Ae pei foi o le malae vaalele. A o le mea la lea ua liliu i fai mai, o Saiga na manao e fai le uafu. O le taimi la lenei, na uma loa le talia ma talanoa ma si toeaina, fai mai si toeaina Saiga. Ia faafetai foi ia le mea sili foi lea ua toe sefe le matou tupe e fai nisi poloketi a nisi atunuu. Aua e le o manao le tou atunuu. Ioe, o le tala faamaoni lea. Ia, lea la ua tatou faalogoina mai totonu ae lauga Laauli. Ua le ofi le uafu le tai, ua laitiiti le uafu le tai. Ia, o lau tala e fiu e o atu i atunuu ia i Niu Sila ma Ausetalia ma atunuu nei, tele faapea foi le tele foi fesoasoani a ia atunuu. E fai se uafu e le taitai. E le taitai. Ioe. O atinae ua misi le avanoa. Taimi la lenei o lea e le faaletonu le tau o le tulaga o le tamaoaiga, a faapea o lea e alu le uafu lea, ola mo le tupe sau i totonu o le atunuu ma galuega, a, e fesoasoani i le tamaoaiga. Ia, ae na o atinae taofi lava mea ia e fai. O fekau ia la le. O le mea foi la lea pe Ua. Ou te le iloa pe na tau faamalamalama e le toeaina le mea lea o le miliona. A. Lea na faamalamalama nei ia te outou. Aua o le mea lea na faaseseina ai tagata fai mai o le tufa. A, le tufa. Ioe. A lea la ua mai nei, e le tufa e fai poloketi. O poloketi ia, na faatupe lava e le Malo. A. Tusa e le i avatua foi ma o la na faatupe e talosaga mai ma faatino lava e le Malo poloketi nei. E le, a lea ua fai mai, a manao la le nuu e fai, e le toe talosaga mai i le Malo, ae o e faaaoga le miliona lea. A lea sa fai fua e le Malo mea uma nei. E le se se ngai, a lea la avatu nei e tau ai misa ai ma fai ai mea nei. Ia, o le, o le tulaga lena. E ese le malie o nei mea tulai mai, a ua leai se tufa lea na pisa ai. I, ou te iloa, e, e, e le uma le mea nei. Ioe, o lea lava ua fai le miliona ia i le poloketi, ae faatali pea le mamalu o le atunuu i le miliona tufa. A. Ioe, ioe, o lea foi ou te faatali au i le tufa. Ioe, leaga o lea foi e vili mai matou aiga ia te au, a, o lea o le a tufa mai matou miliona. Ia, o le a faatali foi au o le pule. Ioe, e faatali ai pea. E logoina e sao ai foi lele e muamua afio mai le faaola le Se, i, se ma manu lava lea ta te i ai i lea te manatua lava i le se fesili vasega NU. Faafefea le mea lea lea ua faapea mai lea ua le tulai loa Fiame a le Tamaitai Palemia, ia faatu loa le lafo a le toe, na le toe ave la ia pili ia e toe teuteu. Se ese foi mea lea ou te faalogo ai foi i le vevela mai o tagata e lagolagoina ia ia lenei Vaega Faaupufai o le o le o le o le ofo i le faatuatua. O le ofo i le faatuatua. Ia, fai mai o o la e le i uma le case lea, o la e ave i tua e aua a isi mea na e a, ou faapea sole, ka le ae manaia lava sau fesili atu lava i lau fetalaiga i le hero. E aumai lea se faamamaga faigofie lava i aveese ai le faaseseina o nei mataupu. Fai mai o la ua toe ave i tua e ese foi mea la e a. Ia se, o le a se taga faamalamalama mai le mamalu o le atunuu faamolemole a Lealailepule. Faafetai ia. Ona ua le maua ni ma avanoa, sa matou talanoa loa ma si matou vaega. A o le tuualalo lea na ave i ai, a o lea sa sauni ai, lea na maua uma e le Afioga ia Maulolo, lea foi na maua e le Afioga ia Luke Matasila. E faigofie le tatou mataupu. Tatou fai sao i ai. O ai na amata le suesuega o le mea lenei? O le tali, o le Loia Sili lea e i ai nei. Ia, toe alu lea ma le fesili, o le a la le fautuaga a le Loia Sili lea e i ai nei, ina ua faama, ua, le a lana molimau ina ua sau i luma o le Komiti? Le a lana molimau na fai? Ia, o lena, ia, fai loa lea na maua uma e, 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 e Maulolo. Alu a Maulolo tonu ma le kopi o le, kopi o le, o le, o le molimau a le Loia Sili lea e i ai. E Maulolo, o le a le molimau a le Loia Sili lea e i ai nei? A lea te ua atua. Fai mai le Loia Sili lea e i ai nei, ave le Tulafono toe faasao nai mea na na misi. Ae toe aumai i totonu. Tai pei lava o le tala lea na aumai ai le Ofisa o le Fono, le Ofisa o le Fono lea e i ai nei, lea na fai mai latou o latou o latou lea e i ai le sasi. Ia lena, o le mea lena lea ua toe fai e latou. A o le tala lea na salalau nei i tua, o le Tulafono lea e loka ai nei Tuilaepa. A o Tuilaepa e faatonuina ia le Peresetene, a, o Tuilaepa na faatonuina le Peresetene e sui mea nei ma faatonu ia le Failautusi e sui mea nei. Uma lelei lava le suesuega lea na fia masina o fai, ma maimau ai tupe a le, a le, a. Uma lelei suesuega, e leai ma se suafa o Tuilaepa na taua. Uma lelei. A, o aku fai faamas, e latou a ia, o a latou fai fesili, leai ma se, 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 se molimau na faapea, o faatonu e Tuilaepa ai, leai ma se molimau e tasi. Ia, e tutusa uma la le molimau a le Loia Sili lea i nei, Loia Sili talu ai, o le, o le, o le Lesitala o Faamasinoga, a, Tagata uma nei, loia uma nei sa i ai, ma le tamaitai loia lea e vaaia ia taufuataiga o o Tulafono, Samoa Law Reform Commission. E tutusa uma lava latou molimau. Toe ave le Tulafono e toe sui nai mea na e i ai, ia na na misi, na misi e le Ofisa o le Fono. A toe ave le Tulafono ia e faaaoga. O la, o, o le Tulafono, o la e o la e faaaoga. O le Tulafono saini ai le Malo lena. Ae ou te le o malamalama la, a, po o a la nisi mea na e faufau mai. Ae o le mea moni ia le faafofoga mai Toleafoa ma le mamalu o le tatou atunuu ma e foi e le fia malamalama. A, ua pasi mai tatou i le mea na faapea o ai la ave loka ma ai mai. Ua uma le suesuega lea na fai nei. E toalima, ioe, e toafia, toafa ia, ia faipule a le FAST, toatolu faipule a le HRPP. Na sa i totonu o le, o le, o le mea lenei. O le a le mea na oo i ai? Ia, na matua manino lava la suesuega. Lea la ua avatu nei fai mai o le mea, ua faaleaogaina le latou fautuaga muamua. A, ua le aoga atoa la fautuaga ave. Le aoga atoa. Ia. Tulaga la na lea i O lona uiga la, Lealailepule, taimi nei, na o le faasao lava, ave loa lea toe saini le Ao o le Malo uma loa. O le pau lava lena. Ia. O fautuaga na a le Loia Sili lenei na ave i ai. Ave toe faasao, ave saini le Ao o le Malo, pau lena. E leai se tala a le Loia Sili lea i ai nei. O lea ia matou le molimau a le Loia Sili lea i nei. Ia. Lea ia matou. O le mea foi lena ua le toe fesiligia ua faalala mai i luga e maulolo le kopi o le molimau a le Loia Sili. Leai ma se saunoaga a le Loia Sili lenei, o ai e ave e loka, o ai e ave e molia, o ai e ave i fea, leai ma se mea faapena. Pau lava le saunoaga a le Loia Sili lenei, toe ave mea e faasao nai mea na e misi. Ia. O lena, ae toe aumai le Tulafono lena la Kapeneta, foi, toe faasao mea ia na misi. Ae aumai le Tulafono e faaalu, ia uma. Ia, mo le mamalu o le atunuu, lea ua tali manino mai ia le afioga foi i le hero o le tatou polokalame, o le faigofie o le mataupu, ia na le faasao lava, ia alu loa le tulaga, a o la e lava e faaaoga le Tulafono lea na saini ai le Ao o le Malo. O le mea la lea e tatau ai foi ona ia tatou faalogologo lelei. A o tatou ia e le finale, le fai mai o lava o lea na toe ave i tua o le mea lena, ia, ia ou te talitonu, e i ai le upu finale a inu, a. E aua te fai e te ua poto, a, tuu ai pea. Ioe, tuu ai pea valea ai pea, a, aua leaga e tala lava toeaiina, ou te manatua lava le tala, a, tala finale a le toeaina fai mai ia te au. E o fai faafefea ia, fai mai, tuu ai pea, a, leaga a e fai loa ua poto ai, a, ae tuu ai pea valea ai pea. O le tulaga lena lea e i ai ia tatou la ia lea e tiga lava ona faamalamalama mai lenei mataupu ua malamalama, ia ae, ae e i ai la suafa lea e i ai i tagata ia, lea ou te vaavaai atu nei, viia le alofa tiatia, a, o tagata nei, aua te fai ne te ua poto, a, ia e tuu ai pea e o, e o e faapena, ona o le tulaga lea e i ai ia, ia, ia matavasega, Ia ua matuai popoto lava le matavasega i Tulafono uma lava lau Afioga i le Hero. Ia, lea la ua malamalama tatou, ia a faapea e toe fai atu se isi, ia aua le faifai e te poto, alu valea ai pea, a. Ioe, e o faatasi lava ma latou foi vaega la e finau i totonu i tina na faalogo e e sese le sipelaga o le agasala, ae leai lava sau toe faamalulu mai le atunuu. A, ia tuu ai pea e valea ai pea, a, tuu ai pea e sese ai pea le sipelaga o lana agasala. Ia, pei o le tulaga lena e faamalulu atu ai foi i lau Afioga, ona o mea na sa ou faatalitali se i e susu mai, ae faamalamalama mai, se ua tiga takaliga le fai mai, lou toe ave i tua le bid, a, o le, o lou oso atu ai mea, lou toe, Toleafoa, lou toe ave i tua leaga e i ai mea la e faaletonu. Sorry. Ia, ia, pei o le tulaga lena, a o le, ioe. Ia, lea ua fai foi le tala, ia, tuu ai pea e valea ai pea. A, aua e fai lava ia poto, ioe. Aua ne i vave poto, tuu ai pea e valea ai pea. Ioe, aua o le toatele o latou nei i ai nei, a, o le lē aua o lea mea faalogo atu i sau le isi au nephew na fai mai, ke loli uncle. Fai atu, ea, soli, matou talatalanoa talatalanoa ma le isi au alii na fai mai, se o lou uncle na matua, a, ae fai atu, o le a le mea tou te faalogologo ai fua i le polokalame a lou uncle, a. Ia, o lona uiga la, na ou fai atu, ou te fai e poto tuu ai pea e valea ai pea. Ia. Ia. Ia, Toleafoa ma Ainuu, malie lua finagalo, ona o lea e i ai foi nai tuatuagia o le afiafi nei. Ia lelei. Ae faafetai tele lava mo lou avanoa. Ia. Ae o le a tatou toe talanoa foi i se taimi muamua. Ia ua lelei. Se i uma se afiafi. Ia, ok. Ae faafetai lava faafofoga mai i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Ia manuia foi lenei afiafi ia ma lenei vaiaso feau faiva ma tiute. Faafetai lava. Ia, malo faafetai i lau Afioga i le Hero, faapena foi Ia agalelei le Atua i fuafuaga uma o lo o lua feagai ai ma le faletua, ia e leai se mea e faigata i le Atua, tatalo atu foi, ia mo oulua foi ma le aiga, ia ae tatou toe feiloai, faasoifua ia lau Afioga. Faafetai. Soifua ia. O lea ua toe 6 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Tatou polokalame lena ma le Afioga i le tatou hero. Ia, faafetai lava i le faamalamalamaina mai o le mamalu o le atunuu, aemaise lava le tatou au faalogologo i lenei lava pili, lenei lava pili. Ia, o le mea la ua tatou outou faafofoga i ai, o le molimau lava a le loia lea na aumai nei e le faigamalo lea e tulai mai nei, ave pili e toe faasao mea na na sese, ia ae aveifo le pili ia e faaaoga e leai se mea o tupu. Ia faafetai ua malamalama lea mataupu Toleafoa. E i ai le isi au vaega na e fai le latou pikipikiga, a, la e fai mai le isi au vaega, fai mai, ia, o lea toe ave i tua le pili e teuteu, a, ia, ua le mafai ona tatali le isi uso na, a, fai mai, o a nisi mea teuteu lea ua na o le ave e faasao, ave loa la ia lea, a, ia oso mo le, ia ua lelei la, kapeki i le $1,000, a, ia la la e fakalitali mai le peki, a, ia lea la ua fesili atu e le pule po o le a sao lava, i lou tala mai, lou faamatala mai le pule, ia na o le, a, na o le afiga le na le avatu le faasao, ia ave loa la, lona uiga la, ia ua maua le $1,000 a le a le a le a le afina le HRPP, a, ua lusi le ua lusi le FAST, a. Ia, malo, malo lava foi le onosai. Ae ou te talitonu o le tatou pese lea, ia, liliu atu foi i Samoa le Afioga i le Ataata Noa, aua foi tatou tala fou, o le pese lea e momoli atu ai foi alofaaga i le Afioga i le alii faipule ma le faletua ma le aiga alii i lenei itula o le afiafi. Toe tasi le minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Viiga o le Atua Soifua na lagiina le aufaipese Katoliko mai Siumu pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Talu ai lea ua mafuta mai le ataatanoa o le tesa i luga o le tatou laina, i le agaga faaaloalo ou te faatalofa atu ai i lau Afioga i le ataatanoa o le tesa, malo lava le soifua manuia i lenei foi itula o le afiafi, malo le onosai, malo foi le tautua atunuu. Atanoa. Ia, ou te faatalofa atu foi i lenei itula o le afiafi Aeonuu, ia aemaise foi lau Afioga Toleafoa ma le Susuga ia Mike lo outou vaa seetolu, ia, mai le tatou polokalame mai Sini i Ausetalia i lenei foi vaega o le afiafi. Ou te faatalofa atu ai foi i le paia ma le maualuga o le tatou atunuu, i nai tama ma tinā matutua, ia aemaise foi le laveloa o le tatou atunuu, ia o lo o mafai ona faafogafoga mai i lenei afiafi. E faapena foi ona faatalofa atu i le maualuga o le autusitusi o le tatou polokalame Tupu ma Ee, ia o lo o i ai i luga o le api o foliga, ia aemaise ai foi ia o le YouTube. Viia le alofa ma le agalelei o le Atua ua tatou laulua fesilafai ia i lenei foi vaega o le afiafi, ua maea foi tapuaiga i le Atua ia i lenei foi aso, ia o o le eseesega o vaega o le lalolagi o lo o outou papaaao ma matou nonofo ai. Ia, viia le Atua se i vagana ai i latou o lo o faafogafoga mai i totonu o le Malo tele o Amerika. Ia, e malo faafetai le tautua foi i lenei afiafi, ia ua tatou oo mai foi ia i le vaega faaiu lenei o le tatou polokalame, ia mai Samoa nei i lenei vaega o le po. Talofa lava Toleafoa, talofa Aeonuu i lenei itula o le afiafi. Ia, malo foi le saunoa, ia, lau Afioga i le Ataatanoa Taisa, ia, tusa foi ma tulaga ua tatou oo i lenei taimi, malo foi le taulefaiva, aemaise foi lou afio atu ma tala atu aao i o i le Maota o le Afioga i le Taitai Sili, i le Papa Setui, ia, le faaauauina foi o le tatou polokalame e pei ona tatou ofoina le tatou tautua i le mamalu o le atunuu. Lea ua e faatalofa mai, ou te iloa lea ua e i lou Maota, ia, le agaga fiafia lena, faafetai o lea ua toe maua le tatou avanoa. Ia, ou te iloa foi e le toe mamao foi se taimi o le tatou polokalame, ia, ona o tatou news foi e pei ona talitali atu foi le mamalu o le atunuu, ia, nai mataupu foi o le mea moni lava Atatanoa, e te le i saunoa mai Atatanoa, ua nofo lava ma ou mafaufau. O le manaia po o le lelei foi o lea tulaga pei ona tatou talanoa i le tele o taimi, o lea ua amata ona vavala mai ata o tauleleia. O le pei o lea upu ua tatou vaavaai atu, lea ua amata ona aoao manogi mai le tele o taimi, lea ua taunuu mai nei, ia lea ua tatou iloa nei o le tulaga lenei o le faamalamalamaina o itu se lua, aemaise le malamalama ma le mamalu o le atunuu. Lea la ua tatou vaavaai atu nei i le taimi lena talanoa, e momoli atu lava le faafetai tele lava a le Maota o Samoa, viiga i le Atua i lau Afioga, lou lagalaga ia ma tulaga foi o lo o faamanino mai tatou se mamanu lava a talanoa, e le mafai ona fai lenei taua ma agaga leaga pe ana leai lau Afioga i Samoa. Manu ai se faigata o se isi auala, ua mataulia foi, tatou o lea e faalagolago le musumusuga ma le tatou te tuu uma tatou taimi tatou te talanoa ai faatasi ma le agaga o le Atua e tatou te tau atu ai i le taua lea tatou te tau ai. Se taimi muamua lea ua ou faalogo atu ai o faapela mai ia le la vaega, o lea e tau le taua, le taua ma tiapolo. A, ae mataulia foi, o le tatou lava le auniga e masani ona fai i aso uma, tatou tau faamalosi, o lea tatou te tau le taua. Ia, a vaai la i le taua manaia lea e i ai nei, e le ni taua foi lea femisaai, taua o le mea o le faitala e leaga ai se faamoemoe. Tala pepelo ma tala foi lele faapena, tala faamaualuga, tala faafefe. Ia lea la ua ta vaavaai atu i le taimi lenei i le ataata mai o tauleleia pei o le tala na fai ai foi e le tamaitai e pei ona silafia ai foi le tala faa-Samoa, fiti maupologa. Tatou tilotilo atu loa la ia i le tulaga lenei, o lea ua vavala mai ata, ua tatou iloa atu, ua oo foi i totonu o le Palemene, ua tutulai mai le fina le tatou Malo, maka o maasiasi, saunoa mai i faaupuga, sau le tatou Fofoga Fetalai, ae e le o i o le tatou Tamaitai Palemia, o lea na nofonofo le tatou Sui Palemia, tutulai mai Minisita ia e toalua o fina le Olo ma le, ma le, ma le, ma le Minisita lea o Laauli, tulai mai Laauli i luga, sasao mai lona leo tele a sa a ga a la a, a, Toeitiiti lava tafe atu, ia times two. O le uiga lena o lau faamatalaga foi lea, o mea la ia e tau e tatou, lea ua vavala mai ata o tauleleia. O le uiga la, e le se mea tatou te nene'e ai pe tatou te mimita ai, o mea sa tatou tagi i le Atua, ia vave ona oo mai, vave ona oo mai se i tatou tilotilo ma fai le fua i le tatou taumafaiga. Lea foi ua ae foi se manatu i le tatou Maota o Samoa Viiga o le Atua, pau le mea e faasao ai le tele o mea nei, o le ave pea i le Faamasinoga, avatu ni loia mai fafo e fai le tatou Faamasinoga, aua tatou iloa, aua ne i faapea tatou, ne i pei o le mea lea ua saunoa ai le Tamaitai Palemia, fai mai, ola ma le Koviti, lea na ou fesili nei i le Taitai Sili, fai mai, lona uiga e tau mai i ina ua leai ma se isi mea i tua atu. O tatou la a talanoa, e leai la. E tele mea la e faatali mai, a o lea e fuafua e le Atua mo tatou. O tatou, na o le tatou galulue lava, a, ma faatino, ae faitalia le Atua ma faataunuu. O lea la ua i ai le tofamamao o le susuga ia Ainuu ma le tatou polokalame, e whina nei o lea ou te faalogo la e fai le lesitala a nai tagata i Samoa, o le Vaega Faaupufai a le HRPP. Ma ta talanoa lea ma Ainuu, pe le fai ia faamaopoopo atu nei le lesitala, se i auau mai nai seleni, se i tatou o e tau le taua lea ma tiapolo. E le mafai ona tatou o e tau, tau, tau e i ai auala e tatau ona tatou faia. O lea la ua te vaai atu nei i le ola lea te vaai atu nei, ua oo luga $2,000 le tatou tupe. A, le naunauga la ia te au, a, ia tatou galulue, faitalia lava le Atua ma faatupu mea ia. Pau lava le mea a tatou, na le foai lava. Foai i luga o le tatou mau o lo o tatou gaugau ia lelei le tatou Malo. Lea ua saunoa le Tamaitai Palemia, ola ma le Koviti, a o le tala a Toleafoa, e leai, e le mafai ona tuua tatou tatou te ola ma le Koviti. Leaga na le pau lea te fiu e sue i totonu o le Tusi Paia a Tatanoa, se faaupuga o faapea mai ai le Tusi Paia, ia tatou ola ma ni faamai. A, ia tatou ola. A, leai, na pau faaupuga i totonu o le Tusi Paia, ia, a, foai mai ia tatou faamalologa, a, auala e faamalolo ai mai. Lona uiga, e le manao le Atua e tatou te mamai. A, po o a mai o le tiapolo ma nei faamai, e le finagalo le Atua ia tatou mamai, ma e le finagalo foi le Atua tatou te ola faatasi ma ni faamai. E tau mai i ina ua lusi le tatou faatuatua i le Atua. Mea na e lelei ai fai ma fai tatou motugaafa foi lea i taeao uma e suesue ai le Afioga Paia a le Atua, leaga na i ai foi ia tagata lea ua fai mai foi ainuu, fai mai se i fai mai fina le e o e aoga i aoga faatusi paia, a, o i aoga i fina le ia o faapea, ia aua ta te fai ai fua nei te o poto, tuu ai pea, a. Pei la le tulaga lena ua ou talanoa atu ai foi na le manua le maua lenei taimi, maua ai foi le faamalosiau ma le fiafia i le loto ia tatou tautua ma tatou taumafai pea. Ia, aua e tatau ona tatou tilotilo, o le a le ai la e maua mai lea mea, o le a le ai lea e maua mai. Lea ou te tilotilo, o le tetele o mea, o lea lava e malo tatou. Lona uiga, tau mai i o lo o i ai le Atua ia tatou. Ou te le iloa po o le a se mea na malo ai le FAST. Pau le mea lea na malo ai le FAST, o le soli faavae, soli tulafono, ae fai lava. Ia, lona uiga o la e malo i se Malo e le fiafia, e le fiafia i ai le Atua. Pau le mea lea na tatou faalogo ona malo ai tatou, malo le ono nofoa, tatou manumalo foi i le mea lea na ave ai Tuilaepa mai Kiuti ae leai se sala, tatou manumalo foi, ia lea foi toe ave le isi faamasinoga. Lona uiga, e uma lava lenei tausaga tatou te manumalo i le amiotonu a le Atua. Ia, o le tala lena a Talanoa e momoli atu ai, leaga o lea ua faamaopoopo le tatou seleni. O lea ua vaai atu i lou suafa lea ua i totonu i i, lea foi ua i ai lou $50, faatoa vave foi ou faiga Talanoa. Malo faafetai. Ia, ia. E manaia le saunoaga lena a ou toe tasa'i lava i le tulaga lea, e lea sa ou faalogologo lelei lava i le i le lua faatalanoaga ma le susuga foi i le afioga foi ia Tuilaepa. Ah, o le mea lea sa ou manaia lava ia le lea na e fesili mai ai, ia lea na faatino, lea na saunoa i ai ia le tasi o Minisita i le vaiaso na tea atu nei. O le faaupuga lea faapea, ua koko lima o le, o le, o le afioga ia Tuilaepa. Ah, ia lea la sa faamalamalama lelei lava i le afiafi nei. Ah, e sa faamalamalama lelei atu, aua e tasi lea fasi faitau, o fasi faitau ua leva tele ona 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 ou faitau i ai au ia. Le vaitaimi foi lea o le tulaga a o tulai mai ia le o le Palemia, a, o le Palemia, a, sa ou vaai ai lava i le faaupuga lea, a lea ua ou faalogo, lea ua toe lafo foi e le e le afioga i le i le Minisita lea i le afiafi, a, i le vaiaso na se i mavae atu nei, a. Lea la na ou manatu ai, e ese le manaia o le o le fesili lena Toleafoa, lea na e fesili tonu lava i ai. O lea la ia au lava ia, o lea la ua i ai lou manatu, a, o tagata la nei lea sa amata mai ia le ia le ia le faaupuga lea, le faaupuga lea, a, aua lea e pei ona tali pea ia le afioga Tuilaepa, a, e leai lava ma se mea faapena na tupu. Lea la na toe saunoa foi e lenei Tuilaepa i le vaega lea, i le vaega lea aua o le tulaga na lafo foi, na lafo foi ia te ia muamua, a, toe lafo, ua toe lafo. Ia ua le gata la i le, i le, i le afioga i le afioga i le alii faipule, i le Minisita, a, a lea ua, ua tele tagata o le, o lo o lagolagoina le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, ua latou lalafoina foi ia le manatu lea. A. Oi lelei. A o lou toe faalogo la i ai Toleafoa i le vaiaso na se i mavae atu nei, ua tulai mai faapea, Oh, e malie tele ituaiga mea faapenei, a, aua e faagaganaina lava ia le tagata latou i le mea na ia fafauina. A, i le mea na ia fafauina. O se, pe o se manatu lena foi lele i ai. Ia, lea la, lea foi la ua toe tali nei i le afiafi nei ia le afioga ai foi ia, ia Tuilaepa. A, ia na ou, na ou manatu ai lava la, na ou faapea loa lou manatu nei, oh, a faapea la o le manatu lea, o i ai la ni faamaumauga talafeagai, a, aua leaga ua leva tele ona fai ia le, ia le, ia le, ia le pepelo lea ma tuuaiga ia. Tuuaiga foi ia ua tele tagata o le tatou atunuu ua seesee ai, a, ua, ua taitai seseina ai, a, taitai seseina ai, e leai lava se, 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 a foi se, a, se, se a foi se, se tuuaiga, le tuuaiga lea i, i le Koviti, a, o i le tuuaiga o le misela, o tuuaiga foi lea o tupe, tuuaiga o fanua, a, tuuaiga o fanua ua, ua, ua faatau e Saina, a. Ia lea tatou te malamalama lelei ai, ua na o tuuaiga lava mea uma ia e fai. Na o tuuaiga. O lona uiga, e leai lava ma se, e leai lava ma se manatu foi lele e faapea, e leai, aua ia au lava ia Toleafoa, a, o au ia ou te, ou te, ou te tilotilo ma ou maitau, a, ma ou faalogo, ma ou faalogo i mea faapenei, a, ma fai ai lava lau faaiuga i le tagata o lo o sao ma le tagata o lo o sese. A, ia, e, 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 po o le a lava la i se faaupuga e fai mai i o i le la itu, ia, e, ou te nofonofo lava ma ou, ma ou mafaufau, a, mafaufau lelei ai ai, ou te mafaufau, e i ai tagata na faia le faaupuga lea, lea na aumai ai e le Olapi. A, e i ai tagata na faia faaiuga ia lea na aumai ai e Olapi. O tagata foi sa faia ia, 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 ia foi ia, ia tuuaiga nei faapea ua, ua faatau ia, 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 ia foi ia fanua o, o eleele o Samoa. Ia lea na, o lea ua, ua pei foi ona saunoa lau Afioga, saunoa foi ia, ia le Taitai o le Vaega Faaupufai po o le, a, po o le vaega foi lea e agaia le, le, a, e agaia le Malo. Ia, e pei o tulaga na foi lele. A o, o le mea foi e, ou te fai atu ai, ou te popole lava ma ou matau, a, i le tulaga lea foi lele o le, o le, o le soona fai o tuuaiga, a, soona fai o tuuaiga, ae leai ma se moni po o ni molimau e faamautu ai, a. Aua ou te lagona e au ia, e leai ma se mea o faaletonu ai tuuaiga na, pe afai e moni, a. Ae a leai se molimau, oka, e le kaikai ona matagofie ia te au ia. Ae ia manatua foi, ia, o le, o le la itu, o le faigamalo, o tupu ma ee o le tatou atunuu. O lea foi itu, a, ia ma le Vaega Faaupufai a le HRPP, o tupu ma ee o le tatou atunuu. A, tupu ma ee ia, lea ua saofaga i totonu o le Palemene a le tatou atunuu. Ia, e tatau foi ona latou saunoa i le manino, saunoa i le amiotonu, saunoa i le faamaoni. A, o tulaga na e tatau ona i ai taitai o le tatou atunuu. A o le mea lea ua tulai mai, ia, pei ua solomusa i taitai o le tatou atunuu, ia ona, ona, ona laulau, ona fai ia tulaga foi ia o tala moni, e tala e le moni, o tala e le faamaoni. Pei o le tulaga lena Toleafoa, a e toe nofo nei ma e toe tomanatu i ai i mea ia, ia ona tulai mai ai lea o le agaga, le agaga o le faanoanoa. Ia ona e pei o lea ua tau solomusa mai e o lo o taitai le tatou atunuu ia le tulaga lea faaletonu. Aua a e faalogologo nei i saunoaga ma fetalaiga i totonu o le Maota o le Palemene, e matautia lava pe a e fika i ai i tagata ia o lo o faia ia, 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 ia faaupuga nei. A, tagata lea o faia faaupuga nei. A, e, ka ke malamalama lelei, a, ka ke malamalama lelei. A o le talanoa lea e talanoa ai, pei o le tagata ua matua saonoa, a, le tulaga faapena. E pei la o le, o le, o le tuuaiga lena, ta te faanoanoa ia, ona o tagata taitai o le tatou atunuu. A o lea e faapea ia le, e oo mai lava i le taimi lenei, o lea lava e fetoatoai. Na fai foi e le maliega, ia ae toe, toe talepe foi. Le maliega lea na fai foi lele mo le saogalemu, saogalemu o le tatou atunuu. Ia, ma le faauma ai loa o a ia tugā ma tulaga uma sa i ai, ia ina ua maea le faiga palota, a, lea sa fai foi le feagaiga lea, ia ae uma ane foi, e ese foi le mea na oo i ai. A, pei o le tulaga lea foi lele, o le, o le mea la lea e i ai lota manatu, o le tulaga foi lea, a, o le, o le, o le, o le saini o mea faapenei, o le talanoaina o, o, o a foi o, o, o mea faapenei, ae uma aega, e toe soli lava. Uma ai foi lava, e toe soli lava. Ia, aua lea la ua tatou iloa uma lava la le mea lea ua tupu nei. Lea la ua tatou iloa uma lava i le mea lea ua tupu nei. A, o le a la se maopoopoga, o le a la se, se ai mo tatou, a, sa faapea ua uma. Ia, a lea tatou te iloa, ia ailoga a uma. A, e tatou faalogologo foi lava i le fono o tulaga uma faapena o le, o le, o le, o le Palemene. A, e alu lava le tagata ia e tuli lana manu. A, e leai lava ma se faapea, faafefea ia le faafofogaaga a tupu ma ee o le atunuu, o tagata lea la aumaia matou i totonu o le falefono, e tatau ona matou, e tatau ona matou faaaloalo i ai. Aua o tagata e le o faaaloalo, a, o le lē faaaloalo uma lava lena i, i, i tulaga o le, o le tatou aganuu. I le tu, aua lea e lauvivilu nei fai mai o le tatou aganuu e a ma a, o le tatou atunuu, o le tatou aganuu e sili atu lea i so o se aganuu. A, ioe, tatou te talitonu uma i le mea lena. A o mea ia e tulai mai ai, oka se faaletonu. Oka se, se a foi se faaletonu. E pei o le, o le, o lou na manatu foi lele ua, ua, ua faataatia atu i lenei afiafi Toleafoa. A, ona o le tulaga lava lea, e le o maua lava se sao ma se filemu o le tatou atunuu. Ia e pei ona i ai lenei vaitau. A, sa i ai lava lota manatu foi lea ina ua toe, ina ua fai le faaleleiga lea, ina ua amata na toe ave i tua ia, ia foi mataupu sa, sa avatu i le faamasinoga. Ia, a lea e leai, o le lē totogia o sui faipule, ia, o lea na, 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 na sao mai nei i totonu. Ia, aemaise lava sui faipule o le, o le Vaega Faaupufai a le, a le, a le HRPP. Ia, a, ia o lea lava e le i totogia lava. A, so, o fea la o i ai le amiotonu? Fea o i ai le amiotonu, Toleafoa, o mea faapenei? Ia, leai se mea. A, aua e leai la se aoga foi lele e talanoa mai ai ma fai mai ua a, o Samoa e a, o lana aganuu e a, a, ia, ae lea e leai. A, a lea e, e a foi e leai. E pei o si faanoanoaga lena Toleafoa lea i ai. A, ia e, ia foi, e le o mate lava foi le tatalo. E le o mate lava foi le tatalo. Ia, ia alofagia e le Atua. Aua e, e a foi, e le faapea o le, o le, na o le FAST, pe na o le HRPP, pe na o lea lava o lo o lagona lava le tele o le faaletonu lea o lo o i ai i totonu o le, o le, o le a foi o le tatou faigamalo ma le tatou atunuu i le taimi lenei. Ia, o le tulaga lena, tatou tuu pea i le Atua, ia e faapena ona i ai se taimi ia o le a faapea ona faasino mai ia le mea tonu lava ia e tatau ona savavali ai lau Afioga Toleafoa i lenei itula o le afiafi. Boy, malo le saunoa a Tatanoa, o tulaga tonu na i ai o faafofoga foi ia le mamalu o le atunuu e sausaunoa e tusa ai foi ma tulaga tau faamaninoina. Pei o le lagona vaivai lava sa avatu, na ona o lea ou te mafaufau i le aualii ia i isi au tusitala ia, aemaise ia ia le au faasalalau ia, lea latou te talatalanoa i le mataupu foi lea e talatalanoa ai tatou. Lea foi e o latou fesili i le susuga ia Laauli ma aumai ia faamamaga nei, a o le manatu o latou o tatou e tauaso, a, o tatou e le ni tagata tauaso. E, e lua ia i mea e faaali e le Atua tagata, e lea tatou te vaavaai atu foi nale i le vaaiga foi nale, a lea foi e faagalo mafaufau o lea e i ai foi le isi vaaiga. Lea tatou te vaavaai i totonu o falefono, lea tatou te vaavaai ma tatou faalogologo i faamasinoga. A o le faiga o le faasalalauga ia e fai e isi au tusitala ia ma isi au vaega na, so le, O te matua au sole lava a tanoa lenei afiafi. E matua matautia le tala pepelo, a, le tala pepelo lava e tala pepelo, ona o le tulaga lea ta te maitaua, o lea tatou te talanoa e fesili le fesili atu i le Afioga i le Taitai Sili o Tuilaepa, a o la e foi e fesili latou, maimau pe ana faapea mai e tuufaatasi, Ona mai lea lea, e tatau ona tatou o e faalelei le tatou atunuu. Ioe, le ala foi lena lea e mafua ai ona ou fiafia. O le tali lea na aumai a talanoa i le Faamasinoga e finale lea ua toe talepe lava e le Vaega Faaupufai a le FAST le, le tulaga lena, le maliega lena. Ou te le faanoanoa a talanoa, leaga e i ai uiga o mea. So se mea lava o lo o i ai le alofa o le Atua, o lo o faasinosino, faatonutonu. Vaai, le ata lea lea ua tatou vaavaai, e le i iloa e le tatou atunuu le matautia o le tulaga lea ua i ai le Pati lea. O lea e fai lata folafolaga fai mai e agai mai ia te au e tusa foi ma le tulaga o le faaleagaga o le Malo. O le a le faaleagaga o le Malo? O le a le faaleagaga o le Malo? E matua leai ia ma se, na o le amuamu ai o palagi pe a faapea o le a A lea ua uma ona ou, na ou tautala atu i le Afioga i le Minisita lea ia Olo, afio mai, afio mai pe a faapea e moni ou faamatalaga i tala na e talafo mai luga ma su au i le miliona. Afio mai. Ioe, o le uiga lena o lau faamatalaga, se i manaia, afai o Ausetalia e maua ai le toa a Ou te le, ou te, lau, lau agaga moni lava lena, aisea? Leaga ua tele faamatalaga e faagaulemalie mai ia te au i le au tusitala ia, e leai lava ma se tala a Toleafoa o fai atu i ai. Leaga leaga lea ua aafia ma faapea, ia lea la ua tatou vaavaai. Ou te le i amataina le tulaga na ou mafaufau i ai ae talanoa, ou te talanoa faapea. Talu ai ona o latou ua lui mai Toleafoa, lea la ua amata ona talanoa atu Toleafoa. Omai tatou talanoa. Vaiaso uma taumafai tatou talanoa pea se i tatou vaavaai po o ai tonu lava lea e talapelo ma talasao. Tulaga la na lea i ai nei, ou te le i faaalia ni ata o tagata i luga o upega tafailagi, ou te le i tipia se ata o se isi tuu i luga, ou te le faia se mea faapena, ou te fefe i le Atua. Ou te manao lava au ia, fai lava le mea ua aumai e le Atua, ou te galue ai oo mai le taimi lenei. Ou te le i faia se tulaga, a o le isi ofisa faasalalau, ua tuu mai ou ata i luga. Tuu mai ou ata i luga mataga ia. A, ou te le iloa pe i ai ni latou mafaufau, pe te le iloa pe latou te talitonu i le Atua soifua. E tuu mai ata i luga. Ioe, o le, o le tulaga ia lea ou te talanoa mama atu au talanoa, leaga lea ua aumai faaupuga ia fai mai, o le a sue au e le itumalo, o le a sue au e le Malo, o le a sue foi au e le Afioga i le Minisita lea, afio mai ma tala mai, a. Ioe, ona o lou manatu, ou te manao lava e faasao ma tatou talatalanoa i mea nei. Ou te, ou te talitonu, ua leva ona tapena e le Atua foi ia, ia le auaunaga nei i le galuega a Toleafoa o lo o fai nei. Ou te leai lava ma sina ou ago atu i ai. Lea la ua ou vaavaai atu i le aso lenei talatalanoa, lea na ou fesili sao ai atu i le epa, ua koko ou lima. Ioe, a na tali le toeaina lenei. O lea ou te faalogo o lea e faasalalau. O lea la ou te fai atu nei, i le taavale foi lea na tatou vevesi ai, a talanoa, o tala ua oo mai si o matou aiga ia te au. Ia na pau lau tala, se aua le popole fua. Fai mai, o i ai ni au faamaumauga? Fai atu, ou te le talanoa i ni faamaumauga. Ou te manao e afio mai ma tala mai au. Aisea? O mea na e ave i totonu o le fale faamasinoga. A o lea ou te vaai atu i luga, tuu mai le pepa i luga, tuu mai le tausaga, tuu mai le lusitala, tuu mai a. Ia ou faapea, o a la mea la ave e fai ai suesuega o nei tagata? O le mea lea e taumafai e tulituli atu, leaga e toatele tagata o le matou mafutaga nei o le matou Samoa Viiga ua upset lava ina ua valaau mai ia te au. Ioe, ioe, ua tele ina faanoanoa foi na le fai atu, aua le popole. Ioe, e lelei ia te au le susu mai le susuga ia Olo. Ia, susu mai, susu mai. Ua na folafola foi Laauli le tala lea ia te au. E te afio mai loa i Samoa, a, o outou ia le Maota o Samoa, viiga o le Atua. O lea ou te nofo ma faamatalaga. Ioe. Mataulia e galo e fina ia latou, a faapea o polokiki. Leai e ese lava polokiki a le Atua, ese lava polokiki lea tou te talanoa mai ai. O le a la mea olaola upu nei totogi ia te au. Leaga ou te talitonu e taugata upu a Toleafoa a talatalanoa, e le taugofie, e taugata. Ioe, lea ua ou fai atu nei afio mai, ou te talimalo i le tou afio mai. Omai e faataunuu le mea na tou folafola i luga ia te au. Lea la a faapea loa e le, le, e le omai, ia, gata papa ai toe fai se faamatalaga faapena ia Toleafoa. Ioe, leaga o le tulaga lena, e eseese tatou polokiki. Na e i ai polokiki e fefefe i le Atua, e i ai polokiki, polokiki vina le mo le, mo le tiapolo. Lea ua tatou vaavaai i le susuga ia Laauli, ua sipela mai le agasala ae le fai atu se isi sipela mai se agasala. Ese le mataupu na talanoa ai. A, ae sipela mai le agasala le mea faigofie a ga a sa a la a. Ae sauga a sa a la a ga a. Ioe, mea la na e le o fai atu whina le atatalanoa, leaga lea ua ou talanoa atu i luga o lau fiafia tele, ona o lea ua faatoa amata le... Ou te manao se i tatou lui leaga o lea ou te vaai, e i ai foi la le Ofisa Faasalalau lea pei ona ou fai atu ia oe, lea ua e alu ai lava tupe a Toleafoa. Ke le, ke le i tagi atu lava le mamalu o le atunuu e aumai ni tupe e fesoasoani i cases ia. Ou te alu lava au ia e fai. Aisea? O lau taulaga lea i le atunuu, o le amiotonu lea e sue. Faapena foi nai ni seleni te alofa tele le case lea e gafa ma le suesuega o le amiotonu i Samoa, lea foi ou te valuvalusia ai aa o le finagalo o le matou vasega, ia, o le a lava sina mea e tau ona faitau ai nei mu ma vea pei o le tala e fai i Faleata, tau ona tusi atu ai, a o tua o lena mea e tupu. E tupu ai le amiotonu o le Atua. O se mea e te togia e tupu mea avea. O se mea e te avea e tupu, pei o le tala foi lea a tina ia a Mother Teresa na fai, a e togi se mea i le vaivai, e galugalu, se maa, e galugalu. Pe lapoa e galu. E alu faapena. Lea la e mafua ai ona ou talatalanoa, a ou faalogo i isi polokalame e talatalanoa, sole ua fai latou ituaiga tupe. Ua fai ituaiga tupe, a, o ituaiga tupe mo, mo, ke le iloa po o fai ia au po o fai i whina le faapea mai, fai atu, pau lava le mea i ai, e leai se isi e finauina le amiotonu o le Atua. A, e saolele lava le amiotonu o le Atua. Ia, talitonu lava ia ua tatou talanoa miliona, ia, e le i fai atu lava se isi e omai e sua o se miliona. Ia, e tatou onosai, le iloa po o le tatou miliona lea omai ae talanoa. Ia, faafetai lava pei o lena e faauma atu ai, ia ae e i ai le manatu maualuga, lea o le a afa le va lua matou nei, pe o fea o i ai le finagalo o lau Afioga, pe le mai loa tatou tala fou ma tatou taumavae ai loa, lea e i ai le aso Lua e toe faamatala atili ai le tele o le tatou mataupu. Ia, ua lelei, malo lava le saunoa i lenei foi itula o le, o le afiafi Toleafoa. Aua o lea sa ou se i e laitiiti lava si mea lea ou te fia faaopoopo atu ai i lau saunoaga, ona o le tulaga lea, e matautia le faafefeiga o lau Afioga ma le polokalame, e le Afioga i le Minisita. E Afioga i le Minisita, ua matuai laulau mai lava le tulaga lea, su le polokalame lea i le miliona. Ia, ae fesili ai ia le au tusitala i nei ae faapea mai le Afioga i le Minisita, leai, e a foi, e ova atu. E ova atu lona uiga, o lea e tilotilo foi lele i le tasi po o le lua ia, ia foi ia tulaga o le miliona. Pe lua pe tolu ia miliona tālā le tulaga o le o le soo o le su. Ua manaia Ia lea la, ioe, lea lava foi la tatou te tilotilo O le su a vao alii. Ia, le tulaga foi lele pe taunuu, ia, pe leai. O le, o le a lau, o le a lau fuafuaga lau Afioga Toleafoa? Aua o le mea lena sa ou mafaufau, o le a lau Afioga Tole, lau fuafuaga Toleafoa i le tulaga i le vaega foi lele e folafola, folafola ae le taunuu. Folafola, folafola nei su, manatua o lo o faafofoga. E tele foi lava tagata foi lele o lo o faaalia foi lele le, le tetele o seleni o lo o, o lo o talanoa i ai. A, ae e, o le mea sili lava ona faaletonu, o le tulaga foi lele o le, o le manatu o, o a foi o, o a foi tagata i le tetele o tupe ia, a, ae fai fai ae le taunuu, ae uma ifoga ua, ua leai. ua atili ai ona tele i luga o le faaletonu o le faamatauina o lau afioga foi ma le polokalame. O le a le tulaga e oo i ai le vaega lea? Ioe, faafetai lava Tatanou ua e fesili mai. Ou te le natia foi se mea o lagona foi lava ma manatu foi lava i le tatou talatalanoaga i lenei afiafi o faafofoga le mamalu o le atunuu. O mea uma lava e tutupu, e i ai mafuaaga Tatanoa. Pei lava ona ou talatalanoa atu pea i le amataga, e le i faapea ua alu ese ai lau mafaufau. Afai o le tulaga lena, ou te taliaina ma afio mai ma tala mai au pe na ou pesepese atu ai. Ona aisea? Ona o lea ou te naunau ia maua le filemu o le atunuu. O lea ou te naunau ia maua le filemu o le atunuu ma aveese auala faalatua ia. Leaga o le amataga o lenei mea, na ou fesili i le number plate o le taavale. Ae lea la ou te vaavaai atu i tulaga nei, e suisui mai uma po o a lava mea, ou te le taitai lava ina i ai sou mafaufau e faitalia le tagata, leaga e i ai le tala a le Tusi Paia e faapitoa i mea faapenei ae talatalanoa. Tele ia o mau o le Tusi Paia. O le mau ana fafau a e toe tautau ai lava. Le ala lena na mafua ai ona ou manatu, o tatou o tagata faatuatua i le Atua. O tatou o tagata faatuatua moni i le Atua. O tatou foi o tagata e tatou te le faia se mea e afaina ai le finagalo paia o le Atua, tulou lava. Ou te le iloa po o le a mea e le fiafia ai fua le toatele o le au faasalalau lea ia Toleafoa. E leai lava ma se pai o Toleafoa ia latou po o fai atu lava sau tala ia latou. Ae ua fai mai te au, lea la ua oo i le Minisita lea ua sau, fai mai ia folafolaga faapenei i luga o se tasi foi o TV. O le auga lena o le faamoemoe, afai a Tatanoa o oe moni lou alofa i le atunuu, o mea ia e fai faapea. Ioe, aua e te alo, aua e te alo. O lea la ua aumai nei ia tulaga nei, o lou fesili la, afai la ae faapea te i ua alu alu leai se mea, ia, o le, o le, o le tali lena. Ioe, a ua loa ane e toe fai se tala ia Toleafoa. Ioe, ina aumai lea i ina. Ioe, a faapea foi la se tulaga foi nale, a na na avatu le faatamalii, avatu le agaga faatamalii a talatalanoa. O le, le a le mea, e te le, e te le, mataulia le fetalaiga a Iesu, a, po mai le salafau, liliu e le salafau, a, aua te faaleaga le tagata, aisea? Leaga o le tagata na faia e le Atua. A e alofa i le Atua, ae te ita le uso tagata, o le pepelo lava lea. A, le tulaga lena. Afai la e fai nei folafolaga ae le taunuu, ia o le a le isi mea e fai atu a le Atua? O le pa lena o le fetalaiga a Iesu na fai. A, uma ona faamaasiasi au ma fai mai ia folafolaga faapenei. Ia o le a la le mea Toleafoa? A faapea la o lou alu atu fai atu te alu atu e su, ia o lona uiga la, pei foi lea ua see ese loa ma le mau o le Afioga Paia a le Atua. Pau lava le mea ia te au ia, tatou talitalia ae talitonuga, ou te le fai atua se tala. Ae na aisea? Leaga e le i ai se manatu o Toleafoa e su se isi. Pau lava le mea na ou su ai le susuga lea le isi fai polokalame lea, ona ua ia tautala fua i mea privacy a Toleafoa, tulaga na ia au lava ia i lou aiga. Ioe, ua tautala foi i ai ma fetalai ai foi i ai. Ae na talanoa mai lava ia i issue lava mai lona finau, e leai lava ma se mea finale. Pau lava lena mea, aua a ou le faia le mea lea, e le taofia lava lenei tamalii i le, e agai mai lava ia i taimi uma e tautala lenei tamalii i luga o le polokalame, e tautala mai lava ia Toleafoa, ae leai lava se mea a Toleafoa ua fai atu i ai. O le a la le fua o le atunuu? O outou la ia e faalogologo, Le a le fua, e au le tauola, e au le fagota. E tutupu uma lava nei mea uma. Se mea lelei le vaai atu i lau tama o faaleaga ma faaleaga e se isi. Se mea lelei lou vaai atu i sou uncle o faaleaga faaleaga e se isi. O le tulaga lea e i ai le susuga ia Olo ma le, ma le, ma le susuga ia Laauli, o laua ia o taitai o le atunuu i luga o mea faasalalauga. E le faaleaga le tagata, e te le tautala i privacy a tagata nei, e te tautala i mea o lo o tutupu mai ai. A tou le malamalama i le Tulafono, o e fai ni tou aoga. Le toe te faapea mai, aua ne i fuaao e le isi tagata, e te le iloa le isi tagata, e te le malamalama po o le a le, le, le maualuga o le education o le isi tagata, e te le malamalama i ai. E te le malamalama po o a meaalofa o le isi tagata. Pau lava le mea e tutusa ai tatou, tatou o ma le loto mama, fai le tatou galuega. E pei o le tulaga lena a Tatanoa. Ne i te i ua siisii se isi, ona o lea ou te vaavaai foi lea i ai, a uma lou tofi Minisita, e toe foi lava lea o oe ia i le mea na e sau ai. Ioe. Na e toe foi lava lea o oe ia, e le faapea a uma lou tofi Minisita ona e sau lea e maualuga mai ma e fuaoa le atunuu. Leai, a uma lou 5 tausaga ae pau, e toe foi lava lea o oe i lou tavale malepe. Pei o le tulaga lena Atanua e faasao atu ai lenei mea. A, tatou ia e le fiafia fua i le tatou polokalame, a lea ua avatu, aua tatou te faapena, tatou ola Samoa atamamai, Samoa atamamai, fetufaai, faatamalii. Ia, a ua le maua se aoga, le maua atu i le aoga. Ia, po o le tulaga lena Atanua tali atu ai ma le ava ma le faaaloalo tele. Atanua. Ia, malo. Ia, o le saunoaga lena ia a Toleafoa, a o au lava ia ia, e le omai loa e sue tatou, ia ou alu loa e vaai le loia lea e sue ai foi le isi fai polokalame lea e sue atu ai. Pe le manao o se pasu. E le se maota foi e pei e tau faafefefe mai ai foi ia, ia o ai foi latou ia e folafola mai ai foi, e le talia foi i vai. E le sau loa, ia ua alu loa sue. Ia aua ne i vaai ni sue i. Ia lelei pei o le tulaga lena Atanua e faamalulu atu foi i le au faafofoga. Lea ua tatala sao atu lava lata mafaufau, ia e atonu foi a lelei, ia tuu i autafa, aua le popole. Ia a lelei, ia ou te manaomia se Samoa manaia polokalame e talatalanoa i issue, finau mo le amiotonu. Pei o le tulaga lena Atanua. Ia, malo lava faafetai. Ia o lelei ua omai foi la faaloa, faafetai foi le tali faaaloalo foi i le tulaga foi o le fesili, aua o le mea tonu lava lena lea sa ou tilotilo au ia i ai. O le, o le, ae, ia, faafetai ia le faamatalaga foi i lenei itula o le afiafi, ia, ae ona o lea ua tilotilo atu, ia, ua foi, lea ua latalata foi i le taimi e maea ai le tatou polokalame, ia, le, a foi, ia, o lea o le a avatu loa tatou, tatou tala, tala i lenei foi itula o le afiafi Toleafoa. Tai lava, ia la matou tapuai atu a Atanua, te sa. Tai lava. Ia, o a tatou tala fou i lenei foi itula o le afiafi, ia, e faapena ona auina atu lea, ia, i faaaloaloga foi a le Native Events and Hides ma le Sound Area Services i Vaitele ma Saleufi, i le Sagalele Complex, numera o le telefoni 24872 24874 ma le 768 0884. O le imeli hjfaolotoi@gmail.com. Ia, o le kamupani a le Native Events and Hides ma le Sound Area Services, ia, o lo o faateiteia lea ma pulea ma faagalueia foi e le susuga ia Tuilaepa Faaolotoi, ia, ma le fitua ia Catherine Faaolotoi. Valaau mai ai numera na pe e faafesootai mai foi ia i le emeli e pei ona lauina atu, ia ona maua ai lea o se talanoaga foi, ia ae faapena foi ia se fesoasoani foi ia aua ia faalavelave o aiga i Samoa nei pe afai o lo o e alaala ma papaaao i atunuu i fafo, ia ae fesoasoani mai ai foi i nai o tatou aiga i Samoa nei. Faapena foi ona ou faafetai atu i le susuga ia Miti Edwards, ia ma le au lagolago uma lava a le Blue Hearts i Melepone i Ausetalia i le tatou polokalame le fiafia nei o le Maota o Samoa. Viiga o le Atua. Faafetai lava Miti Edwards, ia ma le au lagolago uma po o supporters ia a le Blue Hearts i Melepone i Ausetalia. O tatou telefou o lenei afiafi. I felafolafoaiga o le Palemene i le Aso Faraile na tea nei, na lui ai e le Sui Taitai o le HRPP, Fonotoe Pierre Lauofo le Minisita o Galuega, Olo Fiti Vaai, e tau ane i le Palemene po o ai tonu lava lea e faatatau i ai ona manatu faaalia i le filemu o le Palemene o i ai nei. O le lui a Fonotoe na faia le agai iā Olo ona e manatu Olo ua filemu lava taualumaga a le Palemene ina ua tulai mai le FAST, ae le pei o le tulai mai a le HRPP i taimi ua mavae atu. Sa tulai ai se finauga ma sa fiu foi le Fofoga Fetalai e tau faatoatoa se le feupuaiga na tulai mai, ma sa agai ai foi le alii Minisita e taua le suafa o le Sui Taitai a o tau saili sana tali i le fesili. E pei ona silafia e le o mafai ona tali le Taitai o le HRPP ona o lo o faatea le tumau e le Palemene ma le tofa Lealailepule. sa taumafai foi ia le faipule o le HRPP, Leaula Tavita Amosa, e faapipii ane sona manatu i le finauga ma faapea ane ua tatau ona toe aumai le vaalele a Samoa lea ua toe faafoi e le faigamalo a le FAS, ae o lea ua au mai ai le vaalele e valu o gaumu a le alii Minisita o Olo Fiti Vaai. Na saunoa foi Olo o la lava e i ai vaalele e lua a le Samoa Airways. O le taua ai e le aula o le vaalele e valu o gaumu a Olo o lo o faatatau i le taavale a Olo, lea foi sa tele ai foi faamatalaga ma lipoti o le vaiaso na tea nei. Ona o le Sipi Land Cruiser valu o gaumu a Olo lea na faatau i tupe a le Malo, ae fai mai o seleni a le poloketi a Niu Sila na totoe, ae mulimuli ane toe sui ia le isi faamatalaga. Na tusi telefou i le Malo o Niu Sila i le faaaogaina e Olo isi seleni, ae tali mai e leai se tupe a Niu Sila na aumaia e faatau ai sea taavale a Olo, pe na talosaga atu foi mo sea ituaiga fesoasoani. O lea foi na maua e Telefou se faamalamalamaga a le Minisita e faapea, o le laisene tumaoti lea sa fealuai ai le taavale lea pei ona taua na faapiipii sese e se isi. Ua faamaonia le sui faipule o Faleata 4 a Levena Ale, o ia ua manao e alu ese ma faamavae mai i le Vaega Faaupufai a le HRPP. O le finagalo Ale e faamavae ae see atu e avea ma faipule tutoatasi. O lea tulaga pei ona saunoa ai le alii faipule ua mafua lona manao e agai ese ona e tele mataupu o lo o aliali mai pea i le lotoifale o le HRPP ma ua suia ai ia lona manatu. Na fesiligia foi ia po o le a tonu lava le mafuaaga ae fai mai o ia e manao e sui le taitai o le HRPP Tuilaepa Sailele Malielegaoi ona e le o fiafia i ai ma manatu ai ua tatau ona suia le taitaiga o le HRPP. Na ia faapea mai foi na tuualalo ia Tuilaepa ua tatau ona see ese mai le taitaiga o le Vaega Faaupufai ae le i talia lea e Tuilaepa. Na ia taua foi o le mea lava e masani ai faigamalo faatemokalasi a faaletonu se Vaega Faaupufai pe a maea se palota tele a se atunuu ona fai loa lea o se suiga i taitai. Sa faatalanoa e Talafou manatu o nisi o le atunuu i le manatu o Ale ae faapea mai, o Ale lea faatoa toe agai atu i le Palemene, a o lea ua agai atu e fai i ana suiga a o lo o i ai e tino i matutua atu o le vaega. Ma le isi, o le faaiuga a le Faamasinoga lea na malo ai Tuilaepa, pe na faiaina ai Tuilaepa. Na faaalia ai foi, e manaia foi ae toe alu e fai sana faiga palota laitiiti, auā na mafua ona malo mai Ale ona o le manatu o le itumalo e agai i lalo o le HRPP. O lalo o Tulafono o Faiga Palota a Samoa, e le mafai ai ona toe tulia sau Vaega Faaupufai na e tauva ai seia vagana e te agai i avea o se sui tutoatasi. A e fia agai i le isi Vaega Faaupufai, e tatau ona e alu e fai sau faiga palota laitiiti. Na saunoa foi Ale i le Palemene i le vaiaso na tea nei, ua tatau ona suia le Tulafono lea e toe agai ai e fai lau faiga palota laitiiti pe a e fia alu ese mai lau Vaega Faaupufai. Ma na ia faaalia foi o le Tulafono ua tatau ona suia ona aisea o le a fia auai se Vaega Faaupufai ae vaai atu e tele le faaletonu o lo o i ai. Na faaalia le failautusi o le Vaega Faaupufai a le HRPP, Lealailepule Rimoni Aiafi, o latou ua faateia i le finagalo o Ale. Peitai, ina ua latou fesiligia Ale i le latou fonotaga i le Aso Tofi na tea nei, ae tali Ale o le polokiki lava. Na saunoa foi Lealailepule o le HRPP e malosi ia le aiatatau ma e le taofia lava e latou Ale pe a fia faatino lona aiatatau agai e toe fai lana faiga palota laitiiti. Ua maea foi ona aumaia se finagalo o nisi o tagata palota a Faleata 4 i Talafou, afai ae fia alu ese Ale o le a agai loa e lagolago se isi sui o Faleata 4 pei o le susuga i le afioga ia Ulu Pisimaka Koli, auā e lelei ma faamaoni i lona valaauina i le HRPP. E manatu le Taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP, Tuilaepa Sailele Malielegaoi, o le faateaina le tumau o ia ma le pule mai le Palemene, ua aiaina ma o i ai le la aiā tatau faale-tagata e pei ona faasino mai i aiaiga o le Tulafono Faavae a Samoa. O le mau lea o lo o faaautu i ai le la tagi ua faataatia nei i le Faamasinoga ma o lo o faasaga i le Fofoga Fetalai, Papalii Liotaea Masepau. I le uluai fofogaina o lea mataupu i le vaiaso na tea nei, na fai ai se faaiuga a le Faamasinoga Maualuga o le a amata fofogaina le mataupu amata atu i le aso 8 o Aokuso o le tausaga nei. E i le uluai iloiloga o le mataupu na finau atu ai le loia a Tuilaepa ma Lealailepule, le Afioga Aumua Mingaleaga o le faaiuga a Papalii ua solia ai le aiatatau a Tuilaepa ma Lealailepule. Taua e Aumua o Tuilaepa ma Lealailepule o sui mai o la itumalo. Lea ua leai nei se leo i totonu o upufai a le Palemene, aemaise o lo o talanoaina le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2022 i le 2023 i le taimi, a o lea ua leai se leo o la itumalo. Ma o le mafuaaga foi lea na talosaga ai e fia vave fofogaina le mataupu. Peitai na finau atu le loia a Papalii a Masepau Taulapapa Brenda Latu ma finau atu o faaiuga a le Palemene e le mafai ona toe iloiloina pe suia ma le isi e tele se taimi o tapena ai i le latou itu ona sa tatau ona faatuatusi atu le mataupu i le Fofoga Fetalai o le Palemene a Samoa ae le o Papalii Lio Taeo Masepau. O se isi foi finau Aumua na ia faapea ai o le Faamasinoga ma le Palemene o itu faatauagai o le Malo peitai o le aiaina o aiatatau o tagatanuu o Samoa ma o le mataupu tonu lava lea e faia i ai se faaiuga a le Faamasinoga ae le o le Palemene. Ua faatonu nei e le Faamasino Sili a Taulapapa ia faaoo atu sa latou tali i le aso 6 o Iulai ae mo le itutagi e tatau ona avatu sa latou finauga mo le Faamasinoga i le aso 13 o Iulai ma fofogaina ai loa le mataupu i le aso 8 o le masina o Aokuso. E le i talia e Fiame se manatu o Solamalemalo Keneti Sio na feiloai ai ma le Tamaitai Palemia e toe teuteu faatupu ma faatamalii vaega faaupufai e lua i le mataupu lea ua faatea le tumau ai nei le Taitai ma le Failautusi o le HRPP, Tuilaepa ma Lealailepule. Sa faaalia e Solamalemalo e le gata na alu feiloai ma Fiame, ae sa ia laga foi lea tulaga i lana saunoaga i le Palemene, a o felafolafoai ai pea i le Tala Faatatau Autu o le Tupe o le tausaga faa-Palemene 2022/2023. Saunoa Loau o le agaga maualuga ia galulue faatasi ma feoeoeai a lelei faipule o le HRPP ma le Vaega Faaupufai a le FAST, aemaise ai o lona finagalo na ave iā Fiame o le toe faauluina e le Sui Palemia o Asamatagi Faasaga iā Tuilaepa ma Lealailepule, le ua faamalolo le tumau ai nei. Semeamanu e le tulai mai nisi tagi ua toe faaoo atu i le Faamasinoga talu mai ona faia se faaiuga e solitulafono ae leai se faasalaga. Semeamanu o lo o filemu lava ma o lo o toa pea le Palemene i le taimi nei. Saunoa foi Loau e manatu o ia e le o Fiame na faaletonu ae o le Sui Palemia, Tuala Ponifasio, ma o lona faalavelave e le i auai atu Tuala i le fono i le Palemene i le aso na talanoaina ai ma faia ai le faaiuga iā Tuilaepa ma Lealailepule. O lea faaiuga na faamalolo le tumau ai Tuilaepa ma Lealailepule ma e le o mailoa le umi. O le vaiaso na tea nei, na uluai fofogaina ai e le Faamasinoga Maualuga le tagi a Tuilaepa ma Lealailepule ma ua faia ai se faaiuga a le Faamasino Sili Satiu Simative Perese e tolopo le mataupu seia aulia le aso 8 o Aokuso mo le fofogaina. Tala faaiu ua lipotia mai i Fogapoa i Savaii le maliliu ai o se tama e 60 tausaga le matua ma lona atalii e 18 tausaga le matua i le faalavelave na faaaoga ai e se alii e 50 tausaga le matua se fana e faaoo ai le oti i lea tama ma lona atalii. Saunoa le Sui Komesina o Leoleo ma Falepuipui o lea faalavelave na tupu i le afiafi o le Aso Tofi na tea nei. Saunoa le Sui Komesina Papalii Monalisa Kesi, o le faalavelave a foliga na mafua mai i se finauga ona tuaoi i fanua ma sa na tulai mai ai loa le faalavelave. Sa maea le faalavelave ona agai ane lea o se tane lea 50 tausaga le matua ma logo le ofisa o leoleo ma taofia ai loa e leoleo le alii i le ofisa o leoleo i Tuasivi. Ma faapea ane ia a faapea ane ia ai lava na faataunuuina ia le faalavelave. E faamaonia mai foi e Papalii o lo o faagasolo pea i le taimi nei suesuega a leoleo i lenei mataupu. Ae o se faamatalaga lata mai le Koviti-19 ua faamaonia mai le maliu ai o se pepe e tasi le tausaga o le matua i le faamai. E le i faia sona tui ae leai sona gasegase tumau. E toatasi le tagata o lo o taofia a i le maota gasegase ae 40 nisi gasegase fou mo le 2 aso na sauni ai lenei lipoti. E le o i ai foi se isi le potu tigaina. E oo mai i le aso o le lipoti e 123 gasegase o le Koviti mai tagata na malaga mai i atunuu i fafo. Tatou tala na mo lenei afiafi, faafetai le faafogafoga mai. Ia manuia lava ia fuafuaga ma malologa ia mo lenei po alausi feau ma galuega taeao i le alofa ma le agalelei o le Atua aemaise ai foi ia tatou fanau aoga. Tatou tala na i lenei afiafi, faafetai le faafogafoga mai. Ia, malo faafetai tele lau Afioga i le ataatanoa o le TSA. Faafetai mo a tatou tala fou, pei o le tapenaina lelei, ia aua foi le faafofoga atu o le mamalu o le atunuu. Ua ligoligo lou fofoga, ia a o tau faamatalatala mea o tupu o le a tupu i si o tatou Malo faapelepele o Samoa. Tau ia ina ia alofagia e le Atua lou soifua maloloina, ia maua pea le malosi aua le feagai ai ma le logo puialiiina o le malu o le atunuu. Ia Tanoa, ia ou talitonu foi o le faaiuga foi lea o le tatou polokalame mo lenei po. Momoli mai au alofaaga i le mamalu o le atunuu, ia ona tatou taumavae ai lea, ia ae ma faaiuina i se ma faatofa foi i nai tatou au tusitusi. Ia, e lelei faafetai lava Aunuuu, ia faafetai foi mo le avanoa i lenei itula o le afiafi. Faafetai foi i le taimi sa tatou faasoa ai foi ina ua maua le avanoa mai Samoa nei. Ia, ua momoli tele atu lava le faafetai ia mo le tatou fesootaiga foi i lenei itula o le afiafi. Ia, o le tatalo maualuga ia faapena ona fesoasoani pea le Atua, faapao ona ao alofa i luma o le tatou atunuu, i matua matutua o le tatou atunuu, ia o le loaloa i so o se tafa o lenei lalolagi, ia aemaise ai foi ia paaga le tatou i paaga le tatou polokalame ia i luga o api o foliga, ia ae le gata foi i lea o le YouTube. Faafetai, faafetai tele lava le faatasi mai i lenei itula o le afiafi. Alofagia e le Atua ia tausia pea ia le tatou atunuu i ona aao alofa, a o agai atu foi i tofaga o lenei afiafi. Ia atoa ai foi ia ma le alausu i galuega ma feau, ia ma aoga foi o lenei vaiaso fou, ia ua tatou savalia nei. Ia faapena ona manuia ia le tatou atunuu lautele i lenei afiafi. Ia faasoisoifua ia Aunuuu ma Toleafoa ma Mike ia i lenei foi itula o le afiafi. Faasoifua ia. Soifua ia Tanoa. Ia Toleafoa, ia avatu le avanoa e te faafetai atu ai foi tou au tusitusi, ia ona o faaiuina foi lea o le tatou mafutaga pei ona masani ai. Ia, lea ua faatofa mai foi le matou au tusitusi, la Carona, faafetai Toleafoa ma Tausala Mike, faapena foi Baby Fredden, faatofa mai foi, ia le matou vasega foi a Asovale, Tina e Asovale, Telesia Fuaivaa, Pulasi, ola, toatele le matou vaega lenei aso atatanoa, ia o le matou aufusu foi lena, ioe, tele loa a matou feiloai face to face, tuga ese vai uma masosoa le matou vaega a, i le manaia le latou defense, a, manaia foi pei o le mea lea tatou vaavaai atu foi i totonu o le Maota Fono, le tulai mai o Fonotoe, tulai mai Lupe Matasila, tulai mai foi nale ia, ia Maulolo, tulai mai foi nale ia le sui lea Safata e ese lou fiafia ai i le Aana, ia faapena foi ia le amataga, a, le suafa matai amataga mai o i Aleipata Itupa i Luga. A tulai mai nei sui nei, a, ese lata mimita, a, tau vaai atu, ua le toe le o saofai mai le Taitai Sili ia Tuilaepa ma fetalaiga foi a Lealailepule, ia ae tulai mai lava nai sui, oka, o le matua mea, ae le mea tonu lea tau le lauia, a, leai se mea e gole, pea faapena foi la matou vasega i nuu, i lea ou te faatofa aloaia atu ai le suafa manumalo Iesu Keriso, le suafa Tama, le Alo ma le Agaga Paia, tatou toe feiloai foi le tatou vasega i le aso le aso Lua, tatou toe talatalanoa ai foi pe a oo atu le alofa ma le agalelei o le Atua ia i tatou uma lava. Faafetai Ainuu. Malo saunoa Toleafoa, ia le matou au tusitusi i luga o le api o foliga, ia e le mafai ona laulauina outou toatele. Ae momoli atu faafetai tele i le tou faasoa faatamalii, faafetai i tou faafaatupu talanoa foi i luga o le tatou api o foliga. Ia, nisi foi e saga le mafaufau i luga o le tatou autusitusi, ia, malo le onosai ia te outou uma. O lea foi ia, ua uma lava ona lau atu i o i le PFK. Ia, ae ia manuia lava ia faiga malologa o lenei po mo outou. Ia, le mamalu o le atunuu, faafetai tele mo le tapuaiga, manuia faiga malologa o lenei po. Ia, tafai foi ua i ai se upu ua le tautamalii i lau faafofoga mai Samoa, ia, fale i le fale o le Atua lou finagalo e magalo ai le auaunaga a le Afioga i le Tapaau Faasisina ma lou nei tagata, foi le Afioga i le Ataaatanoa o le Tiasa. Tatou toe feiloai i le tatou maleifua mai i le aso Lua, pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lou soifua ma so matou ola, ae faasoifua ia Samoa lou atunuu pele, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia.